Θυμάμαι το πατέρα μου να με κρατά στο γήπεδο και εκείνος σου δράσκου τραγουδά. Στο ένα χέρι εγώ στο άλλο ένα πράσινο κασκόλ και κοίτα που μεγάλωσα και να με δω. Στο χέρι να κρατάω εκείνο το κασκόλ. Σηκώστε τα ψηλά. Φωνάξτε δυνατά. Edo, welcome to the Champions Fiesta show. We asked for it. Omonia are great again. Got trouble. How you doing? Hello. Tegala. Είμαι πόμπα. Good, good. Well, look, we've got someone about to join us. Let's Who? go. Who is it? Ήρθε το πρωτάθλημα στο πράσινο λαό. Ήρθε το πρωτάθλημα στο πράσινο λαό. Τρελαίνομαι, Ομονία τρελαίνομαι. Την κούπα τη σηκώσαμε και όλοι μας του ρώσαμε. Τρελαίνομαι, έλα γε μου, τσάλα τσάλα, τσάλα, φέτε μας τσάλα ρε. Όλε! Κάποιοι θα πούνε είναι AI. That wasn't AI, you're right. That wasn't AI at all. Well, I think we've got our clip for social media. Oh my God, sí, μπέλανε ο κόσμος, Πέτρο on Instagram. Clip. Oh my days. Πέτρο μου, hello. Hello! Τι κάνετε, πώς Ηρέμησες? είστε? Jesus. Ομονιάτες και ομονιάτισσες μου, αγαπημένοι πρωταθλητές μου, γεια σας. Και λοιποί φίλοι. Ah, my goodness. Here we go. The best green podcast. Can't wait for next season. Γεια σου ρε ναυσικά μου. Let's start with Amisha. And you continue. Boys. How are we feeling? Καλά? Καλά είμαστε, ένα λεπτό, επιστρέφω. Είμαστε πολλά καλά. Έπιασε μια έτσι μπόρα σήμερα στη Λευκοσία. Σταματήσα φυσικά τώρα. Για περίπου ένα 40 λεπτό στέλ. Ναι. Να Για την καθορίσει ο English weather. στρώθος που λέει Για την λίγο. English Ελπίζω να είναι οκ, γιατί ήταν έτσι αρκετά τα νερά. What do you mean everyone was okay? I hope everyone is okay because the many roads were closed. Βγήκαν τα κυρίζια πάνω. Άλλαξε ο καιρός και everyone is going crazy. Είναι χαμός. Yeah. Για να μένω λίγο πούρπουλοι. Εν πειράζει. Anyway. Is he back now? Ρε. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι κατάφερα τα ένεκρουσα το σπίτι. Yeah, okay, fine. Good, you're still here. Good. Γύρισε κάμερα λίγο πάνω. Να δω κάτι. Όχι, εντάξει. Εντάξει. Oh my goodness. Right, well, this is our Champions Fiesta show. We had a game yesterday against Apollon. Thoughts, boys, before we discuss everything in general? Να μιλήσει ο Κοτσουής πρώτα. Εγώ να πω ότι ήταν μια πολλά ωραία, ήταν πολλά ωραίο παιχνίδι, άρεσε μου. Η ομάδα κατέβηκε κάτω με ρυθμούς πρωταθλητή προφανώς. Ήταν ωραίο και το
η ασπίδα που μας έκαναν, η αψίδα που μας έκαναν οι παίχτες του Απόλλωνα στην αρχή. Προφανώς προς το τέλος χαλάστηκε λίγο η φάση. 5 γκολ, πολλά ωραία και τα 5. Σε ρυθμούς προπόνησης μπορώ να πω, πλην τον γκολ του Χατζηγιοβάνη, το οποίο, εντάξει, εγώ θεωρώ ότι θα ήταν άξιο, θα ήταν πολλά ανταγωνιστικό και για τα βραβεία του ΠΑΣΠ αν έγινονταν εχθές. Με το σκεπτικό ότι ήταν πάρα πολλά ωραίο γκολ, άρεσε μου εμένα αρκετά. Ήταν φανταστικό το γκολ του Χατζηγιοβάνη. Από εκεί και πέρα ο Μαέ, ο Μπινγκ Μαέ, δεν ξέρω, δεν έχω και πολλά να πω για το παιχνίδι. Ήταν μια πολλά ωραία έτσι νύχτα. Σίγουρα οι παίχτες οι οποίοι παίζασαν ειδικά στο πρώτο ημίχρονο έδειξαν κάποια καλά στοιχεία. Αλλά εντάξει, θεωρώ ότι ήταν μια γιορτή, μια τελευταία μέρα, η τελευταία μάλλον, ο τελευταίος αγώνας της ομάδας για να την αποχαιρετήσουμε και να τη δούμε ξανά σε περίπου 2 μήνες. Αποχαιρετήσαμε τον Μασούρα στο Επανιδίν και ο κόσμος νομίζω καταχάρηκε το. Αυτά. Πετράν. Φίλε, δεν μου να σου πω τώρα. Η Ομόνια έδειξε για ακόμα μια φορά φέτος ότι όποτε θέλει και με όποιον τρόπο θέλει μπορεί να βάλει τέρμα. Δεν δέχομαι που κανένα να μας πούν ότι μα ο Απόλλωνας ήταν προσεκτικός, φύλαξε παίχτες για το κύπελλο, όχι καμία σχέση. Ο Απόλλωνας κατέβηκε στο Κασίπι με κανονική εντεκάδα, ήθελε να χτυπήσει το παιχνίδι, γιατί να μην ξεχνούμε ότι στο τέλος της ημέρας δεν εγγυάται του κανένας το Απόλλωνα ότι να πιάσει το κύπελλο. Επομένως, η κατάκτηση της δεύτερης θέσης στο πρωτάθλημα διάτου λίγο παραπάνω χρόνων όσον αφορά την αρχή των ευρωπαϊκών παιχνιδιών. Έστω και μια εβδομάδα περισσότερο για να προετοιμαστεί πιο σωστά η οποιαδήποτε ομάδα θέλει την. Δεν τη χαρίζει κανενού. Ευκήκα τελικά λάθος, έχασα το στοίχημα Ρέστερ. Είπα 7 νίκες, μια ισοπαλία, μια νύχτα και ένα παιχνίδι μέσα με τα φλιφρό και τα φραπέ και δεν ξέρω να μου να γίνει. Το παιχνίδι με τα φλιφρό και τα φραπέ ήταν την περασμένη εβδομάδα. Τούτη την εβδομάδα λαλώ και εγώ μπορεί να κάνουμε την νύχτα που λαλούσαμε. Δεν μου κάνουμε το χατήρι ρε. Εν πειράζει όμως. Γιατί Ομόνια, Γασιπί, Κάστρο δεν έπαιρασε κανένας φέτος που εκεί μέσα. Δεν είχε ευκαιρία καμιά ομάδα να περάσει που μες στο Γασιπί φέτος και ήταν κάτι το οποίο χρειαζόμασταν. Κέρδισα όμως ένα άλλο στοίχημα Αστέρ, το οποίο που το είπα, λαλείς μου, Παναγιά μου, μα λαλείς έτσι πράγμα που τα τώρα και είπα σου ναι, λαλώ το. Είμαστε στα 35 τέρματα, είμαστε σε ποτ και είπα σου, η Ομόνια φέτος θα βάλει κοντά στα 90 τέρματα, 80 με 90 τέρματα. Και λες μου, όχι ρε, είναι πολλά. Και όσο όχι, τούτη ομάδα μπορεί να βάλει 90 τέρματα φέτος. Σταμάτησε στα 88. Και τούτον, γιατί, επειδή λυπήθηκαν κάποιους προηγούμενους αντιπάλους, και δεν τους έβαλαν 4 και 5 που έπρεπε να τους βάλει. Αλλιώς, μπορεί να έφτανε και τα 95 τέρματα η ομάδα μας φέτος. Αλλά να πάμε πίσω στο παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Όπως είπα, η ομάδα έστω και με πολλές αλλαγές στην αρχική εντεκάδα και με κάπως διαφορετικό σχηματισμό μπορώ να πω στον τρόπο παιχνιδιού της, ειδικά στα αρχικά στάδια, έδειξε ότι είναι μόνο οι 11 που ξεκινούν, οι 11 καλύτεροι που ξεκινούσαν κατά το πλήστον της χρονιάς, αλλά ότι έχει και βάθος και πάγκων που μπορεί να βοηθήσει και να αντεπεξέλθει. Ειδικά φέτος έδειξε το απέναντι σε όλους τους αντιπάλους, δεν μπορούσε κανένας να μας σταματήσει.
φανταστικό να είσαι παρόν και να βλέπεις τούτη την ομάδα να παίζει στο Γασιπίρες τέλος. Ήταν φανταστικό. Και αν και χάλασε κάπως την ατμόσφαιρα η ώρα του παιχνιδιού, γιατί η 5:30 το απόγευμα ήταν τρομερά δύσκολο για τον κόσμο να πάει στο γήπεδο. Εγώ πρόλαβα και πήγα στο γήπεδο 10 λεπτά πριν να ξεκινήσει ο αγώνας. Πάρα πολλοί κόσμος που από άλλες πόλεις δεν είχε την ευχέρεια γιατί δουλεύει ο κόσμος. Εντάξει, αγαπούμε την Ομόνια αιώνια και ούλα, αλλά η δουλειά. Τους μάστρους δεν τους κόφτει αν είσαι Ομόνια της και θέλεις να πάει στο τελευταίο παιχνίδι της χρονιάς. Έτσι, θα μπορούσε να ήταν χτες περισσότερος ο κόσμος στις Κερκίδες, αν είχε την ευκαιρία. Επομένως, καταλάβω τον αριθμό των οπαδών που ήταν παρόν χτες, που ήταν κοντά στις 8.000. Έδωσαν το παρόν τους πάνω στις Κερκίδες. Ειδικά ακούστηκαν πάρα πολλά Κερκίδες που το 65 περίπου και μετά εμπήκαν και εκείνη η όθηση που τον κόσμο πάνω στην ομάδα. Έθωρες τους ούλους να προσπαθούν πρώτα να δώκουν την μπάλα στον ΜΑΕ για να βάλει τέρματα. Παραπάνω οι παίχτες εχθές, ειδικά το πρώτο ημίχρονο, επέζαν για να καταφέρει να βάλει γκολ ο ΜΑΕ. Αν δεν επέζαν για να καταφέρει να βάλει γκολ ο ΜΑΕ, να βαλάσουν οι ίδιοι τα τέρματα. Είχαν τις ευκαιρίες τους να βάλουν οι ίδιοι τα τέρματα. Αλλά επέζαν όλοι για να βοηθήσουν τον ΜΑΕ χτες. Στο τέλος, σε τελική ανάλυση, έδειξε τους ο ΜΑΕ ότι χρειάζομαι τη βοήθεια σας. Καταφέρνοντας και μόνος μου. Ένα και μου κάνετε την τελική πάσα για να βάλω εγώ τον γκολ. Καταφέρνοντας και μόνος μου. Εκκοφαντική νίκη με 5 τέρματα στην τελευταία αγωνιστική σπίτι σου. 18 πόντους που το δεύτερο διαφορά. 88 τέρματα υπέρ. Τα κατένα θυμούμε ρε Στέλ πόσα είναι. Νομίζω είναι κάτω από 20, ναι. Νομίζω είναι κάτω από 20. Ένα θυμούμε ακριβώς. Τι άλλο να πω. Αυτά για το χτεσινό παιχνίδι. Αποχαιρετισμός του Μασούρας, του Μαζουρίνιο, αποθέωση του ΜΑΕ, λίγα νέα πριν την έναρξη του αγώνα που δημιουργήσαν λίγο ψηλοταραχή και συζήτηση στις Κερκίδες. Να πούμε μετά. 24 γκολ. Έφαμε 24. Ναι. Οκ. Goal difference 64 goals. Yeah. Look, yesterday was a game that had a lot of meaning. We obviously wanted to break the record for the number of points. The other statistics are incredible. If you talk about 18 points clear of second place, unbeaten at home all season in the league, incredible. Just record upon record upon record being broken. And, you know, to think this time last year, we did that 6-hour podcast and we didn't have a clue the direction this club was heading. But anyway, yeah, yesterday was, again, a game that had some significance. Started well. Simic's goal was fantastic. Απίστευτο. Ήταν τέλειωμα full striker finish. Yeah. And, again, he caught the ball so well. I think we've got to give, obviously, Haji Giovanni the credit for the delivery. Koulibaly for anticipating where Simic was, because I'm pretty certain he meant to direct the ball there. And again, Simic for peeling off at the back post, unmarked. And this is what I keep on saying about the standard of defending in Cyprus. If you're able to utilize your set pieces correctly, most teams cannot defend them, you know, and they do the basics wrong, like ball watching and not tracking runners. And Simic, you know, caught the ball very well, scored. And then came the Apollon equaliser. And look, if you want me to pick bones out of this, I'll just say once again, this goalkeeper, I don't know what he's doing. I don't know what he's doing. I mean, I'll bring up the clips again. But when I see how he is, it's just like Rijeka. He's palmed the ball straight into the middle. And they always say, when the ball comes across as a goalkeeper, you save it, you try to push the ball away. And he pushes it
directly into the path. I mean, literally directly into the path of Brandon Thomas. And actually hits the post and Marquez scores. But he could have stopped it, as in caught the ball dead on the ground. Anyway, whatever. Or deflected on the side. Yeah, exactly. Yeah. Okay, whatever. And actually, it is what it is. And then afterwards, it was just all us. But what I liked about yesterday's performance, more than Ajax, more than Abua, where the title was obviously sealed, and Buffalo, was how in control we were. There was no panic. Players like Dionku were being played at left back out of position. They looked comfortable. And yeah, you can say that Apollon made some changes at half time, and they've got the cup final to worry about. But when footballers cross that white grammy, they turn into animals. And you know, Apollon are always gonna be a difficult game. But yeah, we controlled the tempo. We scored some fantastic goals. Pedro, you're right in terms of, you know, everyone wanting Maya to score his goals. Haji Giovanni's finish was absolutely sublime. Absolutely sublime. And I don't think people are talking about that first touch enough. How he just controlled it. Για μένα είναι εκείνο που ήταν όλα τα λεφτά, ρε φίλε. It was the way he... They do. Everybody talks about that touch. Well, they should be talking about it more. Should be talking about it more. Ναι. Yeah, because Εσύ δεν το είδες καν μες στο γήπεδο, ρε, στραβούγιακα. Έπρεπε να σου το πω εγώ. Έβαλα το και 3 φορές που το application της cable... Ήταν δίπλα μου και δεν το είδε, ρε. Λάδω ρε, μα καταλαβαίνεις να πω καμένο. Δεν γύρισα, θέλω κάτι άλλο και δεν γύρισα. Ο νους του That was fantastic. Ήταν αμά. And I think we've been saying that there is a player there. There is a player there. And I think now... You've seen him I know we're going to talk about him later anyway. I'm going to say it just in case I forget. You've seen the last few weeks where he's more relaxed. The pressure is off. He's getting more opportunities. And we're seeing the player that we wanted to see. But again, we're going to talk about him later. Obviously, you know, Maya's 2 goals are brilliant. The second, in fact, I love the first one, how it's similar to the Ajax goal where he just got the ball and he just thought, fuck it, I'm just going to smash it. And it is what it is. You know, when it's on target, it's going to go in. Great. And the second one, where ball's over the top from Evandro, a lovely ball again from Evandro over the top. And he's had 2 defenders around him. Okay. Now, I'm going to put a pin in that for just a second. Going back to what I said about the standard of defending, there's 2 defenders there and not one of them make an attempt to block him. The ball goes through Kvida's legs. Yeah. So if I'm an Apollon fan, I'd be pissed off with that. But listen, he got his 25th goal of the season, and I was wrong about him. Totally wrong. So I like being wrong because that means his team is doing well. So there you go. And that's it. Shall we bring up the highlights? Yes. There we go. First goal. How about that for a finish? Bosh. Across the goal. Well, that's what they keep on saying. Put it across the goalkeeper because he ain't going to stop it. But yeah. So again, I mean, I'd like to know how many goals we scored from set pieces this season. I didn't take a note, to be honest. Like normally I do. But again, I think Koulibaly's done that deliberately, put it across the 6-yard box. Still, and, you know what? Yeah. I think in all set pieces this year, we always have a player lurking at the second post. Yeah. Always. Yeah. Γιατί αν θυμάσαι και τον γκολ με το Αποέλ του Νικόλα του Παναγιώτου στο 4ο λεπτό, Nicolas was also lurking at the second post, at the far post. Yep. And the ball was sent from a deflection to the second post. Well, it's intentional because the ball's either going to go central when the second ball comes out, or it's going to go back post. And you always need to have someone there. So I think, again, they've studied set pieces. They've worked on them. And it's paid dividends. You know, the past few years, we've been complaining about the lack of threat from set pieces. We've even said that we've got players that can threaten. We've got players that are over 6 foot. Why are they not attacking the ball? Why are they not doing their job? And clearly they've worked on it and it's paid off for us. I cannot complain. Now, this is the goal. Am I the only one that is really harsh on him? Could he have not stopped it, as in like caught it? Να σου πω ρε Στέλ, είδα τα replay που τα σπίτι, δεν τα είδα πολλές φορές, ούτε εδώ κάτω πολύ σημασία.
because also στο γήπεδο είπα, μα δεν τον... Now that I'm watching it again, I think I'm going to cut him some slack on this one, on this goal. Maybe I'm going to cut him some slack on this goal. I still think he could have dropped down earlier. I think he could have gone down earlier. Oh, εντός συζητώ τούτο. That he could have dropped down earlier, he could have. Ναι. Εγώ μιλώ για το γεγονός ότι κατάφερε να συγκρατήσει τη μάπα. Εντάξει. I don't know. And then there's this. I mean, this is ridiculous. Amazing. This is ridiculous. And even the second touch to bring it down on his chest. I mean, that's a ridiculous goal, man. You should be playing Zorba the Greek while we watch this goal. That song's about 12 minutes long, man. Just a little bit. I mean, that first touch and the second as well. Fuck you know. I'm telling you, man, there's a player in there. There's a player. I'm going to talk about it later. Yes. But yeah, again, I mean, you're right. I think what you Gocha said earlier, you know, if it wasn't for the pass awards happening the night before, that would have been up there for goal of the season as well. Another assist from Mae on that one. Yep. Another assist from Mae on that one. Yep. Surely it would be a contender. Oh, 100%. That's a good save. I've got to give him credit. Yeah, but usually gets beaten at his near post. Usually gets beaten at his near post. I'm just saying. Yeah. And that, yeah. Για τούτον δεν θα συζητήσω, γιατί αν γίνεται να πούμε στο γήπεδο not zero. No, wait. This one. Yeah. Περίμενε. Πρώτα απ' όλα, φίλε μου. Πρώτα απ' όλα, επειδή δάμε το κλιπ αδικά το Χρήστον. Pause it, Ρεστέο. Pause it for a second. Το κλιπ δάμε, ρε φίλε, όπως το εβάλασαι, αδικά το Χρήστου. Γιατί ο Χρήστου είχε κατοχή της μπάλας, έχασε την και συνήθισε να κυνηγά τον παίχτη του Απόλλωνα και κατάφερε και έπιασε πίσω την μπάλα, έπεσε μες στα πόθηκια του και έκλεψε του την μπάλα. Φίλε, πρέπει να τα έχεις τόσα για να κάνεις το πράγμα που έκαμε ο Χρήστος. Δεν εφοηθήκε καθόλου, ρε φίλε. Έδειξε πόσον έχει να προσφέρει τόσο μητσής σε την ομάδα. Να κρατάς την μπάλα και να έχασες την και να πεις «Ωραία γαμώ το ρε πες ζεβέγγι, έτσι πιες την μαπάν και αφήσεις να σου είναι πιο πίσω». Και η επιμονή του εκέρδισε την μπάλα πίσω. The rest is history. Έπιαν την ο Εβάντρο με το κλέψιμο και είδαμε ο Εβάντρο έκανε προσπάθεια να βρει τον Μάη να του πασάρει μια, δυο, τρεις φορές και δεν μπορούσε να του πασάρει. Γαμίσου ρε Μάη, να βάλω εγώ και κάνει. Βάλεις το επόμενο. Βάλεις το επόμενο εσύ, να σου το ύστερα. Yeah. But again, I think this is another very, very good goal. It's the quick feet. And don't forget, when he's rolled the ball's gone towards his right foot and he's had to think quick. So he's just taking a quick little swipe at it there. It's a very difficult technique to do. Because what he's as you see here, rolls the ball here, and you can see that he's kind of shuffled the defender as well. Because I think Kvida was anticipating Evandro to move to the right. Here he goes there. So he's done him. He's completely done him. So yeah, it's a fantastic goal again. This one, I can't fault the goalkeeper for this one, to be honest. I've got to blame Dionku, and I've got to blame probably Gusso as well for not tracking the runner, because Hassan Sao has just run. No one's tracking him. No one's tracking him at all. I mean, you could say, let me bring it back. Yeah, I know, but let me bring it back here, because if you look at where Dionku is, okay, fair enough. Dionku is too busy looking at the man over his shoulder. Yeah. So when it stops here, right? So Dionku is looking at the guy back stick. So you're the guy on the right at the bottom. I don't know if I think that might be Vriki at the bottom, right? Nah. But Hassan Sao is actually on the edge of the D outside the box. So you got two players. It's either Christo or Gusula, right? None of them is tracking him. When the ball comes in, Gusul is too busy looking at the ball. There's no danger if you think about it, because the only man that is in the middle is who's it? Is it Marquez or is it Youssef? I can't remember. Hassan Sao's made that run. Yeah. So he's unmarked. He's unmarked and he's gone in between two of them. So, again, but
you know, if it was a game that cost us, then fair enough, we could be arguing, but whatever, it is what it is. Whatever. Just one for the future, you know. Μάλιστα. Just take that into consideration. Keep that in mind. Yes. Λοιπόν, come on. I'll tell you what, Sida Vision did well with the replays. Anyway, so this was Maya's goal. Again, this is Mayambella this time giving him the assist. And I think it's great to see Mayambella getting some statistics up now. Clearly, he's been rusty for the past few weeks. Getting the game time is important. And I said about the goal, he just levered it. You don't stop those. Don't stop those at all. Όντως, πολλά ωραία εμπαγία από το Μαϊαμπέλα και ήταν... Even ακόμα και μπάλα έπια κέρβρες τελ. Το σούτ έκαμε το με το εξωτερικό του ποθκιού του. Because you can see the ball swerving. It didn't go direct. It swerved. Correct. He made a banana. Yep. And there's this one. What I must say with Maya, which impresses me the most about everything with him, his upper body strength and his way he can hold, the way he holds up the ball. I think that's another thing that is quite underrated when it comes to him. We talk about the goals, we talk about the assists, but in general, his build-up play, his ability to get in front of a defender, hold him off, hold on to the ball as well, close control. That's a very difficult finish. He's been given half a yard of space, but again, it's just brilliant. He's been sensational. Just shows that he's levels away from anyone else. Yeah. I just hope it continues, Ray. I really hope it continues. Look, he's a striker, obviously, but I mean his sense of the field when the ball comes to him is unbelievable. At least to me. Δηλαδή, έρχεται ένας Ευάντρος και κάνει μια σέντρα καμινάδα, what we call it, τέλος πάντων, για χρόνια τώρα, που when you look back, like seasons and seasons ago, decades maybe, ήταν το playstyle της Ομόνοιας για αρκετόν καιρό. Καμινάδες, και όπου πάει μπάλα, και να την έβρουμε και ξέρω εγώ. Now you have one player, not two, not three, one player that when he gets it, he becomes dangerous, like maybe few meters after που τη μέση. Ο άνθρωπος είναι φανταστικός. Με ξεχνούμε ότι το πέμπτο γκολ ήταν το Συμπούρτε. Μια κατεβατή αυτή. Πιο πριν ήταν ο Γιώβετιτς τούτος. Που φάουλ και set pieces να κάνουν την κάθετη και να just one touch shoot goal. Εν και το άλλο ότι βλέπεις τον Μαϊό ότι βλέπει τις μπαγιές που έρχονται και καταφέρνει και πιάνει το positioning υπέρ του σε σχέση με τον αμυντικό που βρίσκει μπροστά του, πάντα σε όλες τις περιπτώσεις, και το κατέβασμα της μάπας. Τις πλήστες φορές τούτων των μπαγιών που του κάνουν, πιάνει πρώτον και βασικό είναι το positioning to receive the ball, αλλά ακόμα πιο ωραίο εν το ότι σταματά τη μάπα και μιλήσει και στα πόθηκια του. Εν τη χάνει. Και αμέσως για το advantage του το πράγμα. Because he's flexible. He's got the body strength. He can bully the defender off position. And he can do what he wants. Because he has the ball in his legs. Και δύσκολο πολλά. Εφάνηκε φέτος ότι είναι πολλά δύσκολο για κάποιον αντίπαλο να καταφέρει να πιάσει την μπάλα του Μαέ που μέσα στα πόθηκια του. Ειδικά αν έρχεται από απόσταση και να κάνει το κατέβασμα στα πόθηκια του ΜΑΕ. Είναι πολλά δύσκολο να το νοικιάσουν. Μην ξεχνάς και το control με το Αποέλ, ας πούμε, με το 2-0, αν δεν κάνω λάθος, το one touch που το αριστερό πόδι στο δεξί πόδι και shoot. Το κατέβασμα με την ΑΕΚ που κρέμασε τον Αλεβέροβιτς. Που τα 24 γκολ που έβαλε, 25 γκολ που έβαλε, τα 20 εμπάνω μειότυπα. Αλλά, δηλαδή που το πρώτο γκολ του ΜΑΕ, έβλεπες ότι είναι έναν, δεν θα το πω τώρα, για να ακουστεί λάθος, ένα τάγκ το οποίο είναι να έρθει μαπά πάνω του και
ή θα το καταφέρει να την βάλει στα δίχτυα, σπεθάνον target ή έναν γκολ. Και όσους αμυντικούς θέλεις έχει. Plus, για μένα, ένα αστεράκι τέλος πάντων, είναι ότι είσαι και το Σεμέδο στα αριστερά να σου τραβάσεις και ο αμυντικούς. Διότι, να πάμε 4 αμυντικοί πας στον ΜΑΕ, ο Σεμέδο. Ποιος τον κόφει ύστερα. Γιατί δεν είναι μόνο Σεμέδο. Ναι, φέρει να απλά σου πω. Όποιος είναι να ήταν από την άλλη πλευρά, ή ο Τάνκοβιτς, ή ο Εβάντρο. Ποιο είναι να σταματήσεις. Ποιο να σταματήσεις που τους. Τούτη ομάδα φέτος έδεσε σε σημείο επικίνδυνο. So. This is for Steo. Let's see. It's a long show. It's a long show. It's going to be a long one. It's going to be a long one, bro. It's going to be a long one. Don't worry. Don't worry. Anyway, so that's that. What shall we move on to the review of the season, or shall we do our stay or go thing? Ό,τι πει ο κότσος. Ό,τι πουν όσοι βλέπουν. Να μας πούν τούτοι που... Έναν show, recap of the season, to stay or go. Okay. Ράψε. Let's go with the recap. Ένα δύο. Shall we just not listen to him? Yeah. Just do what we want. Yeah, let's do what we want. Let's do what we want. Anyway, so we're going to talk about our review of the season then. Fuck it. Let's just do it. Okay. We got all the goals from this league campaign. And no. Ακίζεται, μαύρε. Παναγιώτη, ακίζεται. Too slow. Τα φυσικά μου άκισες. Ο Κούλης 3, πάντα είναι εκτός φάσης. Μην ξέρει να μπουλαλεί. Είναι λογικό, ο Κούλης να πει 3. Ο άλλος ο μυθισμένος ο Μιχάλης Αδάμου θέλει 5 λάλη. 5 βάλει η Ομονία έκχεται ρε Μιχάλη. 5 is for Mihaly to walk around Lefkosia naked. Όχι ρε μάλακα, σταμάτα και να πάθει τίποτε ο κόσμος. Εγκρίμα ο κόσμος. All right, let's do our review of the season. So, as you guys know, we started the campaign away to Ethnigo, a 2-1 defeat. Captain Teflon doing some great stuff, some great stuff. And who would have thought, guys, that we'd have won the league this season and Ethnigo would have got relegated? Do you guys remember much about this game? Φίλε, θυμούμαι ότι έπαιξε ο Μουσαϊλόφσκι σε αυτό το παιχνίδι. Νομίζω είναι το μόνο παιχνίδι που έπαιξε φέτος. Δεν θυμούμαι τον να παίξει και σε δεύτερο. Θυμούμαι επίσης ότι είναι ένα παιχνίδι το οποίο είχαμε 8 διαφορετικούς παίχτες που μπήκαν μέσα. Yeah. Αν θυμούμαι καλά, μπήκαν 8 διαφορετικοί παίχτες σε σχέση με το ευρωπαϊκό που έπαιξε πριν η ομάδα. Μπορούσαμε σε κάποια φάση του αγώνα ίσως να διεκδικήσουμε κάτι από το παιχνίδι. Μετά τις αλλαγές που έγιναν στο δεύτερο ημίχρονο μπήκαν πιο βασικοί παίχτες μέσα, αλλά ήταν too late. Ευτυχώς ρε μαλάκα, ευτυχώς και το φάντασμα του στο δασάκι να πας στα ανάθεμα να πάει ρε μαλάκα, θα πάμε του χρόνου. Θα πάμε ρε, θα πάμε στο δασάκι. Που να πας στα ανάθεμα να πάει, που στο γήπεδο ρε μαλάκα, που στο γήπεδο, έχει κατάραν πάνω του ρε το γήπεδο ρε. Έχει κατάραν πάνω του και το ευλοεμένο το γήπεδο. Πάντα να μας βασανίζει και το πάγιο γήπεδο ρε κουμπάρ. Εμπά να είμαστε με η καλύτερη ομάδα forever and ever. Να πάμε στο δασάκι και καταφέρουμε να κάνουμε σκατά. Πάγιο γήπεδο ρε πέλεα. Ευτυχώς να πας στα ανάθεμα, δεν θα πάμε του χρόνου με το γήπεδο. That game was 3 days after we beat Wolfsberger in the Conference League qualifier. Nice. We started with Fabi, Dionku, Koulibaly, Pana, Hamas, Kusolo, Maric, Hadjiovanni, Mushalovsky, Neofidou, and Stepinski. Yep. So yes, and Deregan scored twice, and he's going to be at Ajax next season, looking likely. Okay. Anyway, Gotcha. Shall I move on, or you got anything to say? Nah.
No. Nah. All right. Right. Next one. This was Agrida when we slapped them. Oh, wait, still. Boom! What? We left things back. What? Α, ναι. The red card in the Ethnikos game. Ναι, ναι. Ναι. Heuli, χαιρετούμε. Yeah, that's when the left back, what's his name, Ofori. Yes. First 5 minutes, wasn't it? Ναι. Ευχαριστούμε, παιδάκια, ευχαριστούμε. Γι' αυτό είναι το καλύτερο community, ρε φίλε. Γι' αυτό έχουμε το καλύτερο community στο CHOFTES, ρε. Like και sub και αγαπούμε σας ούλους, ρε. Είσαστε σπουδαίοι, ρε. Go on. Anyway, so we walloped Agrida, and Maya scored again one of the goals of the season. I don't even know why that one wasn't talked about, but anyway, whatever. Giovanni, my guy, making it 2, and then number 3 was scored by Wille. Game done. Absolute battering. I don't think there's anything for us to discuss about, is there? So shall we just Not get on with really. it? Right. Δαμε ήταν το starting point της Ομόνιας που αρκέψαν και τρέμενο κόλος τους ούλους, ρε φίλε. Yeah. We beat Ike 1-0. Carol Eiting Gosh. with an absolute thunderbolt. And that was him announcing his arrival to the club, I guess. Then it was Ael. Oh, yeah. Absolute, mate. This was Smashed it. just, man, it was a violation, straight violation. And I think that was a sign of things to come, wasn't it? Some of the goals that we scored, I mean, look at the passing for this one. Andreo's goal, absolutely phenomenal. Absolutely ridiculous. And again, this was another game where it was just so dominant. It was, guys, I mean, remember when we had Dan Browski at the beginning of last season, people were saying, it's the greatest football Omonia have played. I think this was just something special. I mean, look at that. Incredible. Ridiculous. Φίλε, και ακόμα σε τούτον το... Άμα βλέπω τώρα τούτα τα replays, ρε Στέλ μου, που την αρχή της χρονιάς και στο πώς προχώρησε η Ομόνια πιο μετά στα επόμενα παιχνίδια, φίλε, παρατηράς ότι άλλαξε πολλά το playstyle της Ομόνιας που την αρχή του χρόνου στη μέση στο τέλειωμα της χρονιάς. Ενώ βλέποντας και τώρα τις φάσεις, βλέπουμε ότι ήταν παραπάνω control game, να προσπαθήσουμε να σπάσουμε την άμυνα, να βάλουμε την παγιά μέσα, με την κάθετη κλπ. Και ενώ θυμούμε τώρα τα τελευταία παιχνίδια, ειδικά στα playoffs και λίγο πιο πριν ακόμα, άλλαξε ο τρόπος παιχνιδιού της ομάδας. Είδαμε ότι που το να κάνουμε τις μπαγιές πόξω από την περιοχή και να βρούμε μια κοντινή κάθετη, να μπούμε μέσα, να βάλουμε το τέρμα, να σπάσουμε την άμυνα. Ευρεθήκαμε στο τέλος με το σπάζουμε την άμυνα από το κέντρο του γηπέδου, μακρινή μπαγιά, βγάλουμε τον επιθετικό μπροστά, 3 πάσες, shoot, goal και τέλος παιχνιδιού, ας πούμε. Βλέποντας τώρα ξανά από την αρχή του τα στιγμιότυπα, κάμε πολύ αλλαγή η ομάδα. Πάρα πολύ αλλαγή η ομάδα as time was progressing. Εγώ νομίζω ότι το πράγμα ξεκίνησε μετά την ήττα με τον Εθνικό. Διότι στην Ευρώπη ήταν, μετά εννοώ στο league stage τέλος πάντων, ήταν μια δεύτερη ομάδα, η οποία, εντάξει, ομολογουμένως δεν ήταν τόσο δεμένη όσο η πρώτη ομάδα. Σίγουρα εκ του αποτελέσματος η ομάδα βασίστηκε στο πρωτάθλημα, αφιερώθηκε στο πρωτάθλημα και το δείχνουν και η παρουσία στην Ευρώπη. Αλλά τούτον που λες με το ότι βάλαμε πίεση στον αντίπαλο να σπάσουμε την άμυνα, να υπάρχουν τούτες το πρώτο το 20 λεπτό, άμα θυμηθείς, τροχιοδρομήθηκε πάνω στη φάση που χάσαμε από τον Εθνικό.
Και για μέ ήταν και η μεγαλύτερη μουρμούρα του κόσμου. Με ξεχνούμε. Με το που ξεκινήσαν οι τριάρες, οι πεντάρες. Γιατί εγώ θεωρώ ότι το σημαδιακό, κοινό που τέλος πάντων ξεκίνησε όλη το rage της Ομόνοιας, ήταν στο μάτς με την ΑΕΛ. Τούτον το μάτς. Εντάξει, να τα δούμε φυσικά στη συνέχεια, αλλά ήρθε η ανόρθωση, άλλη πεντάρα. Μετά ήταν η ΑΕΚ. Κερδίσαμε. Κούτσα στραβά. Αν θυμάστε, προφανώς και εσείς που τα pods, που σε κάποια συμμετείχα, λέμε, έχει κάποιον καμπανάκι. Κάνουμε την νίκη, κερδίζουμε. Προχωρούμε, αλλά κρατούμε το σημαντικό ότι υπάρχει ένας κίνδυνος τέλος πάντων, τον οποίο πρέπει να το προσέξουμε. Ideally, προσέξαμε το. Σίγουρα υπήρξαν μερικά στραβά πράγματα και σίγουρα υπήρχαν κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις με λάθη είτε παιχτών είτε ατομικά εννοώ είτε διοικητικά κτλ. Αλλά θεωρώ πως τούτο που είπες ότι σπάζαμε την άμυνα, εμπαίναμε με τσαμπουκάν, διεκδικούσαμε, δεν υπήρχε άλλη ομάδα στο γήπεδο πέρα από την Ομονία, ξεκίνησε που το μάτς με την ΑΕΛ. Κυριαρχήσαμε πλήρως, χωρίς καμιά υποτίμηση προς τον Ακρίταν κλπ. Αλλά μετά από μια νύχτα, αν ήθελες μια νίκη κλπ. Με την ΑΕΛ, διαλύσαμε τους. Και δεν τους διαλύσαμε υπό στυλ προπόνησης. Ήταν έπαιξε μαπάρα. πολλά συγκεκριμένο. Ναι, ακριβώς. Yeah, absolutely dominant, ridiculous, absolutely ridiculous. And then, boys, and then came the other number 5 against Anorthosis. And we'll tune up in the first 16 minutes. It's mental. And this was Tankovic. This was Tankovic's game. Honestly, he was fucking immense. Yeah. Absolutely ήταν το πρώτο του παιχνίδι, νομίζω, ρεστε. Ναι. Νομίζω ήταν το πρώτο παιχνίδι του Τάνκοβιτς στην Ομόνια, το παιχνίδι με την Ανόρθωση. Yeah. And do you know what I loved even more about this one? It was against Ketspire's Anorthosis. Ναι, του Βρωμόκερη, μπράβο. The anti-football. The anti-football. Και έκαναμε τους. Πουρού. Yeah. So that was the league table. Το παιχνίδι. 2 ασίστος εμέδωσε το παιχνίδι και μια ο Τάνκοβιτς. Yeah. Nelfida scored as well. Again. Like it did against, Το πέμπτο, έτσι. Ναι, Το μπράβο. πέμπτο γκολ, ναι. Bravo. Oh, yeah. So yeah, that was the league table after 5 games. And even that 15 goals in 5 games. Only 2 goals conceded. Level with Buffalo and Ari. So yeah, that was that. That was the first 5 games. And then afterwards, this was the one that pissed me off. The Ari game. Goals disallowed. Strange goals disallowed. I mean, let's get it right. The goalkeeper completely fucked it there. I think he got away with it. I still don't understand. When you look at all the goals that are being scored this season across Europe, especially a certain Premier League team that just won the league, that's soft. Then they had Borhan sent off for a second yellow card, which Naxi we thought, okay, whatever. Goldson missed the penalty, which again, but we should have had one ourselves, I think. Yes. That Even was a now. penalty, right? Definitely. That was a penalty, man. Ήταν πέναλτι, ήταν καθαρό. But you know, I think that was the second sign of them trying to fucking shaft us. We had the Anthony goal one at the beginning, and then there was this one, which they gave. But again, we had chances. We had chances to win this one. But again, this should have been a penalty as well because, you know, Connor Goldson conceding fouling someone. Anyway, whatever. It is what it is. Then we played Kasava. My guy, Mr. Lipsky, scoring the first goal. And I think this was the first game of the season where it was so frustrating that we struggled to break them down. Cooley had the goal disallowed for offside with 20 minutes to go. But cometh the hour, cometh the man. Ryan Meyer
equalised. And then right at the end, my guy again. Amisha! Τι πανηγυρισμό έκαμε δάμε ο παιδί. Yeah. Boys, let's talk about this one. Fuck the other game. Let's talk about this one because I was saying it was so frustrating for me to watch. We were the better team. We had more of the ball. We created more opportunities. We had the goal disallowed. It felt like, do you remember Salamina the year before when we were 2-0 down? And then Stepinski scored the hat-trick? I think he got the hat-trick. 2 goals, I think. Was it 2? Like, the last 2, final 10 minutes, something like Bravo. that. It was so frustrating. I mean, what do you guys make of it? I'm going to go put the kettle on, but you talk about this one. Well, sorry. Φίλε, πρώτα απ' όλα πρώτα απ' όλα ήταν η φάση που αρκέψα και ελάλουν γενικά στα pod ότι την Ομόνια δεν τη φοβούμε με τους μεγάλους αντιπάλους. Την παρανόφλουταν η Ομόνια συνήθως τα τελευταία 3 χρόνια ειδικά επάταν την με τις μικρές ομάδες. Χωρίς να θέλω να μειώσω καμιά από τις μικρές ομάδες, καταλαβαίνω με ποιον τρόπο το εννοώ. Και για μένα που πατήσαμε την παρανόφλουταν ήδη στην αρχή της χρονιάς με τον Εθνικό Νάχνας, που αν με ρωτάς εμένα και σε εκείνο το παιχνίδι, παρά το γεγονός ότι ήταν η πρώτη ήττα της Ομόνιας στο πρώτο παιχνίδι της χρονιάς, μπορούσαμε να έχουμε κάτι και σε εκείνο το παιχνίδι, αν ήταν λίγο πιο δίκαιη η διαιτησία μαζί μας. Και μετά ήταν το δεύτερο παιχνίδι σε εισαγωγικά με μικρή ομάδα, ήταν το συγκεκριμένο. Και ενώ έκαναμε πολλές ευκαιρίες σε αυτό το παιχνίδι, κερδίσαμε το τελικά, δυσκόλεψε μας πολλά. Και ήταν ίσως ο πρώτος αντίπαλος της χρονιάς, ο οποίος μας δυσκόλεψε τρομερά για να καταφέρουμε να... Θυμούμαι αν είναι εσύ που το είπες, νομίζω εσύ το είπες, ότι η Κρασαβά είναι ομαδάρα φέτος. Και ότι να δυσκολέψει πάρα πολλούς αντιπάλους. Νομίζω είπες το για 2 ομάδες του το πράγμα φέτος. Τον Κρασαβά και τον Ολυμπιακό. Ναι. Και πράγματι έτσι ήταν. Διότι, εντάξει, θεωρούμε την Ομόνια τώρα, θεωρούμε τα highlights της Ομόνιας, θεωρούμε όλη την πορεία μας φέτος κτλ. Η Κρασαβά, μαζί με το Παπουέλ, μαζί με τον Απόλλωνα, μαζί με τη... Εντάξει, έβαλα την ανόρθωση για φέτος, προφανώς. Αλλά μαζί με όλες τις ομάδες, ειδικά τον Big Six, το παγιόν τον Big Six, έβαλαν τους πάρα πολλά δύσκολα. Ήμασταν τυχεροί που κερδίσαμε, κερδίσαμε το παιχνίδι, αλλά οι άλλοι ουλοί εστραβοπατήσαν. Τα αποτελέσματα της Κρασαβά και του Ολυμπιακού αδικούσαν το Κρασαβά και τον Ολυμπιακό για αρκετά παιχνίδια. Τούτο δεν θα πω ότι εκλέψαμε το. Προφανώς ήμασταν η καλύτερη ομάδα, κερδίσαμε πάρα πολλές ευκαιρίες κτλ. Αλλά παρομοίως και οι άλλες ομάδες, οι υπόλοιπες ομάδες, δεν θυμούμε τώρα αποτελέσματα του Άρη και της Πάφου και του Αποέλ και ξέρω εγώ. Εκείνο που θυμούμε όμως ήταν ότι ήταν πολλά ανταγωνιστικές ομάδες και οι δύο. Ειδικά ο Ολυμπιακός του πρώτου γύρου, ρε φίλε, ήταν απίστευτος. Βέβαια. Προηγεί του σχεδόν σε όλα τα παιχνίδια ο Ολυμπιακός. Πολέμαν τα μέχρι το τέλος με επιθετικό ποδόσφαιρο. Δεν έκαναν και να τα τσαλιμούθηκια να πέφτουν χαμένα. Δεν επούτεψε ποτέ απέναντι σε κανένα αντίπαλο, ούτε Ομόνιαν, ούτε Αποέλ, ούτε Ανόρθωση, ούτε Απόλλωνα, ούτε Πάφων, ούτε Άρη. Τσίκια του Ολυμπιακού, full throttle attack. Έπαιξαν τους μάνο α μάνο. Ή ένα σε δέρο ή έφα σε δέρο. Δεν είχε middle ground ο Ολυμπιακός. Ειδικά τον πρώτο γύρο. Κάτι που μεγάλες ομάδες δεν το έκαναν. Ναι. Right. What's next? What is next? Πάφο. Yes. Yeah. Went a goal down pretty early on.
And I was actually out in Cyprus at the time, believe when I was staying at a mate's house in Limassol watching it. And when we went a goal down, I thought, oh, fuck, we're going to be in big trouble here. Had the second goal, but that was disallowed for offside. But then after that, second half, I remember you talking about this, Pedro, during the podcast, how second half, it's like we were a completely different team. It was just pressing, aggression, and we got our just rewards, got a penalty in added time. And listen, if you want someone to take a penalty in the last minute to win you a game, it's going to be Willy Semedo. I think you two did this pod together, if I'm not mistaken. Ναι. Ναι, που τσακωθήκαμε πάλι. Τσακωθήκαμε πάλι. Βέβαια που τσακωθήκαμε πάλι, έγινε να μην τσακωθούμε. Πού ξεκίνησε το μπιφ. Που ξεκίνησε το μπιφ μεταξύ μας. Τέλος πάντων, ναι, παγιό κότσος. Ναι, φίλε, παρά το γεγονός ότι προηγήθηκε η Πάφος σε εκείνο το παιχνίδι, we were not the lesser team on the pitch. Let's put it that way. Και ειδικά ό,τι μας έλειπε το πρώτο ημίχρονο, που δεν ήμασταν κακή ομάδα το πρώτο ημίχρονο, απλά το δεύτερο έγιναμε που το καλή ομάδα, στο δεύτερο ημίχρονο γίναμε φανταστική ομάδα. Και ήρθε στο τέλος να επιβραβευτεί η ομάδα με το να καταφέρει να πιάσει την ισοπαλία. Σε εκείνο το παιχνίδι, το πρώτο ημίχρονο η Ομόνια ήταν τραγική. Έκαμε μια από τις χειρότερες της εμφανίσεις στο πρώτο ημίχρονο. Δεν ήταν όμως η Ομόνια που εθορκέται. Όχι. Σε κανέναν από τα παιχνίδια ήταν η Ομόνια που εθορκέται. Στο κύπελλα και λοιπά, ναι, προφανώς τούτο ισχύει. Στην ανάπαυλα όμως του ημιχρόνου, η Ομόνια έρθει άλλη Ομόνια. Στο δεύτερο ημιχρόνο έρθει άλλη Ομόνια. Και τούτο θυμούμε εδώ διότι όταν μετά έβλεπαμε τα στιγμιότυπα και εντιαμέ που τσακωθήκαμε, έλεγα σου εγώ, ρε, ο Μπέρκ δεν εκατέβασε την ομάδα όπως έπρεπε να την κατεβάσει με την Πάφο. Έπαιζε, πώς το λες, tone down για να προστατεύσει για Ευρώπη και ιστορίες. Και έκαμε το rotation το λεγόμενο και τα λοιπά. Και στο ημίχρονο αποφάσισε να πει, άτε, σάζουμε τα και ό,τι γίνει. Σίγουρα, εντάξει, ήμασταν τυχεροί στο τέλος με το πέναρτι και τα λοιπά. Και τις ανοησίες του Λουίς, Νταβίτ Λουίς. Θυμούμαι το παιχνίδι πολλά vividly μες στο μυαλό μου. Ήταν έσχος η Πάφος προς τα τελευταία στάδια. Αλλά θεωρώ πως ναι, το πρώτο ημίχρονο μου ήταν τραγική. Και εκείνο που ήταν η διαφωνία μας και καυκαλατίζαμε μεταξύ μας. Με τσακωδέ μεταξύ μας με κρίνα τσακωδέ. Καλά, ναι, εννοείται. Να πω κάτι πριν να συνεχίσουμε για το παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Επειδή ξέχασα το πω, άρεσε μου πάρα πολλά η κουβέντα που είχαμε πάει στην Κερκίδα. Όταν μπήκε μέσα ο Κούσουλος Στέλ, ο Κουλιμπαλή έφκαλε το περιβραχιόνιο του αρχηγού και έδωκε το του Κούσουλου. Με το που το έφκαλε το περιβραχιόνιο του αρχηγού και έδωκε το του Κούσουλου, είπε το ένας παρέας σου ρε Πέτρο, πίσω τέλος πάντων στην πισινή θέση, δηλαδή επέστρεψε στις εργοστασιακές ρυθμίσεις ο Κουλιμπαλή. Έκουνταν κόσμο, έκαμνε φάουλ, μα ένα πράγμα, ένα γέλιο που έκαναμε. Ήταν απίστευτος. Factor in default. Ήταν παντός και okay, I'm not the captain anymore. I can do whatever the fuck I want to do. And he started a fight. Ήταν φανταστικός. Yeah, but he could do whatever he wants anyway, Cully, man. He could do I don't care what he does. Like, he can set fire to cars. Με τον παν του αρχηγού ήταν, ξέρεις, πρέπει να κρατήσεις και λίγο τους τόνους, ξέρεις. Ρε, μα γύρισες στους οπαδούς του Απόλλωνα, πώς ήταν, 5-10, like, πολλά λίρα. Μα έκαναν τις ιστορίες, ρε. Περίπεσε τους ιστορίες, ρε. Πάνω, ελάτε πάνω.
Έκαναν του ιστορίες my God. παρέ, Ρέστερ. Έκαναν του Fantastic. ιστορίες. Έως πάντων. Yeah. Yeah. Anyway, so we do buffer over. Fantastic. And then we go to Baralimni. And listen, this is one of the worst clubs I've ever played in the Brathlima. And this was the Stefan Jovetic show, wasn't it? I seem to remember you, Bedro, on the podcast saying, you know, there were some opportunities that Jovetic should have taken. He could have had more than one, to be honest. But it was convincing. I don't think we need to really talk much about that. And then there was this one. No. Yes. This one. Started well. First goal in the first 5 minutes, as you mentioned earlier, Pedro. And a back stick with a header. And then, yes, they equalised, didn't they? Yeah. I don't want to say too much about that. But I want to talk about, was it this one? Was it this one where we should have had the pen, if I'm not mistaken? No. I think it was this one, yeah, when Masura was taken out and no one said nothing about it. Ναι, τούτο με τον Μασούρα, ναι. Ήταν καθαρό πέναλτι και χαβανέζικο. Because people were too busy talking about the ball maybe crossing the line. It didn't. Yes. But, And we noticed. But this, I mean, for crying out loud, absolutely ridiculous. But yeah, anyway. Ryan Meyer comes off the bench. No, this is one of those Semedo's goal, wasn't it? That was offside. Semedo. Yeah, Semedo's goal, that was offside. But yeah, this was Meyer's goal. And yeah, again, great first touch. Okay, fair enough. He probably should have finished the first time. But it didn't make any mistakes in the second. No, poacher's finish, as they say. Didn't give him the opportunity to breathe. Yeah, and then this one, again, for me, they should have fouled someone in the build-up. But when Laifi brings the ball back, it was one of those, it could have gone anywhere, you know, but Diamandago crept in, whatever it is, what it is. Για όνομα του Θεού. Έντζησε, άνοιξε ο κόλος του Διαμαντάκου, ρε μάνα, και ήφερε πας στην τρίχαν, πας στο γόνατον του και επίενε η μάπα μέσα. 1.000.000 φορές να το βάλεις να κάνει το ίδιο πράγμα, δεν θα τα καταφέρει, ρε. Yeah. Ήταν το highlight της ποδοσφαιρικής του καριέρας. Να βάλει γκολ της Ομόνιας με την τρίχα που το γόνατον του. End of story, εν το συζητώ. Παιδιά, προχωρήστε. This was a shame. Yeah. Anyway, this was the league table. And 10 games in, top of the league. At any point, are you guys thinking that this could be our year? Or are you thinking, well, you know, it's still tight because obviously there's only 3 points between us and fifth? Να πει ο κότσος, γιατί εγώ εντάξει θα τα πω ύστερα εγώ. Εγώ έβλεπα δαμέ ότι σίγουρα tight as fuck, I mean, but it's still early, there's 26 more games, να δούμε, έρχετουν οι μεταγραφικοί. I think this was close to December. Yeah. Yeah, so, November, yeah. November. Ναι, ήμουν κάπως, let's see what τι ενάρτουν, ποιοι ενάρτουν, ποιοι να φύγουν, είχε διάφορα τότε. Αλλά ναι, 3 πόντι διαφορά, ο πρώτος πόμπεπτον, everyone is a contender. But I saw that there was a form. That being said, the Apoel equalizer last minute and the way that Berk... Ο πανηγυρισμός τους, yeah? Ναι. Yeah. Brought back memories, ρε. I mean, I'm being honest here. That they could have and they did play a role. Well, I thought you meant the celebrations of Apoel at full time, how they were celebrating like they won the bloody game. Ναι, αυτό λέω. Σπάσαν μας τη φάση μας, να το πω έτσι. Για να καταλάβει και όποιος, ξέρω εγώ, μπορεί να μην το βλέπει έτσι. Σπάσαν μας τη φάση μας, σπάσαν μας τη ροή μας. Από εκεί και πέρα, σε ένα λεπτό, Πέτρο μου, το point μου είναι ότι τσάμε που πήγαμε να πάρουμε κεφάλι και να πούμε είμαστε 2 πόντους μπροστά, 3 πόντους μπροστά, 4 πόντους μπροστά από το δεύτερο, ήρθε το Αποέλ και
Κίνον το λάθος του Μπέρκ έπιασε το και απογείωσε το και δημιούργησε αμφιβολίες πάλι. Το θετικό προφανώς που είναι να το δούμε και στη συνέχεια και όλοι ξέρουμε το εκ του ασφαλούς πλέον είναι ότι δεν επαναλήφθηκε το ίδιο λάθος. Δεν υπήρξε η Κότσο. έπαρση. Κότσο, τέλειωσε. Να σε διακόψω, because we have a special guest. We have a special guest. Here he is. Hello. Πάσα! Wait, 1 second. Να περιμένουμε. We're waiting. Well, look, we said that we've got some surprises. Hopefully, this is the first of many. Fingers Yes. crossed. Fingers crossed. But even if it's just Ernest that comes on, then you know we're blessed. We're absolutely blessed. So sorry there, Gotcha, for cutting you off. My bad. I was actually trying to cut him off before, but then I realized that my mic was muted. I'm like, Gotcha. Yeah. You can't hear me. Absolutely, man. Gotcha. I didn't realize because I don't see who is in the lobby, but yeah. Here he is. Oh yeah. Ernest, show it to the camera, bro. Show it to the camera. What Show we it to got? the camera, Ernest. Show it. Look at that. Here we go. Bro, thank you for joining us. Here we How go. are you? I'm good. How are you? We're good. You haven't aged. You still look young. I know. You know why? It's the Cyprus Stupid. weather. It makes Cyprus weather, Ernest feel younger, I think first so. of all. I think so. And second, because he has the opportunity to go and watch Omonia and see them play this way, gives him years in life, gives him pleasure. You know. Because he's You know. earnest. He's You know. He's You know. Omoniatis, re. He's Omoniatis 100%, re. That's You it, know. respect, re. Do you know what? I will Good to see never you guys. You too, bro. I will never forget when you joined Omonia, right? It was like I remember it just like it was yesterday. This guy joins. I'm like, first of all, he's a Ghanaian, and I've grown up with Ghanaians, so I know straight away that me and him are I gonna be remember like you this. used to tell me. I remember. Yeah? You used to tell me. Yeah. And then I came to Cyprus. We met up. You were so kind enough to give me a shirt, which ended up with my cousin's son because he's a big fan of yours. And it was during the pandemic, and you're like, I shouldn't be meeting you. We had the mask on and all that kind of Yeah. stuff. And Ernest, I need to say thank you for everything that you've done. I know I've said thank you so many times, but you know, you've been such a supporter of this show as well. And you're a big Omonia fan. You're part of the club's history. And on behalf of everyone, thank you for everything that you did for us. Thank you so much. I'm very happy to hear that, and it's always a pleasure to join you. I cannot turn you down when you ask me to Man, join your show. If I'm not thank busy, you. for sure I will come on. I appreciate it, man. I appreciate it. So Yeah. I take it you've been watching Omonia this season. First of all, how do you feel about the title victory? To be frank, I didn't watch. Ah, The only game I watched was against AEK, which was okay. it the last game? No, 2 weeks was it ago. the last game? 2 weeks, 2 weeks Yeah. ago, yeah. That was my first game I watched. I not like I didn't want to watch, because when I watch, I feel so much pressure, you know, and I don't like this this feeling, you know. But then I follow after every game, and I saw some posts on Instagram, on YouTube, and yeah, but I saw some highlights. Ernest, what do you think has been the major change with Omonia? Because as you know, when you left the club kind of struggled. Obviously, the past few years, we've won a few cups. We've been into Europe. Now Henning Berger's come back, won the league title. Do you think he was the main reason, or do you think a lot of things have played a part in the club's success? Yeah, for sure. For sure. He is. Yeah. So what do you think Berger's done? Because obviously you were there when he was head coach the first time. What do you think he's done for the motivation and all that kind of stuff for the players? I think he's very open, because after he left, other coaches came in, and I saw the difference. You know, some
not to say bad things about them, but it wasn't easy to get closer. It wasn't easy to have a conversation with them. But for Bert, he's very open, for everyone. The young ones, the experienced ones, he's very open to listen. And if something is not good, he will tell you, So for you to also improve or learn from it. So I think that is the difference I can say. Ernest, we saw you score a lot of goals. You had a lot of pace. You attacked defenders, the fullbacks. They got very, very scared when Ernest Asante was on the ball. Okay, we've seen the same with Willy Semedo over the past few years. Do you think that there's some similarities between you and Willy in terms of the pace, the technique, the dribbling, or do you see other parts of his game that are different to yours? No, I think this guy is different. I have my way, but I really love the way he plays. I'm more like I like to connect with my teammates. So I love to have good connections with my mates. We need to have good understanding. So, but for him, he cannot predict. He can do something on his own, and I really love this guy. I really love him. But we are different. And yeah, we are not the same. But I really love him. How many assists would you have got if Ryan Meyer was playing in that team? 25 goals this season. I don't know. Maybe a lot. Maybe a lot. I think a lot. I think a lot, I think Ernest. so. Don't be so modest. Just call it as it is. You would have had 25 assists. That's it. Yeah. So Ernest, what do you think the environment or the atmosphere is like at the club right now? Obviously, you've experienced winning the league title with Omonia. Tell us about your experience. I know we've done this before, but do you see some similarities between the atmosphere then and now? I would say I think now it's even much better. When I was there, we had let's say we had Shehu, who was always creating something, in the group. And I was a quiet guy, but whenever I speak, everybody's laughing, But I think it should be more fun because of this. What's the name? The defender, the Samedo. Should I say the African guys? The African guys, yeah. If I should say that. So I think it should be more. It should be more fun. The atmosphere should be exceptional. Brilliant. Guys, you got any questions? You also in Omonia, Ernest, when it was the COVID days, weren't you? Yeah. So you went from playing in empty stadiums, being robbed of a championship because some people decided not to give us the championship that year. We're the only country in the world that didn't declare officially a champion. So we were robbed of a championship. And not just that, we were in the semifinals of the cup. So we could have gone for a double that year. Yeah. And with that team, you would not have lost the official championship and a double. I came after, right? No, I came after this. You came after the COVID. No, I came during the COVID. You came during the COVID. Yeah. And then you managed to play in a stadium where it was closed. The people were not there, but we got the championship in the end. Yeah, there were some games that they were allowed to come in. I think it was at the end of COVID, especially in the if I remember correct, the last championship game. They allowed about a few thousand people to attend,
but not Hold on. still not a lot, because not like this season. not like this season, because you remember what Like happened in this- Ilias Poulos. Yeah. And we have a question for you from our friend Andreas here. What's the most memorable goal that you scored for Omonia for you? I would say against Apoel with the head. Not because it's the most beautiful goal, but I think the history behind, and also because when I came to Omonia or before the game, I received so many messages from the fans how this game, how important this game is, and also the kit managers from Omonia. Throughout the whole week, they were telling me, if you score in this game, everybody will love you. So this whole week, my mind was like, no, I'm just waiting for this game. So I would say against Apoel, but I think there are other goals, but I think I would say Apoel. Still, you want to Ernest, hear with the others? Ernest, there was a goal against Ajax with your left foot. Yes. Do you remember that one? Yeah. Yeah. I love this goal. I love this goal. But, like I said, there is the story behind, Yeah. So tell me about the title celebrations at the training ground. Do you remember much about those? Surely you do. Yeah. It's normal. It's always good feeling, It's almost like everybody can do whatever they want, but in a positive way, not in a negative way. So it's always the best feeling, winning the championship. Mm. Well, look, when we won the league title, obviously we got into the Champions League qualifiers, and I think was it Dinamo Zagreb that knocked us out, if I'm not mistaken. Now we have the opportunity to fight for a Champions League spot. What do you think Omonia needs to do to get into the Champions League finally? They should keep believing us as they are doing now. They should keep trusting the coach as they are doing now. I hope it will not be like before. I hope they will believe, they will give him all the support, because after winning the championship like this, the following years sometimes it's but if they keep on supporting him no matter what, I think it will be a good step. I hope they will not judge him from the start, because sometimes maybe the start is not the best, but they know what he can do, so they need to keep supporting him. And maybe some of the players might not start well, but they should know what they can do and keep supporting them. And if possible, if they can bring in more one or two players, maybe. But if not, I've seen these players, and I think they just need their support. And even if they don't bring in more, I think these guys can do it. Yeah. Well, when you were at the club, obviously there were loads of players that had good relationships. Obviously, you mentioned Shehu. You guys had a great relationship. Then you had a lot of the Balkan lads like Lufner and Lang. But everyone seemed to be together, And it looks the same right now with Omonia. Is it difficult to have a stronger team the following season when players leave and you bring in new players? Is it difficult because of the relationships? Yeah, it is because now you are going to start like a new team, getting to know each other, and it's always difficult. That's what I'm saying. I think now they are getting to understand more of the game and the situation around. I think the people
the board will do something reasonable to, to keep the team. But if not, I think they understand the game now. So you think Omonia is in a more healthier position now than what it was? Yeah. I think yes. I haven't been to the training grounds, but I've heard. I ask questions a lot about the team and about the training ground, the facilities, or about everything. About everything about Omonia. I do ask. I do follow, and I heard it's much better than we were there. It's more professional than we were there. So you can imagine, our time, I think it was okay. Players didn't demand so much, but we used what we had, But I've heard that this couple of years is being tough. I don't know, but I've heard. So what's going to happen to Ernest Asante now? You've been in Cyprus for 5 years, bro. There's a question about it. Yeah. Still, I love Cyprus. I love Cyprus. But I love Cyprus. I had a discussion with my family to stay, to buy a house and stay. But they don't have the same plan as I do. So I think so. But hopefully in the future, you never know. You never know. Of course. You Are you going to keep playing? Are you going to find another club this summer? I will see. I still feel good, but now football is changing. People doesn't look at sometimes how you play. They look at your age, but then I think I have good relationship with. So I will see. If not, I'm very happy. I'm very happy with how far, by God's grace, I've come, and I will see. I still feel good. I will see. Great. Well, you look good, my friend. You've been training. You've been going to the gym and everything, yeah? Yeah, sure. look at him. He's beautiful. Definitely between him and Shehu, he is the most beautiful one. Shehu is the ugly one. Shehu is the ugly one. Thank you for saying this. Thank you for saying this. Thank you for saying this. Thank you for saying this one. This one, thank you. Shehu went back to Nigeria and ignored everyone. Yeah, look at that guy. Why should we like Shehu? Shehu, boo! Don't be surprised. He's Nigerian. He's Nigerian. Don't be surprised. Be careful, Asante, because later on we're gonna have a section of stay or go, and we have Nigerians in there. Yes. Ernest, I have a question for you. What was your favorite chant from the fans when you were playing? I mean, whilst you were playing, a lot of chants are coming up and so forth, not just the goals and the celebrations, but is there a certain chant that the fans sang that, every time you heard it, gave you that bit of a boost? I think this the normal one, Omonia. Omonia. I love this one. I love this one. Just the name, You hear the name Omonia, you feel good. You don't even want to eat. Well, we had other players that could not close their mouths in that team, especially about food. So, yeah. I know. Sorry, but it's true. I know. Of course, that's the fact. Well, Ernest, mate, look, thank you so much for being with us. It's been great talking to you again. Hopefully we can have you on. And, we need to keep in contact more, man. We need to keep in contact more. Always. Like I said, if I'm not busy, sure, I will jump on. I will not. I cannot turn you down. Thank you, bro. Likewise, man. You and me. Always. Brothers from another mother. Of course.
course, you know. Maybe different dads. I don't know. And good to see you, these two guys. Yeah, they're all right. They're I okay. see They're just them here. all They're the time on decorations. Instagram, but you know, first time talking, I think. Yeah. That's right. That's You right. see, you know why, Ernest? Stel is jealous of me. You know why? Tell me. Look at this, man. Oh! I don't want to have this conversation. Oh, Look at this. You have hair also. Shehu? No. of course, Shehu will know. So all the Shehu beautiful is people losing have hair. everything. Yeah. Shehu is losing everything already. Yes. Yeah. Because again, he's Nigerian, you know. Yeah. YouTube strike one. Oh man, amazing. Ernest, thank you, bro. You have a wonderful day, and You too. we'll speak soon, Thank my you, man. bro. Appreciate you coming on. Thank you. Thank you so much. Have a great day. Love to the family. See you, Ernest. Yeah, go. Come on, my brother. Have a lovely day. Cheers, bro. Thank you. Bye. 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 Number What one. a guy. What a guy. Number one, Ernest. Love him. Nishilado Absolutely del love him. Love him. Love him. Thank you, Ernest. Right, guys, let's continue. So, we were top of the league after 10 games. And the next one... Wait. Before you continue. Because you asked the question. What? Costas answered, but I didn't. Because you said that at this point, did we believe ότι η Ομόνια ήταν πρωταθλήτρια. Σωστά. Και είπε ο Κωστής μας τα δικά του. Νομίζω κάπως σε τούτον το σημείο που είχα πει εγώ, Στέλ, ότι βλέποντας το πρωτάθλημα μέχρι εκείνη τη στιγμή και το πώς έπαιζαν οι ομάδες, ο μόνος αντίπαλος που έβλεπα για την Ομόνια ονομάζεται τον Πάφος. Εν υπολογίζα κάποιον άλλον να μπορεί να σταθεί αντίπαλος στην Ομόνια φέτος όσον αφορούσε τη διεκδίκηση της πρώτης θέσης. Δήλωσα το ότι για μένα ο Άρης δεν ήταν ομάδα η οποία θα μπορούσε να διατηρηθεί στα ψηλά στρώματα για να κυνηγήσει το πρωτάθλημα ως το τέλος. Για τους άλλους του Αρχαγγέλου είχα πει ότι η βαθμολογία που είχα σε εκείνον το σημείο ήταν πλασματική, γιατί η ομάδα δεν είχα και φάνηκε στο τέλος ότι ο Πέτρος είχε δίκαιο με τον που έλαλε, γιατί για να πιάνουν εκείνους τους βαθμούς σε εκείνον το σημείο του πρωταθλήματος είχαν παίξει με όλες τις υποδιέστερες και μικρές ομάδες. Δεν είχαν ακόμα παίξει με κάποιον σοβαρό αντίπαλο. Και είχα τους και εκείνους που τότε ότι έλαβαν το πω την αρχή, ότι για μένα το ΑΠΟΕΛ δεν είχε ομάδα που να μπορεί να διεκδικήσει οτιδήποτε φέτος. Όσο για την ΑΕΚ, δεν έγινε να πω οτιδήποτε. Έβλεπα την ΑΕΚ ως ανταγωνιστή για δεύτερη-τρίτη θέση, αλλά για πρωτάθλημα κατ' ουδέναν λόγο. Για μένα, σε εκείνον το σημείο του πρωταθλήματος, δήλωσα το ότι ο αντίπαλος της Ομόνιας για την κατάκτηση του πρωταθλήματος ήταν η Πάφος. Κανένας άλλος. Πέτρο, θεωρείς λόγω Ευρώπης? Τι? Ήταν τούτο. Λόγω Ευρώπης ήταν τούτο το... ενώ έβλεπες στους δευτεροτρίτους. Για την ΑΕΚ που εννοείς? Ναι. Όχι, επειδή πιστεύω ότι έχουμε καλύτερη ομάδα από εκείνους. Όχι, εννοώ και versus και τους υπόλοιπους. Ναι, για τον Άρη, ας πούμε, είναι λάλλον το ότι μπορεί να κάνει confirmation και ο Στέλ. Νομίζω ξαναείπα του τώρα, Στέλ. Ναι, απλά πιντώνω. Δεν τους έβλεπα ότι είχαν τα φόντα να διεκδικήσουν κάτι φέτος. Για το ΑΠΟΕΛ επίσης λάλλον ότι δεν τους έχω ικανούς με την ομάδα που είχαν να διεκδικήσουν οτιδήποτε. Επομένως έβλεπα Ομόνια Πάφων πρώτη-δεύτερη θέση να κοντραριστούσουν και που για μένα και πέρα δεύτερη-τρίτη θέση ποιος είναι να κοντραριστεί για να την πιάσει μεταξύ ΑΕΚ και Ομόνιας Πάφου σε εκείνον το σημείο του πρωταθλήματος. Μικρή παρέθεση, ακούεις τα νερά. Ναι, που μπορείς. Ακούτε από το μικρόφωνο σου. Ναι.
Δεν μπορούμε να κάνουμε. Yep. Okay. Anyway, Let's go. Next one, blimey, Apollon away from home, 2-0 loss. What a strike there, Gay Rodriguez. And then the second one. No, sorry, this was when Dundu was sent off. Yeah, was it second booking? Yeah, second booking. Yeah. Surprise, surprise. I actually gave a red card for that. Surprise. Pretty shocking. Anyway, this was Kvida's goal where he ran past everyone. And again, just like the Upper War game, we were saying, just fucking foul him. Tankovic slipped. This is the best goal of the season, by the way. Yeah. And look, I'll be honest with you, with this game, I was more disappointed with how we conceded the goals than actually losing the game. I think for the majority of the game, we were bullied as well. And look, Berg did make a bit of a gamble in the second half when he put Tankovic in the middle of the park because obviously he wanted to bring on more attackers and try get something out of the game. But I think that was probably the worst performance of the season. Yeah. Συμφωνώ ανεπιφύλακτα. Το χειρότερο παιχνίδι της Ομόνοιας τη φετινή χρονιά ήταν το παιχνίδι με τον Απόλλωνα. Και δίκαια έχασαμε. Δεν δικαιούμασταν κάτι από το συγκεκριμένο παιχνίδι. Yep. Και εγώ στο ίδιο μήκος κύματος. Απλώς εκείνο που είπαμε και πριν ήταν μετά που γίνον το 2-2. Αμέσως μετά που γίνον το 2-2. Και σπάσε η φάση μας γενικότερα. Σπάσε η ροή. Η οποία χτίζαμε μετά από την ήττα από τον εθνικό. That being said, τα λάθη δεν επαναλήφθηκαν από εκείνη την μέρα. Yep. We didn't look back from that. Did not look back. So the next game was at Aradipu, dispatched easily. I mean, the game was done in the first 10 minutes. Koulibaly, Neofidou, goals from set pieces, believe it or not. Yeah. And who scored the third one? Can't remember. Who was the third? About to find out. Haji. Yeah. I forgot about him. You know. I know they got one back, but yeah, it wasn't to be for them. Again, another simple victory. Next game was Olympiaco, absolutely battered them, as we did against most teams this season. Was it 3? This one was 3-0, wasn't it? Was it 3? Ναι, 3. 3. Σεμέδο, Εράκοβιτς, Σεμέδο. Bravo. There we go. Oh, look, was this a set piece as well? Yeah, sorry. Yes. There we go. Να συμπληρώσουμε τα μέστερ μου ότι το παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, παρά το γεγονός ότι η Ομόνια κέρδισε 3-0, δεν ήταν τόσο εύκολο το 3-0 όσον ακούεται το σκορ. Ο Ολυμπιακός σε αυτό το παιχνίδι δυσκολέψε μας αρκετά, αντιστάθηκε, αλλά στο τέλος ενέδωσε σε μια ανώτερη ομάδα. Αλλά σίγουρα δεν ήταν καθόλου εύκολο το 3-0 απέναντι στον Ολυμπιακό. Δυσκολευτήκαμε αρκετά παρά το 3-0. Και αν δεν κάνω λάθος ήταν το τρίτο ή το τέταρτο ντέρπι, με μεγάλη ομάδα του Ολυμπιακού και όλα τα υπόλοιπα ήταν είτε ισοπαλίες είτε ήττες στο τελευταίο στάδιο του αγώνα. Εμείς επειδή καταφέραμε, ευτυχήσαμε να προηγηθούμε στο πρώτο ημίχρονο και πήγαμε με ημίχρονο με 1-0 που εντάξει βάλουμε τα highlights στα goals μόνο. Τα υπόλοιπα highlights μπορεί να ήταν και 10 λεπτά ξέρω εγώ, ήταν το Ολυμπιακού. Πίεσε μας πάρα πολύ καλά ο Ολυμπιακός το παιχνίδι. Ήταν που τους πολλά καλά, ήταν ναι. Και το σκορ προφανώς, ναι, όπως είπε και ο Πέτρος, δεν αντιπροσωπεύει την εικόνα του Ολυμπιακού. Yeah. Well, look, that was when Gosti was doing miracles for him, and then we saw what happened afterwards. But anyway, Libon, let's move on to the arena, where Masura gave us the lead goal from a set piece. Surprise, surprise. But then we had the goal disallowed. Pana, which, and that's, you know, I can understand why. Obviously, Semedo was offside in the build-up. Another good finish, though, to be fair. No? Yes. Great first touch. Great first touch as well. And that's all that for offside. And then Aik equalised
through, was it Cabrera that got the goal? I can't Ναι. remember. Ναι, Cabrera. Cabrera, yeah. No. Great header. Don't stop those, unfortunately. But yeah. And then there was this, another penalty which we should have been given, just like against Ari, another handball. But it's fine, it's fine. It's absolutely fine. Anyone? Τι να πω ρε φίλε, τι να πω. Σε εκείνο το σημείο εξεσάλωσα εγώ στο πότ ρε φίλε. Γιατί ήταν τα που είπαμε, δεν έχουμε πρόβλημα. Παίξετε μας ίσια, αλλά το στις μαλακίες που έκαναν οι διαιτητές φέτος, φαντάσου ρε, αδικήσαν μας σε ούκο λίγα παιχνίδια. Ό,τι θέλω να σου πω ρε, έπια το πρωτάθλημα με 88 τέρματα και 18 πόντους διαφορά από το δεύτερο. Δεν μπορούν να μου πούν τίποτε γιατί παραπονιέσαι για τη διαιτησία. Δεν μπορεί να μου πει κανένας τίποτε. Γιατί κανένας τους δεν μπορούσε να σταθεί μπροστά μου, επομένως ό,τι θέλω λαλώ. Πέτρος είμαι, ό,τι θέλω λαλώ. Και έχω δίκιο που τα λαλώ. Γιατί η διαιτησία φέτος την Ομόνια αδίκησε τι, μπορούσε να έχει και τέρματα παραπάνω και παραπάνω τέρματα και επιθετική μας, και ο Σεμέδο και ο ΜΑΕ, αν ιδιούσαν τα πράγματα σωστά όσον αφορούσε τα πέναλτι που δεν μας έδωκαν, τα γκολ που μας ακυρωθήκαν, γιατί έδωκαν μας τον γκολ του Νικόλα, ρε φίλε. Τι επαρεμπόδισε για με ο Σεμέδο? Σαν φεύκο. Τέλεια εκτός φάσης. Μπάλανε διεκδικά. Και το κάνουν το πράγμα ως offside. Καλύφκονται σε εισαγωγικά. Αλλά εν τούτον ότι εγγυρεύκαν και τρόπους να μας σταματήσουν. Και πάλι δεν τα καταφέρα. 18 πόντους, 88 τέρματα, ρεκόρ, πας τα ρεκόρ, αντεγιά, χαϊβάνια. Και λαλεί και ο Κούλης δαμέ, εν βρέσει. Εν τα νεύρα του Μπέρκ. Yeah. Right. Let's move on. Moving on. And this was Achna. We got our own back on them, didn't we? And Pana with a striker's finish. Look at that. Absolutely brilliant. And then was this the handball that was actually given? Oh, we actually got a handball decision now, Wayne. My goodness. Όχι. That's it. Έπρεπε να πάει στο VAR να το δοκεί. Κοινός δεν το δοκεί. Yeah, no. Anyway, Willie again. And then the third was from, I can't remember who scored this one. Tankovic, yeah? Yeah. Ale, look at this passing movement. Brilliant. Ναι, Tankovic. There you go, you remembered. My goodness. Bravo, ρε, θυμήθηκες. Was this on 4? Το penalty. Oh, yes. Another handball. Oh, yeah. We got two penalties for handballs. Oh, they handball. Αν είναι δυνατό. You know that if this was what's it called, FPL, Masura would have got 2 assists for that. Yeah. He won the penalty, both of them. Yes. Right. So this was the league table. 15 games. We had a game more than Buffer. Only a point behind them. Still looking good though. Same amount of goals conceded, but 34 goals in total. Looking good. 2 points ahead of Ike. So, yeah. Κανένα απολύτως πρόβλημα. Yeah. No fear. No. And then we went to Agrida and absolutely battered them. Pana again with a striker's finish. Then this was Bravo, yeah. This was when Maya got the shot, the deflection from Masura. And then it was the Evandro goal, which was absolutely beautiful. Look at that. Back heel. Was it Jove that gave the back heel? It was Jove, wasn't it? Ναι, ο Ιώβετης που το έδωκε. Bravo. And then just like other games, Semedo assisting Maya. Game done. I don't think there's anything to talk about with this one. Agreda were just cannon fodder, to be honest. Ναι. And then the goal against IL, a 1-0. And I remember this one because we were talking about this after the game, Pedro, how we had the free kick and Jovetic was telling him to play it back post. Yes. Yeah. That he was pointing way before the execution. Bravo. And then Ryan Mann made it 2-0. Oh, what a pass. Yep. Delicious.
This was the game where Fabi got save of the season. Ναι. Now, this was the 2-0 win against Anophtasi. And this moment right here could have been the biggest turning point of our season. Do you guys remember this? Εγώ δεν το θυμούμαι, ρε Στέλ. This was when Vukic stepped on Aguzul's foot, Μπράβο. which caused the injury, putting him out for the rest of the season. One of the Didn't reasons why... get a card for it. No. Didn't Not even even go a to yellow. VAR. Didn't even go to VAR. Ναι. Didn't go to VAR. But anyway, and they were complaining that they should have had a penalty earlier on Με το Sensi. when Sensi kicked Doddies. When Sensi kicked Doddies, they wanted the penalty. Ναι. You know, or should I say Pensy, because he's been scoring a lot of penalties this season. But anyway, Libon. So yeah, that's when Aguzul got his injury. This is when they thought that they should have had a penalty for Sensi kicking Doddies. But okay, whatever. Maya gave us the lead. Again, they were claiming offside, but no, whatever. And then we won a penalty, and they were complaining. They were complaining that it shouldn't have been a penalty, even though the goalkeeper damn near killed Kuli. But it's fine. It's fine. You can kill our players. It's all right. Fortunately, Tankovic scored the rebound. 2-0. Do you guys want to talk about this game in general? Shall we just move it on? Because I was just livid with the moaning from their supporters. Το μόνο πράγμα που έγινε σχολιασμό σε αυτό το παιχνίδι είναι αυτό που είπα ακριβώς πριν, ρε φίλε. Ότι είχε τόσα παιχνίδια που αδικήθηκε η Ομόνια φέτος, που αν μας αφήναν να παίξουμε σωστά ποδόσφαιρο και σωστές οι αποφάσεις, η ομάδα εννοταν ακόμα ένα στήσιμα που έχασα. Αντί 18 πόντους, εννοταν και 19, μπορεί και 22 ώρες τελεί διαφορά που το δεύτερο. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Κότσο? No. Okay. No. Παραγιώτη, είμαι κοφτή. Παιδιά, ένα λεπτό, εντάξει, οκ. Ήταν σωστό το site. Ναι, μα τούτο που είπα. Απλώς είναι ότι ήταν λάθος. Απλώς είναι το θέμα να υπάρχει έναν... Πώς το λέμε, ξανώ τις λέξεις μου. Να υπάρχει μια συνεχτικότητα μεταξύ των αποφάσεων. Έχει γίνεται στο έναν το παιχνίδι να το διάς και στο άλλο το παιχνίδι να μην το διάς. Εν τούτο, ναι. Κάπου να υπάρχει μια συνοχή. Όντως, ναι. Τότε ήταν τρίχα τον γκολ του ΜΑΕ στο παιχνίδι με την ανόρθωση και τα λοιπά, ναι. Αλλά δεν ήταν offside, δεχτώ. Τότε ήταν τρίχα το γκολ το οποίο ακυρώθηκε με το ΑΠΟΕΛ, πάλι σωστό, δεχτώ. Αλλά δεν μπορείς να μου πεις ότι το sharing το οποίο είναι να πέσω και έντζησα λίγο το γρασίδι και τα λοιπά, διότο, αλλά το άλλο είναι το διό, που είναι ακριβώς το ίδιο copy-paste. Και να μην ξεχάσουμε επίσης και τα δελτία τύπου της ΣΚΟΠ που δικαιολογούσαν το VAR. Αλλά ναι. Άλλη ώρα γίνανε. Ναι. Και πώς τα δικαιολογούσαν. Ναι. Alright. So the next. Ari, a 5-3 victory. I'll tell you what, for me, this was the most emphatic performance. I know we beat teams 5-0, but to beat Ari the way that we did, it was just so ruthless. And it was one of those games where, yeah, you can score against us, but we're just going to batter you. It's almost as if everyone was pissed off that game. Do you get what I'm saying? Everyone was up for it. Everyone was angry. Like Maya was an animal, utter animal. And again, an injury forced us to go into the transfer market with Gitso going off with his ACL. But yeah, guys, what do you remember about this one? Στέλα, να θυμάσαι καλά, ήμουν τυχερός να ήμουν παρός σε εκείνο το παιχνίδι, στέλνω και κάμποσα βίντεο. Και ήταν τούτο που σε λάλλον και απευθείας από το γήπεδο, ότι απλά η ομάδα ήταν ασταμάτητη. Και κάθε απόφαση που έπαιρνε το, γιατί θυμάσαι, υπήρχε και έπρεπε να πάμε και VAR
για να επικυρωθεί το τέταρτο γκολ. Αν θυμούμε καλά, είναι το τέταρτο που ήταν. Νομίζω ότι είναι το τέταρτο που έπρεπε να πάει VAR για να μας το δώσει. Και ήταν για μένα που έβλεπες και τον κόσμο ότι είσαι όχι τον κόσμο, τους παίχτες, ότι δεν το χάνουμε ρε. Και ένα θυμούμε ρε Στέλ, ήδη είχαμε παίξει την ΑΕΛ. Νομίζω ότι ήδη είχαμε ευκεί που το κύπελλο. Νομίζω ευκήκαμε που το κύπελλο σε τούτη τη φάση που παίξαμε τον Άρη. Να θυμούμε. Όχι, ήταν πριν να βγούμε από το παιχνίδι με την ΑΕΚ. Ήταν πριν το παιχνίδι με την ΑΕΛ. Ήταν το παιχνίδι που κερδίσαμε την ΑΕΚ. Αποκλείσαμε την ΑΕΚ και περίμενα να σου πω ένα λεπτό. Ένα λεπτό να σου πω. Όπως και να έχει. Ναι, αποκλείσαμε την ΑΕΚ 14 του Γενάρη. Ναι. Το 2-1. Εντάξει, όλα τα πράγματα σημειώστε έχουμε μέσα στον Discord μας. Με full highlights. Με full highlights, τα links, Instagram, Facebook, Discord, να βρείτε όλα. Το link του Patreon, το link για το YouTube membership, για όσους θέλουν να μας υποστηρίξουν. Ευχαριστούμε ήδη όλα τα μέλη, και του Patreon και τα YouTube members. Συνέχιζε κοτσό. Ναι, εκείνο που πρέπει να πω ήταν ότι μετά που αποκλείσαμε την ΑΕΚ στο κύπελλο, επέξαμε τον Άρη. Εκείνο που θυμούμαι εγώ, παιδιά, ήταν ο ΜΑΕ. Ήταν φαινόμεναλ. Ήταν καταιγιστικός, βάλε μας και γκολ μέσα σε 10 λεπτά. Ήταν επίθεση και γκολ το παιχνίδι. Ναι, ήταν αποτελεσματικότατος ο ΜΑΕ. The fifth goal was incredible. The build-up play was superb. Πρώτο hat-trick του ΜΑΕ με τη φανέλα της Ομόνιας. Ξαόι, 4 που βάλε. 4 που βάλε. Ναι. 4 που βάλε με τον Άρη. Yeah, I like the fifth goal was incredible. Just the hold-up play, the build-up play, the one-touch passing, the back heel from Tankovic, the finish. Yeah, and it was one of those goals where the ball hit the back of the net and it came out. It came out of the net. Ναι. How much power you got to put behind that? Ridiculous. And his left foot as well? Σπουδαία πράγματα. What? The fuck out of here. Ridiculous. Anyway, after Ari came Krasava, another frustrating game, but, you know, Jove, cometh the hour, cometh the man. And this is the thing, guys. And I think this is the one thing we're going to miss from Jovetic. Forget the name, forget what he brings to the dressing room with the experience. You have a player here that all he needs is half a chance. And that's the Bibodon, man. That's the Banorafi that we keep talking about. You know, players like that have not only the experience, but he's got the composure. And that's a great finish. And like I said, it took a deflection, don't get me wrong. But the way that he set himself up, he was in the right position, the ball fell to him. It's these little bits of elite level player that gives you maybe 12, 13 extra points a season. Yeah. And he brought up players that we never knew that could have been what they've been. Not just this season, but last season as well. Gotcha. I think I said when we won the league in 21, when we had the likes of Gomez and Yordi and all these other players, they played in the big leagues, like Botiak was in Galia and he played at a high level. What they probably taught the younger players like Loizu, like Johnny's, like Humbo. We've got that now. You know, we've had obviously Jove, we've had all these other players that have played at a high level, and the likes of Pana that have developed in such a way, the way that Doddies has improved. You know, Neil Fiddle as well up front. You know, it's so important that when you do have the young players, you've got the core group of experienced players that they can learn from. It's looking good. It's looking the future's looking promising anyway. Jovetic, for me, Stefan Jovetic is one of those people one of those players, one of those leaders that
took youngsters by the hand. You know, let me show you how to do this. And I don't want to go into that detail, but should Loizu have stayed, he would have been an immense player with Jovetic. I don't want to go into that detail. I don't want to discuss this now, and we shouldn't do that. But No. I'm just gonna say that in just putting it out there. He in Omonia, he was magnificent. Stefan is one of the most underrated players that have come to Omonia, and whatever he showed and given to Omonia, I believe was, of course, it was enough. We enjoyed every minute of him, but he was phenomenal for me. Yeah, bro. Allah Nasuba, we were saying this, I think that the last show of last season, we said we can't have him as the regular number 9 because it's not gonna work. Because okay, forget the age, but it's not him. It's not him. It's not. No. The role that he played this season was perfect. He played He played some games, started some games, but the times when we needed that extra bit of experience, that knew how to get the game over the line, Berg played it well. Jovetic didn't complain. I think he understood that his role would be limited. And on top of that, he's probably seeing Ryan Meyer scoring goals and he's thinking, there's no chance. And it wouldn't make sense for him to be selected over Meyer. It didn't make any sense. Yeah. So I think he was a consummate pro. It was a different Jovetic to what we saw against Omonoia Football, where he came off the bench and he was kicking the seats or kicking the bottles or whatever. You saw the frustration then. At La Fedos, you could tell that everyone knew their role and everyone understood that it's a team ethic and you're going to have to follow it. And he did. So hats off to him. That's yeah, big. for sure. That's a big 100%. win. 100%. Anyway, next one. After Krasava came Buffer. Wow. And this is the one where all of us said, it doesn't matter what Buffer turns up. They're not beating us. And we're going to slap them. We're going to absolutely slap them. And boy, did we slap them. Boys. Ρε φίλε, εγώ το μόνο που έχω να πω είναι ότι τούτον ήταν το πρώτο step. Ήταν το πρώτο step για να πετάξουμε την Πάφον έξω. Επίσης, σε τούτον το σημείο ήταν... είχε φύγει ο προπονητής τους Ρεστέλ. Νομίζω είχε... Όχι. Ήταν το τελευταίο του παιχνίδι, νομίζω. Was it? No, I think that what's his name? Salades was there. I think Salades was the coach. Ήταν ο Εδώ Γελάμε, ο προπονητής τους. Yeah. Ήταν ο Εδώ Γελάμε, ναι. Και είχα πει ότι που τη στιγμή που έφυγε ο προπονητής τους, ο προηγούμενος, ο Καρθέδο, εγώ ευκήκα και είπα ευχαριστώ Πάφος που μας έδωκε στο πρωτάθλημα. Για μένα είναι η αλλαγή και να θυμάσαι μόλις ανακοινώσα τον Εδώ Γελάμε, έστειλα σου φωνητικό μήνυμα και γέλουν για το άτομο που ευκαλέξαν να φέρουν για προπονητή στην Πάφο. Και είπα σου πώς είναι δυνατόν. Πώς είναι δυνατόν ομάδα η οποία ήταν στο Champions League και μπορούσε να διεκδικήσει, όχι μπορούσε, διεκδίκα για πρωτάθλημα και έπαιζε και το ποδόσφαιρο που έπαιζε να μου αντικαταστάσει τον προπονητή σου και να μου φέρνεις το συγκεκριμένο προπονητή. Έφερε τον Εδώ Γελάμε, εμείς οι Ομονιάδες σίγουρα γελάσαμε. Ήταν η χειρότερη κίνηση που μπορούσε να κάνει η ΑΕΚ. Η χειρότερη κίνηση. Η Πάφος. Συγγνώμη, η Πάφος, ναι. Χειρότερη. Hat-trick ο Σεμέδων, by the way. Το πρώτο hat-trick στην καριέρα του. Ήταν το πρώτο hat-trick στην καριέρα του Βίλι. Στο συγκεκριμένο παιχνίδι. The goal, the volley. Ναι. Even the last one where the ball was played to him and he's turned the defender and put it in the bottom corner. Ridiculous, man. Ridiculous. But I was telling you guys in the Patreon, I said, we're going to go there and people are going to think I'm crazy. We're going to get 3 or 4.
I thought we were going to get 5. But that's how confident I was going into this game because we were in such good form. But the type of football we were playing, no one in the league was playing that football. The intensity, the speed on the ball, the passing, the just dictating the tempo, the way that our wide players were doing their job not only defensively but going forward. We had buffer like that. We had them. And Duxie, they brought in Ioannou and they looked a little bit ropey, as you guys mentioned, with the new head coach. But I had no doubt that we were going to beat them. And I knew it was going to be an utter battering. And forget the fact that they scored first and forget the fact that they scored twice. Those 2 goals was the only thing that they really had in that game. Mm-hmm. But anyway, we continue. So the next one, well, Paralimni. Again, this is another game where our players were being kicked left, right, and center, battering us. And I seem to remember us doing a video montage of all of the fouls, all the kicks, all the dodgy shit that was going on in this game. They tried to fucking take us out, but nope. And again, Ryan Meyer with a Berbatov-esque goal. Yeah, he had so much swag about himself, man, in this game. It's ridiculous. So yeah, absolutely battered them. Nothing to say about this one. Nope. And then this one would turn out to be our final loss of the season against them lot. And again, another fucking goal. Just it's almost as if like there was some juju going on, you know? Fucking horrible goal to concede. Don't want to talk about that game. And then I want to say just one thing about that game. Go on. The only thing I'm going to say ήταν ότι πριν να παίξουμε με το αρκετό καιρό πριν να παίξουμε με το ΑΠΟΕΛ και να χάσει η ομάδα μας, είπα τους ότι η Ομόνια να έχει και παιχνίδι που να χάσει. Και εγώ να βγω στο ποτ και να γελώ και να κάνω χάζια. Έστω και χάσει η Ομόνια, γιατί είναι η Ομόνια που είναι ο προαθλητής. Και όντως, σε εκείνον το ποτ, που δεν σε φάμε που τα ΑΠΟΕΛ, εγώ ευκήκα και γέλουν. Έκανα χαζούθκια. Γιατί φανήκε τυχερή. That's it. Come on. That was the start of a little bit of a dip. I think that's because we lost to Rijeka, then we lost to these lot, then we lost to Rijeka again. And people were like, there was that little, I don't know, on social media. Yeah, like people are saying, oh, no, what's going on? And we were sitting here, all 3 of us were like, calm down. In fact, I remember we lost that game. And I think we said at the beginning of the season, if you'd have said that we'd be top of the league at this stage of the season, what would you think? And you were like, by Pedro, you're like, this scholar. But we were like, calm down. We were saying to everyone, calm down. Like, okay, we lost the game, but it's not the end of the world. Like, there's still so many games to play. We're in a good position. Just trust the team. I mean, that was the first time I think that I was saying, like, it's the first time in a long time. Just relax. Just relax. Anyway, then we played Apollon, and Maya gave the ball away. Francis did what Francis does best. I'm saying anything about that. But instantaneously, Tankovic scored a very, very difficult goal. And I'll repeat what I said on the pod. It's a difficult finish because the ball was played behind him. And then the goal disallowed. Like, again, questionable. I mean, very, very questionable. I mean, Myers headed it onto his chest, which is rebounded off his arm. I mean, if you're going to be disallowing goals like that, it's ridiculous, man. Absolutely ridiculous. I don't know. What do you guys think? I've said it all before. Just go back a little bit, 5 minutes, 10 minutes. It's the same statement. I don't have anything else to add. Ναι, και εγώ υπάρχουν κανονισμοί οι οποίοι ήταν διαφορετικά σε παιχνίδια άλλων ομάδων, σε δικά μας άλλος πώς. Εντάξει, okay. Λοιπόν, the panic was averted after that. We beat Aradipol by 2-0. Maric scoring his first goal of the season. Lovely ball there from Evandro. Absolutely fantastic. And then Dodis with another banger for this, man. Again, similar to the Agreda goal with a movement. Interplay. Fantastic. I mean, I said no one could play football like we did, man. No one.
Incredible. Είμαστε σπουδαίοι, ρε φίλε, σπουδαίοι. After that was Olympiaco, where we absolutely battered them. Again, Doddies with a great strike, edge of the box. Was that Tankovic with this? Το στρώσιμο που το Τάνκοβιτς, ναι. Ναι, ναι. Όχι, στρώσιμο που ο Τάνκοβιτς Ναι. στον Τότι ή το κάρφωμα που τον Τότι. I'll tell you what. I'll tell you, some of the goals that we scored were funny as well, man. Like, you got to admit, some of the goals that we scored were hilarious. I mean, it was comedy. At times it was comedy, but at other times it was just, man. But this was Olympiaco on their knees, weren't they? I mean, was Gosti still head coach? I think he was, wasn't he? Ναι, νομίζω ήταν από τα τελευταία του παιχνίδια. Yeah. So yeah, 26 games, end of the championship season, and we go into the playoffs. I mean, look at that. 8 points. The Afara. Evandro was fantastic in that game. Yeah. Incredible. Absolutely incredible. My fan, that's what I mean. You were saying about Loizu earlier, and I don't think it's up for debate. If he'd have stayed, Evandro wouldn't have had the season that he did. Sure. Ναι, σίγουρα. Sure. He stepped up. Ναι. Yeah, I know. Anyway, so we move on to the playoffs, Yes. where history was made, and we started the playoffs a little bit shit, to say the least. We drew 2-2 against Ari. I remember this one because I was at the airport waiting to come back. Yes. And it was quite frustrating because, when you're 2-0 up in a game where you're cruising, especially with this Omonia, with the mentality that they had, for us to go 2 goals up and then lose it the way that we did. I mean, again, I don't want to go into this goalkeeper. We're going to do it later on anyway. But guys, at any point after this game, did you think that, a little wobble might happen? Any doubts? No, not from me, no. I think the season ended beautifully from the first 26 from the first round, let's say. I had absolutely no worry in my mind that no doubt in my mind that we were gonna win the league. It was just a matter of how many points it will be. I'm being honest, I did not expect that huge of a gap between the second place or the third place. But I expected to be over with on the 6th, maybe 7th game. Εγώ ρε φίλε είπα, playoffs, 7 νίκες, μια ισοπαλία, μια νύχτα, ήταν το πρώτο παιχνίδι, λέω ok, πιάμε την ισοπαλία μας, πάμε για 7 νίκες τώρα. Εντάξει, statistically it never happened. Ειδικά με έτσι μεγάλο gap να μπει στα playoffs και να το χάσεις. Έγινε μια φορά που ήταν, ναι. Και debatable το πώς έγινε, αλλά... Ναι, εντάξει, έτσι θα είναι και από εσύ. Ναι, προφανώς. So, Yeah, Kiriago says that the quality is the best of the highlights. it was the highlights. It was the highlights. The Ari highlights. Yeah. Let's see if this is going to make any difference. So after Ari came Buffo, and again another win. Which look, we were so dominant in this game, so dominant, and I think that draw against Ari kind of lit a fire up their asses as well. This was the goal from was it Semedo's goal? Πάσα ρε παιδί. Was it? No, it was Maya's goal. Yeah. Yeah. Το καρφώμα από το on the move. And it was, as you said, Gocho, it was Evandro's ball over the top to Semedo, and we had them in wide areas that game. It was just so, we knew that they had weaknesses defensively. We knew it. But the way that we exploited them every single time, it was frightening. Evandro's assists were so... I mean, I always think of it as like the artillery pass, and almost all the time
he reached his target, not just because of the positioning of the striker or whatever, the extreme. It was almost always pinpointed. I know you're gonna be there. They practiced it. They practiced it again and again and again, and all of I think the percentage of accuracy from Evandro is off the charts. I don't know how many assists he got other than those. Yeah. And this blew up in the playoffs. Do you have sat navs in Cyprus? Ναι. Yeah, we did. What do you guys? What's the Greek word for sat nav? GPS. GPS. That's what we should call Evandro, because he finds the spot all the time. Yeah. Ways. Ways, yeah. Τέλος μου, εγώ θα πω κάτι. Εγώ να πω, αν το βάλεις μέσα στα highlights που να δείξουμε ύστερα, να δεις τι είπα εγώ για τη συγκεκριμένη φάση. Παγιά καμινάδα, σέντρα, βολέ, γκολ. Πάντως είχε ένα φεγγάρι, μια κουβέντα που έλεγα για τον Μασούραν, ότι πιάσε τον το Waze, έκαμε το target για τη βουράκομα. Έλεγαν το πολλά. Forrest Gump, still running. Blimey. Anyway, so the next game after Buffer, it was Ike. And again, another dominant display. Maya was absolutely on fire. This goal, ridiculous. How that wasn't put as one of the top goals of the season, I don't know. Yeah, I mean, the take, the touch, incredible. And then the second goal. Look at where the goal started, by the way. It started near our fucking box. Unbelievable. The counter-attack, the ball there. I mean, who played that pass? Tankovic again. One touch, and then bang. You don't stop those. You don't stop those at all. So yeah, after Ajax came them lots. And again, Evandro, great pass, great first touch there from Maya. And then the second goal was even better, in my opinion, in terms of the build-up play. Absolutely brilliant. We played them off the park, guys. I think this was more convincing than the last game against them, because not only were they at full strength, but what it meant in terms of the occasion, the pressure, the demands from the players, from the fans. I don't know. What do you guys think? I feel we never looked back in the playoffs. We never looked back. Έκαναμε το μικρό το λάθος που εδώ έκαμε το δικαίωμα μας στον Άρη να μας ισοφαρίσει στο 2-2, and that was the switch. I said, oh, wait a minute. We're not fucking up. We're not fucking up. That's it. Έκαναμε το λάθος μας. Do you guys enjoy it? Yeah, it was the last one. You're not going to see another one. Fuck off. Κοινωνίδα, ρε φίλε. Κοινωνίδα. I've got a question to you guys and everyone else watching. I mean, obviously, I don't live in Cyprus, so I haven't been able to watch all of the derbies over the years. You know, I didn't have LTV, so I wouldn't know. But in terms of Omonia performances against them lot in derbies, how would you rate that one compared to ones in the past? Θέλω να σου πω κάτι. Ήσουν και... Αν πάω πίσω χρονιές και χρονιές, ρε φίλε. Τα πλήστα παιχνίδια μεταξύ μας, η Ομόνια πάντα είχε έναν domination πάνω στο παιδί. Ένα θυμούμε παιχνίδι που να χάσαμε που το ΑΠΟΕΛ και να πω χάσαμε γιατί ήμασταν άχρηστοι και δεν παίξαμε. Τα πλήστα παιχνίδια που θυμούμε μαζί τους, όχι, είμαι ψεύτης, περίμενε, θυμούμε. Θυμήθηκα τώρα, Παναγιά. Ήταν παιχνίδι που σηκώστηκα μάλιστα που το πρώτο ημίχρονο και φύγα από το γήπεδο, γιατί δεν αντέχα να βλέπω τόσο χάγια Ομόνια. Μάλιστα, οκ. Ναι, με τον κάτω. Ήταν το παιχνίδι που σηκώστηκα και φύγα από το γήπεδο και είπα ήταν η χειρότερη Ομόνια που είδα σε Ομόνια από τα τελευταία χρόνια. Αλλά επί το πλήστον, άμα πιάω το πλήστον των παιχνιδιών, η Ομόνια πάντα εγγυνίαν
και ήταν ντόμινα μέσα στο γήπεδο και προσπάθαν να προηγηθεί το ΑΠΟΕΛ και ενώ η Ομονία ήταν καλύτερη, πάντα έβαλε ο θκιάλος στο point του με τον α ή β τρόπο και βρίσκαν την ευκαιρία και βάλαν μας γκολ και τρώαμε τες. Φέτος όχι. Φέτος όχι. Φέτος όχι. That's it. Εγώ νομίζω ήταν πάρα πολύ πίεση τα προηγούμενα χρόνια για πολλούς και διάφορους λόγους που έφερναν τα αποτελέσματα και τις εμφανίσεις, διότι η Ομόνια έμπαινε στο γήπεδο με πολύ τσαμπουκά. Τα πρώτα λεπτά, το πρώτο 20 λεπτό, το πρώτο 25 λεπτό ήταν καταιγιστική. Όμως νομίζω σχεδόν πάντα έπιανε τον έλεγχοντα που έτσι έκαναν το παιχνίδι του, γιατί είχε χώρους πολλούς η Ομόνια. Φέτος προφανώς το πράγμα δεν έγινε, διότι ήταν καταιγιστική η Ομόνια. Ήταν πάρα πολλά καλή η Ομόνια. Ακόμα και το παιχνίδι το οποίο κερδίθηκε με 2-0 στα play-offs, τα δυο γκολ εμπήκασαν που στο 13 το δεύτερο πέτρο, αν δεν κάνω λάθος, κάπου για μένα τέλος πάντων. Ναι. Στο πρώτο 15 λεπτό εμπήκαν τα δύο γκολ και από εκεί και πέρα απλά εντάξει, να τελειώσει το παιχνίδι και μια χαρά. Εκεί που πάρα πολλοί ομονιάτες είπαν θεωρούμε το ίτσα το πράγμα. Δηλαδή στα μάτια του Ομονιάτη να το πω και ας παρεξηγηθώ, υπάρχουν ομονιάτες οι οποίοι θέλασαν να βάλουμε 8 του ΑΠΟΕΛ και να χάσουμε το πρωτάθλημα. Ναι, υπήρχαν. Υπήρχαν άτομα τα οποία έλεγαν ότι το 2-0 εμπολά λίγο διότι θέλαν να τους πατήσουμε χαμέ. Ναι, πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, μια ομάδα επειδή εμπάτα τον άλλον πας στο λαιμόν και ξέρω εγώ, έχει κάποιον σεβασμό ως προς τον αντίπαλο. Να τσακωθούμε όσο θέλεις. Εγώ να σου πω το εξής. Τσίνα που κάμνουν, εμείς δεν τα κάνουμε. Τι είναι το ζάμε. Τέλος πάντων. Να είμαι καλός σήμερα. Να είμαι καλός σήμερα. Θα τσακωθούμε τον κότσο μου. Αγαπώ το σήμερα. Όχι, συμφωνώ μαζί σου και εγώ τα ίδια πράγματα λέω. Αλλά λαλό το από μέσα μου. Να μιλώ μαζί σου. Εντάξει. Να βγάλω το μήνυμα με του George. Η Ομόνια ήταν elite σε μεγάλες στιγμές πολλές φορές αυτήν τη σεζόν. Και άμα που πες την αντίπαλη της ομάδας, όπως την ανόρθωση, δηλαδή ότι απολάμβανται να παρακολουθεί παιχνίδια της Ομόνιας και λέει το άνθρωπος, credit to him, ότι και να μένεις οπαδός της Ομόνιας πρέπει να είσαι ειλικρινής και να σέβεσαι να σέβεσαι το ποδόσφαιρο που έπαιξε η Ομόνια τη φετινή χρονιά. Πολλά σωστός ο Γιώργος. Θυμάται το και ο Παναγιώτης. Άρε Παναγιώτη, θυμάσαι το και εσύ. Δεν το θυμούμε. Leave it. Παρακάτω. Leave it. Right, this was the table. After 30 games, 71 points. It was only a matter of time, wasn't it? Yeah. It was in fact, it was more like when, not if. It was so dominant. 100%. So dominant. So we move on to our bottle on away from home. And we went down 1-0, early goal, again, defensively questionable. But wasn't long before we equalised, and it was once again that guy, Ryan Meyer. Once again, more build-up play, fantastic, right place, right time. And then came Kuli. Not in my house, bitch. Not in my house. We conceded a goal just after the second half. So, yeah, whatever. But cometh the hour. Cometh the man. Captain. Yes. Then he was sent off for this. I mean, to be honest, I think that was the worst thing he's done all season. You pick up a yellow card. Although, I think he was fouled in the build-up. Επάτησαν το Ρεστέλ. Ήταν καθαρό ότι επάτησαν τον ο παίχτης του. Αφού δεν ευκάλει το παπούτσι του. Γι' αυτό που εξαγριώθηκε ο άνθρωπος. Και με το δίκαιο του. Είναι η αντίδραση μετά.
Είχε δίκαιο όμως ρε φίλε, είχε δίκαιο να αντιδράσει έτσι. Εν κάνει που με πάτησε ο άλλος που πίσω και ευκάλει μου από τη μου, διότι μου και κίτρινη κάρτα. Think about it though. What the referee's done, he's given him 2 yellow cards for the same thing. And I've got to question these decisions because he's got the yellow card ready to book him, right? Why don't you just book him now? Give him the yellow card now. Give him the yellow card now. Because if he doesn't give him the yellow card, right, what's happened is, right, the referee's holding the card, yeah, down to his side. Give him the yellow card. I get what you're saying, yeah. Right, because if he gives him the yellow card, Koulibaly isn't going to react. But he's standing there. I mean, I'm going to bring it back. He's waiting for him to react because he wants to give him the second yellow. He wants to send him off. Ναι, αλλά να σου πω κάτι. Once you... Περίμενε. That's 2 yellow cards in the same second. I know that, but what I'm saying is, right, look. Right, If he booked him as he was down and, πώς το λες, να διαμαρτύρεται, εντάξει, και μετά που να του δώσει την κάρτα, εφακάν και φώναζε και ξέρω εγώ, then the second card would have been correct. No, I know, but what I'm saying is, Dora, give him the card. Give him the card. Right? I get what you're saying, that if he gave him the card, he wouldn't react the way he reacted. Exactly. But he was holding it down. He wasn't booked at that moment. Yeah. As soon why as isn't he? Why didn't he do it? Why didn't he do it? That's exactly what I'm saying as well. Ότι που τη στιγμή που σου διώ την κίτρινη κάρτα, το reaction σου was the one that is booked. Στο μυαλό του Κουλιμπαλί, δεν ξέρω, δεν μίλησα μαζί του προφανώς, αλλά στο μυαλό του Κουλιμπαλί την ώρα η κίτρινη κάρτα η οποία τρώει για τις διαμαρτυρίες του. Η δεύτερη είναι για τις διαμαρτυρίες. Όχι. Στο μυαλό... Ρε, πάρ' το αυτό να παίξεις. Καλά ρε, να κάτσουν να σχολιάζουμε τώρα. Την ώρα που του δείχνει... Όχι, σου λέω να κάτσουν να σχολιάζουμε. Απλά θέλω να σου πω ότι την ώρα που του διά την κίτρινη κάρτα την πρώτη, εμπά στο reaction που τη διά. Ναι. Και τιμωρεί το ίδιο reaction. Ναι, ο διαιτητής αν ήταν σωστός έπρεπε να του δείξει την κάρτα σαν ήταν χαμέ. Και να τιμωρήσει μετά αν έγινε εν τόν που είμαι και ο Στέλ ακριβώς. Ενώ αν του εδίαν την κάρτα σαν ήταν χαμέ, θα υπήρχε το reaction. Μπορεί και να μένει. Μπορεί και να μένει. Υπήρχε fair enough, ναι. If he puts his card up, Koulibaly doesn't react. Yeah, but what he does, he waits for him to react. Διότι κουρτίζει τον, right? Debatable, δεν το θέλει πολύ κουρτισμένο. No, I'm telling you that he knew what he was doing, this referee. Utter shit house. But anyway, whatever. Koulibaly fell for it though. He shouldn't have done. He should know better. But and that's whatever. It is what it is. Didn't stop us though. Didn't stop us. They tried. They tried. And Captain Teflon is just sticking his nose in. Well, whatever. Anyway, so that's it. With 13 points clear because Ajax won, and then came the Ari game, a win, and it's over. And there was no doubt whatsoever what was going to happen. No doubt at all. And we battered them. Absolutely battered them, and they had nothing. They had absolutely nothing. And that game pretty much summed up our season. We were ruthless. We were relentless. It was just an animalistic trait whereby fight or flight. You're not going to stop us. Try what you want. The title's coming home, and there it is. Sold out game. Incredible atmosphere. Incredible. And this goal as well. Absolutely brilliant. Eiting's ball over the top, sublime, and the finish is like R9, wasn't it? Yeah. Yeah. See you later. Bye. Καληνύχτα. Can we play you every week? Yeah. Scenes at full time. I'll be back in 2 minutes, guys. I'll do it again. He's going after or during the best bit. Fandasso. He didn't like that. He didn't like the people running on the pitch. That's what it was. There's Jason there on the left-hand side. Then on Yasana. Ximarismene. Gotcha, were you at this? I was with Petro. Oh, you with Pedro? Okay. Yeah. Bemo, what's it like watching a game with Pedro anyway? Like, πώς το σκέφτεσαι, έτσι.
hitting you every 5 minutes. Ήταν πολλά ωραίο παιχνίδι. Εντάξει, everyone enjoyed it. 19 plus thousand people. Μισή νότια. It was fantastic. And afterwards, τους πανηγυρισμούς, εντάξει, όποιος βλέπει ξέρει, ενώ ήταν τζαμέ ή είδαν τα βίντεο, etc. It was an unbelievable game. Όλοι οι κόποι της χρονιάς ευκήκαν. Ακόμα και το γεγονός ότι ο κόσμος μπήκε μέσα, βουρούσαν να βγάλουν φανέλες που τους παίχτες, τα δίχτυα, όλοι μας καταλαβαίνουμε την ανάγκη και τη δίψα του κόσμου να μπει στο γήπεδο να πανηγυρίσει. Σίγουρα κάποια πράγματα μπορούσαν να αποφευχθούν, αλλά εντάξει, αντιλήφθηκε μέχρι και ο τελευταίος παίχτης τι εστί Ομόνια, τι σημαίνει να κερδίζεις έναν πρωτάθλημα μετά από αρκετών καιρών. Just όλη η χρονιά έκλεισε τζαμέ με έναν πάρα πολύ ωραίο τρόπο. Σε εκείνο το σημείο θεωρώ πως και ο τελευταίος φίλαθλος αναγνώρισε τον dominance γενικότερα της ομάδας τούτης. Εν είχε ούτε ίχνος λάθος. Yeah. But I'll be honest with you. I was saying at the beginning of the season, for me, the bar's going to be low because when you expect too much, you're going to be disappointed. And I've said what I had to say over the years about this club, how they operate, how they've done things. But I've got to credit them for getting everything in order. There hasn't been any internal fighting, any issues that there were. They got rid of them straight away. And before the season started, we had the situation with Savidi and what's his name, the other Khari, Loizidis, where Baba Stavro was coming in talking about certain things about how the league should be structured, and obviously a few suggestions of corruption here and there. We had the Jesper Janssen situation. We had the Loizu situation, the little problem with Humber. And all of that at the beginning was like this storm that in previous seasons would have affected us. But it's almost as if that off the field stuff was completely disconnected. It did affect us. It did affect us. It wasn't just like it passed as a mild issue. It did affect us at a certain level. But, as you said, it didn't. They handled it beautifully. And inside the organization, they didn't let anyone else come in and tell them what to do. Yeah. Άκουσα σε να που είπες πριν, εντάξει, εγώ θα πω τίποτε. Είναι παρακάτω. Well, that's it. That is it. And that's how the table was at the time. I mean, I haven't got any more highlights for the other games because there's no point, that the season's done and dusted. But yeah, at that point, 24 wins. Obviously, we gained another couple more victories in that time. And two more, couple more. 2 more victories and a draw. So yeah, champions. Δεν είχε ντρό. Πού είχε ντρό ύστερα, ρε? Against Ajax. Α, ναι, με την ΑΕΚ, sorry. Ναι. What are we doing here? Εντάξει, ρε φίλε. We beat Buffalo, we beat Apollon, we beat them. Ναι, είχαμε την ισοπαλία πριν το παιχνίδι με τα φλιφλό και το φραπέ, ναι, έχεις δίκιο. But yeah, that was the league campaign, guys. Ο Πάμπος λαλεί μετά από το παιχνίδι με τον Άρη, it was Amisha time since then until yesterday. And on that day, Amisha was born. The legend. And he done on that. No, he done on that day. He was on that day. Yeah. Well, look, we've got some. Well, I've got like an hour's worth of clips, the best bits of No CHOFTES. Shall we let that run? So while we have a bit of a break because we've been going on for like 2 hours and 20 minutes.
Or shall we go on to the keep or sell? Stay or go. Yeah, stay or go. Εκτός αν θέλει κάτι να κάνει ο Κυριάκος, αλλά εντάξει. Well, yeah, Kiriago, you know, we're waiting for you to come and sing because you said that you would. So the link is here, Kiriago. So we just want you to come on and sing, nothing else. We don't want to hear you talking. We don't want to hear buru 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 because we've been doing that for 2 hours and 20 minutes. And if you start talking, we're going to go for another 4 hours. So Kiriago, it's here. You said you would, you know, just saying. Να δούμε αν κρατάς το λόγο σου. Πάτε έτσι exactly. να δώσετε υπόψη σας 5 του μήνα, την ερχόμενη Παρασκευή, το CHOFTES διοργανώνει τραπέζι για τους φίλους του κατάλαβες ρε, κατάλαβες. Θα την κλειτώσει όμως ρε Στέλ, ξέρεις για τα πράγματα μιλώ. Θα την κλειτώσει. Μόνο για καραγιό, μόνο για κάνει ο Κυριάκος. Και αμέσως και πέρα είναι καραγιόζης. All talk, no show. Ναι, την ερχόμενη Παρασκευή είναι να βγούμε έξω να φάμε, να διασκεδάσουμε, να πανηγυρίσουμε όλοι μαζί, να γελάσουμε. Όσοι ενδιαφέρεστε να δώσετε την παρουσία σας, να σας ενημερώσουμε για τον τόπο, στείλετε μήνυμα ή μέσω Facebook ή στο Discord ή στο Instagram του καναλιού για να ξέρουμε να κάνουμε και τις κρατήσεις και να σας ενημερώσουμε και για τον τόπο και την ώρα να μαζευτούμε και να πανηγυρίσουμε τον τόπο άθλημα όλη η παρέα του community μαζί. Now, from there on, I think stay or go. Yeah. Ναι. Okay. Let's go. Let's run with it then. So let me bring it up on the screen. Ένα λεπτό. I'm thinking because we're waiting for a specific someone to be able to jump on. Που έχει μια υποχρέωση και να καθυστερήσει. Maybe we should go with the videos instead. Yeah. I would like to hear his opinion also on the stay or go. Oh, hold on. Hold on. Hold on. Hold on. Hello. Wait. Περίμενα να σου κάνουμε intro, ρε. Wait. Να τραγουδήσεις ο ξέρεις θα τραγουδήσεις. Wait. We've been waiting for this, okay? We've been waiting for this. And it's only right that because he's got the balls to do this, we have to respect him. And this is how we're going to respect him. Κυριόκε, βγαίνεις στη σκηνή με αγγελική φωνή και περηφάνεια στην ψυχή. Μας κρατά διασκεδασμένους, δίνει πάντα το σοου. Κυριόκε, το ξέρει όλος ο λαός. Λοιπόν, εμείς να κατεβούμε τώρα, να γίνουμε minimize. Κυριάκο, η σκηνή είναι δική σου. Γιατί μόνος μου, ρε φίλε. Το λοιπόν, κοπέλια. Ακούτε με. Yes. Πρέπει να σκεφτώ τώρα, παιδί μου, επειδή, ρε, είναι οκ να πω οτιδήποτε σύστημα, οξά... Just sing, goddammit. Just sing, οκ. Χρεοκοπήσατε, χρέη από εδώ, χρέη από εκεί, γαμώ το Πασιφί, πουτανάς γη. OmoniaFans, anyway. Τριφυλάρα δεν είμαι καλά, πίνω να ζαλιστώ, να'ρθω πάλι ξανά να σε δω, τραλαλαλαλαλα. Νταλό.
Θυμάμαι τον πατέρα μου να με κρατά στο γήπεδο και εκείνος να σου τραγουδά. Στο ένα χέρι εδώ, στο άλλο ένα πράσινο κασκόλ. Και κοίτα που μεγάλωσα και να με δω, στο χέρι να κρατάω εκείνο το κασκόλ. Σηκώστε τα ψηλά, φωνάξτε δυνατά, Ομονία! Θυμάμαι τον πατέρα μου να με κρατά στο γήπεδο και εκείνος να σου τραγουδά. Στο ένα χέρι εδώ, στο άλλο ένα πράσινο κασκόλ. Και κοίτα που μεγάλωσα και να με δω, στο χέρι να κρατάω εκείνο το κασκόλ. Σηκώστε τα ψηλά, φωνάξτε δυνατά, Ομονία! Άρα κανεί. Μπράβο. Ομόνια λαός πρωτάθλημα, ρε! Κυριάκο μου, listen, that is, I tip my hat off to you. Bravo, σου. To have the balls to do that, that's respect. Respect. Bravo, bro. I have so much love in this podcast that I don't care. It's all love here, bro. Ade, we were joking. Tell us your abopsis, man. Come on. What do you think of this season? So, κουμπάρε, εν είμαι ο Κωστής, ρε κουμπάρε, εν είμαι ο Κωστής. Εν είμαι ο Κωστής, εντάξει. Είναι ο Κακαουσκιάς. Αν και εν έπιασες το φέτος, τίποτε, έμανας τίποτε από την περσινή. So κάποιαν κάπως, μέσα πιάσεις τον κανό, και είναι πάθιο. Όχι, να πιάμε τσιάς. Εντάξει, πάμε. Τώρα που όντως μας περιπέζουν, να πιάμε. So, for the season, εντάξει, να πω ότι, εντάξει, θεωρώ δίκαια ευκαιρία με το MVP, γιατί όλοι θυμούνται τον Μαένα τελευταίους μήνες να κάνουν dominance και ο γιος είμαι εδώ. So... Yes! Έλα κουλί! Yes! Yes! Yes, κουλί! Yes, κουλί! Θεωρώ ότι τελευταία μήνες είναι ο Μαέ που είχε dominance παραπάνω από Σεμέδο, αλλά θεωρώ ότι άμα πιο over όλη τη σεζόν, θεωρώ ότι είναι ο Σεμέδο MVP. Στατιστικά και σε όλους τους τομείς, διότι ο Σεμέδο μπορεί να αρχίσει πιο σταθερός. Και σε απόδοση, και σε ενέργεια, και σε ασίστ, και σε γκολ. Απάντα τελευταίους μήνες που ανέβγαινε πολλά Μαέ, θεωρώ. So, γι' αυτό που ήταν πολλά κοντά η ψηφοφορία. Αλλά εγώ θεωρώ ότι δίκαια, όποιος τσάτο πιάνε ένα δίκαιο. Όσον αφορά τη σεζόν, ναι, θεωρώ ότι ήμουν εγώ ο άνθρωπος που την αρχινή σεζόν που είχα πει ότι δεν είχα πολλά hopes, so I won't get disappointed. Αλλά κατά τη διάρκεια της σεζόν δείχνει μου και η ομάδα ότι μπορεί να διεκδικήσει και θεωρώ ότι το key point για μένα του παιχνιδιού παραπάνω ήταν τα εκτός έδρας με τον Άρη Μπάφο, αλλά θεωρώ παραπάνω με Μπάφο, διότι όπως είπε και ο Πέτρος, συμφωνώ, ως μια στιγμή εφομούν την Μπάφο, μετά από το 4-2, ήμουν και μια παρέα μου, λίστα, και άλλη μου ρε, θεωρώ ότι εκείνο το παιχνίδι που σε θέτει τα 4-2 μες στο Παφιακό, λαλί μου, και αμέ είπα και εγώ ότι πια το παθιό, λαλί μου, που εκείνο τον καιρό. So, και εγώ θεωρώ ότι αμέ ήταν δύσκολο να χάσω το πάθημα, μόνο με αυτοκτονία. So, θεωρώ ότι κατά κάτω η πιο μεγάλη ομάδα πρώτων των εποχών για μένα της Ομόνιας και χαίρομαι που είμαι και ζητούνται στιγμές, διότι σκεφτείτε ότι το μόνο παθιά που έζησα ασύλλα εγώ ήταν τα το 10 και μετά το 21 μισοδότσι, COVID. Το 10 πόσο εμπούσου ρε, ήσου ρόκολος, πόσο εμπούσου, το 10. Του 2005 ή το κύπελλο με το Διγενή και τούτα τα θυμώ, μωρό. Αλλά σειρά που θυμώ είναι το 10, το 21 και το φετινό.
Έσβησε ο στήθος. Είσαι στα Ολυμνίου, σε ιδέα μου. Όχι, είμαστε καλά, είμαστε είμαστε εκεί. καλά. Ακούγαμαστε με προσοχή. Ακούγαμαστε με προσοχή. Γιατί ακούω δεύτερη φορά κάποιον. Μπορεί και λες σου, εντάξει. Όχι, ο Πέτς, ακούτε πάρα πολλά σίγα. σιγά. Πώς ακούτε έτσι σου τρως. Είναι και λες σου και μια λίρα που ακούμε εγώ σιγά. Άντε. Πας στο PS5 γι' αυτό. Και PS5 ρε. Ρε, ορκίζουμε σου το στέτσι τον κότσο ακούν μια χαρά, τον Πέτρο ακούν πάρα πολλά σιγά. Τέλεια. Μόνο εσύ με ακούεις σιγά. Το αντίθετο έπρεπε να ήταν, τέλος πάντων. Green Bulls have invaded the podcast. Where are they? Όχι ρε. Εγώ Κυριάκος, ο Μαρίνος έγραψε μήνυμα. Oh, Α, didn't see that. Sorry, Marino. Sorry. Ρε, χάσα το τηλέφωνο μου. Πέτρο μου, κάνεις με ένα τηλέφωνο, σε παρακαλώ. Έχασα το τηλέφωνο μου, δεν ξέρω πού. Πώς τα καταφέρεις και το τηλέφωνο σου. Δεν ξέρω, πιάσme τηλέφωνο. So, guys, να πάμε για το stay or... Τώρα λεπτό. Που stays που Μπορείς λέει. να βρεις το Πέτρο, πες μου που θα πάει. Κρύβεται και χάνεται, κανείς δεν το κρατάει. Βρες το Πέτρο γρήγορα πριν εξαφανιστεί. Πες τη μαγική λεξούλα και δώρο θα σου βγει. Τα καράγιος εσείς. Gotcha, you could have at least... Listen, you're going to do it right. Μπορείς να βρεις το Πέτρο, πες μου που θα πάει. Κρύβεται και χάνεται, κανείς δεν το κρατάει. Βρες το Πέτρο γρήγορα πριν εξαφανιστεί. Πες τη μαγική λεξούλα και δώρο θα σου βγει. Να ντρέπεστε τίποτε ρε. Μα, Να ντρέπεστε έτσι τίποτε. άγιουσε ανάποδα ρε. Βάστα στην ανάποδα, τόσο κελετζής είσαι. Παγιοκαράολε Κυριάκο. Η κάμερα ρε. Βάστα στο ανάποδα ρε. Ρε, Τώρα βάστα στο ίσια. επειδή κάποιο κούλι μες στα κόμμες ότι βάρτη η γη στην ανάποδα και η σάπα και πέλε ανάποδα. Ήταν την ώρα που Αφού τραγούδα. πάλι να μάθουμε. Πού να πάρεις χαπάρι. Right. Ade, what shall we do next? Γελά η συγκεκριμένη. Ξέρω ποια είναι τούτη ρε Στέλ. Έμαθα ποιον είναι το nickname. Oh, yeah. Ρε, Ναι, ρε, ακού τον Πέτρο που τον ακούω καθόλου. Ένα ελίστησα. Ένα ελίστησα. Καλά να μας κάνει. Καλά να μας κάνει. Okay. Right. Ας Shall we- παραστήμα. Shall we take our break now? Yeah, yeah. Like, Αφού Take a ήρθα break. να ντρεβεστε ρε. Huh? Εντάξει. Αφού ήρθα να ντρεβεστε. Έχει και μισή ώρες που μαμάστε. Εμείς και ακόμα Δεν έχουμε μου ρε. μπρέκω άλλος. Απά, πάει. Πάει αυτό. Όχι, δεν έχει αυτό σήμερα. Να δείτε τώρα highlights και bloopers still. Να άκουσα τι λένε να μιλάω. Idiots, yeah. Got about an hour's worth just to give us a bit of a break because we've been Yeah. talking for 2.5. So Αλλά back. εσείς μπορείτε να το διασκεδάσετε σίγουρα, γιατί να γελάσετε πολλά. Είμαι σίγουρος. Go with it. hopefully. Kirago, thank you very much, man. It's been a pleasure. Respect. Το διακαιτέ μόνο μου, αν και εγώ μου κάπως υποτίμω να είχε κάποιον άλλο έτσι να κάνουμε έρκα, αλλά λέω ότι έκανα μου και τη σκηνή μόνος μου, σαν πιο άβολο πως να γίνει, ας πούμε. Well, if someone else wants to come on and sing, we've got plenty of time. So Να σου κάνουμε ντουέτο. Ο Κούλης θα πάρει naked. Στείλε το μήνυμα του Κούλη, εξήγησε μαζί του. Έρθει ο Στέφανος χωρίς φαέλα. next squad and trans. Well, we're going to do the keep or go when we come back. So yeah, we'll see you guys in an hour or so. Κι εγώ μαζί, ναι. Ade. Let's go. Ο Νταμπράουσκας είχε πει, αν και είμαστε μεγάλη ομάδα εμείς. Δεν κοφτεί μας αν θα παίζουμε 2 μάτς κάθε 3 μέρες ή κάθε 5 μέρες και αυτά. Και όπως έγινε και πες, ξεκινήσαμε το ξεκίνησε πρωτάθλημα με την κανονικά. ομάδα της Ευρώπης, Μάλιστα. διάλυσαν τους, έδεραμε 3-0 αν δεν κάνω λάθος, τον εθνικό μπαλέ. Το εθνικό μπάλε, ναι. Και μετά πήγαμε επόμενη εβδομάδα, ξανασκοτώσαν τους ίδιους παίχτες. Και ουσιαστικά ήταν που γίνηκαν κάπου μέσα Σεπτέμβρη-Οκτώβρη, ήταν όλοι το άλλο. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Ήταν όλοι το άλλο. As far as everyone was aware, even Tankovic, up until the Champions League squad was announced, he
was going to be a Buffalo player for at least a year. His contract is up in May. Yeah, whatever happened, and we swooped. All right, we're the first ones to react. What is that? Is that a big deal? I mean, don't get me wrong, it's a cracking signing. Absolutely cracking signing. And I'll use the same analogy as I used before. It's like when Man United signed Cantona. Could be a similar kind of thing. You know, in fact, the situation is very similar because if you know the story, it was Martin Edwards talking to Howard Wilkinson because Wilkinson at Leeds wanted Dennis Owen at Man United and that wasn't happening. And Ferguson was sat in the same room as Martin Edwards. And he said to him, ask about Cantona. And Wilkinson was like, yeah, we'll sell him for $1 million. And there you go. So perhaps it was a similar kind of situation. We found out, or powers that be found out that Tankovic was pining to leave. He wasn't happy. And we made our move. And we got him. All right, congratulations. We got him. But let's not make out it was some kind of masterstroke. Okay? They got lucky. Even Maier. I said he needs to get 15 goals this season. If he doesn't, then get the fuck out of here. Κάτσε τη μάπα χαμέ, βατή μου. Κάτσε τη μάπα χαμέ. Έχουμε πολλά ψουμιά ακόμα. Εν τρίτη αγωνιστική που είμαστε, ρε. Εν τρίτη αγωνιστική που είμαστε. Λέει τη σου η ΑΕΚ. Γεια σου κρύψου μου. Έφτασες με, Στέφανη μου. Έφτασες με. Γιατί δεν φωνάξες. Γιατί δεν φωνάξες. Είχες δικαίωμα. Λέτε ηλέ, πάτε ηλέ. Θα σου πω, ξαναπαίξτε το άλλο μια φορά. Έτσι πρέπει. Να στο κάνουμε. Μακάρι να σας το κάνουμε κάθε εβδομάδα, ρε. Μακάρι να έχουμε τις φάσεις κάθε εβδομάδα που να κάνουμε ηλέ και να πιάνουμε νίκες και να το γεμώσουμε βίντεο το YouTube με ηλέ, ρε. Δεν έχει πρόβλημα, ρε. Δεν έχει πρόβλημα απολύτως. Μπαίνει μες στη φάση και τεχνικά. Και είπα σας, πιστεύω που να βρεθεί σε πιο ψηλό στάδιο ετοιμότητας, να είναι ακόμα καλύτερο. Μακάρι. Άντε ρε Χατζη Βασίλειους μου, θα σου αψώ και καντήλα. Για να χρηστεί και ο νεαρός νεοφύτους σκόρερ, σημείωσε ότι ο Τάνκοβιτς έπιασε την Παγιάν, εντάξει είδαμε ένα λεπτό να το κάνουμε πώς, θα δούμε τα στατιστικά λίγο, σημείωσε ότι ο Τάνκοβιτς έπιασε την Παγιάν. Δεν ξέρω, είχαν καλύτερες φωτογραφίες. Ειδικά για το δαμε, μα δεν φάτσα ρε τέλει. Μα και ώρε, είναι πάντα και πιάνοντας. Τούτος το αΐρτον είναι καλός, τούτος είναι όπως το προφυλακτικό ρε μάγα, έτσι όπως το είναι η φάτσα του. Είναι πάντα και πιάσαν το βγήκασαν που την παπ η ώρα 4 το πρωί, εγώ παιδιά, να το κλείσουμε. Ρε μάνα, πάτε έσωσαν. εν ήξερα που ήβραν τη φωτογραφία του και σπάγια και βάλαν τη. Αλλά ρε φίλε, εν ήξερα να που έκαμα στο editing, αλλά και το coloring της φωτογραφίας είναι τόσο χάγια, φαίνεται όπως το καρτούνις ρε φίλε, η φάτσα του και σπάγια, για όνομα του και ας πούμε. Εντάξει, είναι σοβαρά θέματα και σήμερα, με ήχους, με μικρόφωνα. Εντάξει, για αυτό που το γύρισα σε μια φάση και έβλεπα το που είναι Κοσμοτέ ρε φίλε. Α, ναι, δείχνονται Κοσμοτέ. Έδειχνε το Κοσμοτέ και επειδή σπάσαν μανέβρα μου το τη σκέπολνε, δεν γύρισα το και έβλεπα που είναι Κοσμοτέ, ναι. Όπως είπα και πριν φίλε μου, οκ, δεν ενίκησα σήμερα, έπιασα έναν βαθμό. Αυτόματα όμως με αυτόν τον βαθμό να με ρωτάς εμένα, επέταξα τον Άρη έξω από τους διεκδικητές του τίτλου με τούτον που ήταν μπροστά μου. Και όχι μόνο με τούτον που είδα από τον Άρη, αλλά και με τούτον που είδα από την ομάδα μου. Που είναι πολλά πιο σημαντικό τούτον παρά εκείνο που μου έδειξε ο Άρης. Τούτον που μου έδειξε η ομάδα μου σήμερα είναι ότι Άρη είσαι αρούλης. Καληνύχτα, ας πούμε. Μπροστά μας δεν έχεις chance. Το ερώτημα είναι τι
Το Χατζιχάμπιν και έκαμε το παιχνίδι της ζωής του. Κολλή. Εκείνοι οι πανηγυρισμοί, μετά από τους πανηγυρισμούς, δεν είχε όρεξη να παίξει άλλη μαπά. Τέλειωσε. Εκείνη ήταν η ενέργεια του. Τέλος. Επίεν battery low. Ήταν πολλά, άξιζε το όμως. Κάλεν και φανέλα, γίνονταν το γήπεδο. Και εκείνο ήταν. Ύστερα δεν μπορούσε να βρει ξανά. Ήταν αποκλειστικά Ομόνια, ξανά Ομόνια, γιατί φανταστείτε, ως και ο Αγκουζούλ και ο Παναγιώτου ήταν πάνω από το κέντρο. Παιδιά, ήταν πάνω από το... Η αμυντική σου ήταν πάνω από το κέντρο και κυκλοφορούσαν την μπάλα έξω από την περιοχή του αντιπάλου. Φανταστείτε πόση τρομερή πίεση και πόση επιμονή είχαν οι παίχτες μας. Πολλά ωραίο τον γκολ του Βίλι, είδαμε το πρώτο, ωραίο σταμάτημα με το αριστερό το σούτ, ευτυχώς εμπήκε την μπάλα στα δίχτυα, πολλά ωραίο το σταμάτημα, το ωραίο το κοντρόλ με το αριστερό το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα, αλλά φανταστείτε ρε παιδιά, πώς συντρομερή πίεση. Και τώρα εχάνναμε, και όμως η κεντρική σου αμυντική ήταν πόξω από την περιοχή σχεδόν τον αντιπάλου και κυκλοφορούσαν την μπάλα δεξιά-αριστερά. Φανταστείτε πόση πίεση και πόση συγκέντρωση και πόση συνοχή είχαν οι παίχτες μας για να καταφέρουν να κάνουν το πράγμα απέναντι όχι σε μια αδύναμη ομάδα, αλλά εννοείται απέναντι στην ομάδα της Πάφου με την ποιότητα των παιχτών που έχει. Απίστευτο πράγμα τούτο. Έναν όμορφο γκολ από τον Γιώβε. Ελπίζω τούτον το γκολ να το δώσει και λίγο παραπάνω. Τούτο δάμε. Άρα Γιώβε της μου. Είναι πράγμα τούτο να μένει σκοράρει στο τρίτο τέρμα. Έκαμες μου το τσιπάρισμα στην προηγούμενη φάση και το ωραίο τσιπάρισμα με το, ενώ ήσουν στην αριστερή, ήταν η μάπα στα αριστερά σου και τσιπάρεις με το δεξί σου και πέρασες τον τερματοφύλακα και δεν πήρε μια χαπάρι πως δεν του την έρεξες. Και τώρα έρχεσαι και με φάτσα με τον ευλογημένο και δεν καταφέρνει να βάλεις τον το τέρμα. Κρίμα. As far as I'm concerned, right, is it 2 points dropped? Probably, because we had the game in the bag. But at the same time, have we lost ground? No. We haven't. Buffalo dropped points today. Okay, Adi won, but they're hit, miss, or maybe at the moment. And then you got these lot who, you know, they're celebrating like they won the fucking game. That just shows you their mentality now. That they're celebrating a draw against us. Yeah. Sorry, clip it and put it on your shitty fucking Facebook pages. Put it on it. Clip it. Don't care. Listen, I just think people need to calm down a little bit because, you know, the fact remains. Where are we, Dora, in the league? Πρώτη. So what's the problem? What's the problem? Απλά η διαφορά μπορούσε να ήμασταν πρώτοι με 2 βαθμούς διαφορά από δεύτερο. Okay, I'll tell you what, let's ask a hypothetical question. When the fixtures were released, and if someone had told you that on the 9th of November we'd have got a draw against Aboil and we'd be top of the league, what would you say? Πολλά δύσκολο. Right. Yeah. I doubted it. Yeah. I'll be the first to admit it. But you know, they've done a fantastic job. But I'm not going to isolate this game as a whole. I'm going to isolate it in halves. The first half, all right, we weren't great, but we weren't terrible. But that second half with 10 men, I listen, there's no excuses. There's no one that can turn around and say to me, oh, it was just a bad day at the office. That second half was atrocious. Yeah. Okay. And what frustrated me the most about that second half was the lack of a game plan. It just seemed to be get the ball out wide, inshallah. You can't do that. Okay. Yeah, you could say Apollon had 10 men. They were putting men behind the ball. It was very difficult. The center of the pitch was congested. And the only way we could get the ball out was... But when you look at that second goal that they scored, and you know what? I don't know if you mentioned the Patreon, but I did the pre-game analysis and I said, don't let them shoot from range because they've been doing that all season. All season, Apollon get that ball from 2025. Yeah, you said it last... χτες.
Την Παρασκευή, ναι. Παρασκευή Malaga, they το get the ball from 25 meters, 30 meters. If they get half a yard, they'll shoot. And more often than not, they actually get it on target. Weisbeck's dangerous. Morgan Brown, you saw Rodriguez today. But that second goal for me is completely unacceptable. And I'll tell you who that is on, actually. It's on the coach. And I'll tell you why that's on the coach. Because he's taken off the two central midfielders. He's playing Tankovic and Evandro as central midfielders. Okay, Tankovic slipped when Kvida gets past him. And once again, like Evandro did last week or the other week against Abuel, he showed no commitment in the challenge. No commitment whatsoever. Smash him. Take a card. You know, you still got time. You still got what? 20 minutes, 15 minutes, however long it was left. Smash him. But again, Evandro does not have that in him. And the coach should know this. He should know that you can't go bare in the middle of the park. They had three central midfielders, effectively. And even then, it parted like the Red Sea. You know? It's like Moses. Να κάνω μια ερώτηση. Βάσει σε τούτο που είπες τώρα. Γιατί είπες, ας πούμε, ο Ευάντρο, he should have smashed him and εν το έχει. Ρε φίλε, εν είδαμε άλλα παιχνίδια όμως που όλοι οι παίχτες είχαν το. And they were smashing them left, right and center. Yeah. We saw it with other players. Ναι, και που τον Ευάντρο είδαμε το. Ειδικά στο παιχνίδι με την Πάφο. We've seen it, but so why didn't he do it against Abuel on the halfway line? Why didn't he do it today? And this goes back to what I keep on saying, Notropia, mentality. And let's get it right. Με το Abuel προσπαθούσαν, ενώ δεν ήταν ευκάλαν πάθος. In my opinion. Yeah, but you want to talk about that equalizer when Irakovic should have conceded a free kick on the right back, when Evandro should have conceded a free kick, when Maes should have done it. Not one of them. Three of them there. Three of them. So, but today that second goal pretty much sums us up recently, because it's almost as if they're scared to put in challenges, and I don't understand why. I don't understand. Okay, the first goal, all right. Don't give him the space. I keep saying, don't give him the space. He's going to hit it. And it was a great strike. You can't do anything about it. And even Kvida's goal was a great strike. But you can't let him run from the halfway line there, Malaga. Come on, man. Κάλυψε 30 μέτρα ανενόχλητος. 30 μέτρα ανενόχλητος. Okay, again, I'm not going to shit on Tankovic because he slipped. It's not his fault. But Evandro, you got to do better. Because I got a new tablet. How can I see the messages if they're going to be messages? I'm worried that if I press something and not half over, I'm going to press something and wait, hold on. No, press something. Go on, press something. No, it's a conversation, dude. Comments. Yeah, comments. I'll bring them up, man. I'll bring them up. Εντάξει, άντε, βάρτα εσύ. The OGs are back. You see? Nothing changes. Nothing changes. Nothing changes. Like, he's booted himself out. What the fuck? Right. Like, seriously. What the fuck are you doing? I don't know. I did something. I'm not going to. I promise I'm not going to press anything again. Since we're going back to how it used to be, man, and then it's that. Εκτός το παραλίμνη που είχε έναν πόντο, εντάξει. Το παραλίμνη φέτος είναι η ενδοφέλεια της χρονιάς. Το ότι ο κόσμος φωνάζει Ομονία ως πρωτάθλημα και εννοείται. Εκόλλησε επειδή έλαλε πελάρες πριν, έφαν τη μόνος του. Έφαν τη μόνος του ρε κοπέγια, δέτε τον και περιπέζετε τον. Εδώ δάμε, να... Two hours later. 3 hours later. Mute, έχει και ώρες. Είσαι mute.
Να του το πω ρε παιδιά, οξά. Ένας να του πάρει το μικρόφωνο. Ρε είσαι μιούτ ρε. Κάτα. Ρέμα. Δώσε. Α. Ρε εσύ ρε έναν κεραυνόν τώρα δεν ξέρω να μου γίνει και πέσαν το ίντερνετ μου λέει όχι. Μπαίνω πίσω και τώρα και ένας να του πάρει το μικρόφωνο. Ρε ένας το ένα, ένας το άλλο. Αχ, Θεέ μου. Εσύ που φταίς ρε μου σου πέτει. Εμάγκωσες εσύ και κατηγόρησα σε, είπα σου τα ούλα. Και φάστη. Και φάτη. Right, we had a couple of decent chances. It just weren't to be. So, you know, what are we going to do? We're going to sit here and complain about it? All right, you could say we're 4 points behind Buffalo. But again, at this stage of the season, it's nothing. It's nothing. You know, we'll go to the Giriagiri and we'll beat them. I'm telling you. What do you mean it's just a point? They have one less. But that's my point. They have a game in hand. But when you look at the Omonoia, it's 1 point. Yeah? So what they have the game in hand, which is probably going to be played in February. Let's say the next game, Buffalo lose and we win. We go 2 points ahead of them. They still have the game in hand, but they still need to win it. Different story. There's something that I need to know. How the fuck is this not a red card? How the fuck? Tell me. This is what I need to know, bro. Because, you know, if we lost the game, we'd be complaining about this. I want to complain about this now. I mean, that, bro. Let's not be stupid. Yeah, let's not be stupid. What are the VAR officials doing? I'm going to try and stop it. I mean, look at where he is. Look at where the ball is, and look at where the defender is. Look at the defender's left leg. Even look at his face when he's looking there. His face, his eyes are focused on tackling. He doesn't give a shit about the ball. He's 1,000,000% focused on the tackle. I mean, that's disgusting, bro. That's disgusting. That's disgusting. And yet, VAR, nothing. Τίποτε. Nothing. Και ήρθεν πίσω ο διαιτητής και έδωκε του κίτρινη κάρτα και με το πει, πρέπει να το πει, κομπάρε, με το decision σου ξανά γιατί είναι κίτρινη and direct red card. That's it. Finished. Γίνεται. Επειδή ευκάλα μια κίτρινη και είμαστε καλυμμένοι, όχι ρε φίλε, δεν είσαι καλυμμένος. Καθαρότατη κοτσινάρα από τα ανάθεμα. Sorry δηλαδή. And Pedro, another thing that we haven't touched on, right? We're getting goals from all over the pitch. We're the highest goal scorers this season. We've got 9 more goals than the champions. Yeah. So while Semedo's got the 10 goals, Jovetic is scoring, Maya is scoring, Masura, whoever it is, Nicolas, right? Angelos, so right. So we're not going back to the Darbs, the mat days. You know, we're not going back to, you know, the guy I've had there days, but that's Raufman, yeah. Να πούμε επίσης ότι είναι η 5η συνεχόμενη νίκη της Ομόνιας home, οπότε βάλε και τη φωτογραφία. Τρολάρουμε λίγο. Οπότε να έχει κούρεμα. Πέτω και ο σκεπτικό, γιατί τους δεν το ξέρω. Έλα ρε, έχει πλάσμα μες στο... Θα η μάνα μου και ξέρει την κουβέντα. Να το πεις ρε κουμπάρε, να το πεις. Ότι ο τύπος ήθελε να... είπε ότι θα κουρεύκεται ώσπου να κάνει η ομάδα του, η Manchester, 5 νίκες έσω της. Έχει μια μάλλαν τώρα που... First of all, and again, I just want to point this out, because we mentioned Doddies and his energy. Who wins the ball back here? That's a great challenge, by the way. Yeah. And then we move it on. That's a great pass again. This is from Evandro. It's a great pass.
back to Maya with him holding the ball up. That is strong. That is very strong. He could have gone down for it and try win a free kick. But again, he gets into that position. He does that little give and go, holds the ball up while he's got two players around him, plays it around the corner. And look at this strike, man. I mean, what can you say about that? You don't stop those, do you? You just don't stop those. Left foot as well. Yeah. It was a brilliant goal, both in build-up and in Mae. I think that's his best goal. I think undoubtedly it's his best goal of the night. Yeah. But the build-up as well, that's what you're saying about Totti. And the thing with Totti is that Berg, I think, realized that you need those extra runs. And with Evandro and I think at midfield, I think we played against AEK with that. Not in the cup, in the league, against Ethnikos, against Akritas, and we had some problems. Yeah. And when Totti came in, a totally different player, to make those runs, to defend, and we look like a totally changed team. We conceded 3 today, but we look really different in terms of holding the ball, getting the ball back. Because with Evandro and I think even if they are two quality players that can build the game, they don't have that runs that you need. Yeah. And that showed against, I think, AEK more and Ethnic. I remember the Ethnikos game more at the KCP. They could have scored at least 2 in the first half. But this is the embarrassment that I've seen from a team that comes to the Ghazibi. The cheating, the crying, the time wasting, doing all they can, to break the play. This guy, this Bulgarian lad that was rolling around like a little pussy, he's the guy that even the president said was shit. Look at him. It's embarrassing. I'll tell you what, bro. Yeah? I think they need to make a rule. Unless a player is dead on the pitch, don't stop the game. Because all this shit keeps on happening all the time. Look at him. He injured himself by doing that. Supposedly. Got cramped. He got cramped by kicking the ball. And look, he's fine now. He's fine now. Yeah. It's pathetic. So do you know what? Every week, I'm going to call out shit like this. Derionda holding his face. Where you just get shoved out the way. I'm going to call this shit out every single week. Look at this pussy hole. Look at him. Again, like he's been shot. Like he's been sniped. Embarrassing. Φίλε μου, δεν υπάρχει καμία απολύτως αμφιβολία ότι θεωρούν φέτος Ομόνια και κατουρούν πάνω τους. Θέλουν μπάμπες. Ρε. Γυρεύκουν τρόπο να μας σταματήσουν, ρε. Αλλά ξέρεις να μου να γίνει. Να κάτσουν πάνω, ρε. Να πιάνουν πατριών μια λίτερο και μια λίτερο είναι του κουλιμπαλί. Να τους το πω έτσι. Να γυρεύκουν το λάθος, ρε φίλε. Do they not realize what tonight has done? Tonight, it's unleashed the beast. Because it's times like these where our players go into that dress room and they say, do you know what? Fuck everyone else. They don't want us to win, so we're going to win, whether you like it or not. Yeah, starting on Sunday. Να σου πω και κάτι άλλο, Ρέστερ. Κάτι άλλο πολλά σημαντικό. Που εσύ επειδή είναι σε Κύπρο και για να πιένεις στο γήπεδο, αλλά ο κάθε παιχνίδι είναι για μέ. Και θωρώ τον κόσμο γύρω μου και ακούω τα. Ακούω και τα μουρμουριτά και ακούω τα και ούλα. Σήμερα έφευκα από γήπεδο, ρε φίλε, και άκουες τον Ομόνια να έχει παράπονο που αποκλειστήκε η ομάδα του, αλλά όχι να έχει παράπονο που την Ομόνια. If you get my meaning, it's two different things. Άλλο να περπατάω, να φεύγεις από το γήπεδο όπως έφευκα παγιά και άκουες και να χρηστεί και το έναν και το άλλο, και άλλο να ακούεις τον κόσμο να φεύγει από το γήπεδο και να είναι εξαγριωμένος με όλους τους άλλους εκτός που το σύνολο της ομάδας. Ενώ όπως το είπες, they unleash the fucking beast. Και ο κόσμος της Ομόνιας ξέρει πολλά καλά να που γίνεται, γιατί έχει μάθει και θωρεί και θυμάται, γιατί έχει που το 1948 την ίδια ιστορία περνούμε. Είμαστε μαθημένοι ρε πεζεβέγγιες. Και να σταματήσουμε τώρα. Και θα μπορείς να μας σταματήσει φέτος. Φέτος δεν μας σταματάτε με τίποτε. Όχι θέλετε κάμετε ρε. Η Ομόνια είναι πιο πρωτάθλημα ρε.
Clip that. Hey, I don't give a shit. Hey, I'm not disagreeing with you because you know what? Tonight is the first time I can safely say that. Do you remember I was talking about the bar being down there, the levels of expectation? Yeah. After the way that they've shafted us tonight, the expectation's up here because I know every single one of those players are going to be pissed. They're going to be pissed. And they're going to go to that little stadium, yeah, in Buffer with their ultras that demand things, yeah. Έγινε ξαφνικά η Πάφος μεγάλη ομάδα. Το μόνο πράγμα που είσαστε καλός στην Πάφο είναι για να κάνετε ρέση ρε, όποτε έχετε γάμο. Man are about to get slapped. And I said to him, bro, everyone hates us. It's because they're scared. This is Omonia. He says, that's not going to be enough to stop us. So when one of our players is saying stuff like, they can do whatever the fuck they want, it ain't going to be enough. You need more and then some. You get me? That's the mentality. That's the mentality, that they're mentality monsters now. I've been telling people for a long time, that's one of the key elements that we've been missing. And now it's back. And it's not just back, it's back with a vengeance. The beast will feast, I'm telling you. And we're going to go to Buffalo on Sunday and we're going to rip them open and we're going to eat their carcass. Yeah, we're going to be like vultures. We're going to eat them alive. I'm telling you. Don't let all that social media bollocks that they've been doing fool you. They're scared. They can promote their brand as much as they want. But come Sunday, all their videos are going to be of the players walking off the pitch and we're sorry. All their videos are going to be videos of the fans, little kids in the crowd crying. That's what it's going to be. And that's what we're going to see on CableNet. We're going to see kids crying. Because it's not going to be one, it's not going to be two, it's not going to be three, it's going to be 4 or 5. We're going to whoop them. And you think I'm dumb? Nah. This team is hungry because they're beasts. And I told you, the beast will feast. Well, of course. Because, I mean, and let's get it right. The other thing I need to say, and it's not in the highlights, and so when I do the analysis video, I'll get the clip up. When we scored that 4th goal, everyone was together. Yeah? Everyone was together. It was mental. Do you get what I'm saying? It's like they know. Like Simic came on and he's laughing, bro. The uncle came on. They were laughing. Come on the pitch laughing. Like they just had helium. Yeah. Like they're just laughing gas. The celebrations of that goal. The celebrations of that goal were similar to the game against Aris in Limassol. Remember that we have the YouTube short that when they counted the 4th goal through VAR, they just left and came straight to the fans, and the way they were celebrating, it was the same reaction today, I think. That thing that they did, and people are going to laugh, Henningberg got that from Sir Alex, because Sir Alex Ferguson always used to tell his players, when you score, everyone celebrates together because your opponents have to watch you lot celebrate, and it adds more time. It gets in their head psychologically, and it also shows that everyone is together. That is what they do. But this is what I'm saying. They show it on the pitch. They show it off the pitch. They show it in training. They show it when they're scoring. They show it when they're celebrating. It's a family. Guy should have been booked for that. I mean, it's a reckless challenge on Pana. Absolutely reckless. That's 4 fouls he's done. 4. What are we doing here? You know, it's so blatant. This is the thing, Pedro. It's so obvious that these referees are being told it's fine. No, let's just shove people around. You know, let's just foul people left, right, and center. It's cool. This one on Semedo. This didn't even get a fucking replay on the television. Giovanni smashed. There you are. Another one off the ball. Deep ball there. I mean, what are we doing here? Yeah. What are we doing? This was Koulibaly's foul, by the way. This is the one. Look how long it took him to give the card. He took it from the middle of the park from the first second.
What Yeah, the it's ninja conf- movement? Ninja Oh, movement. let's take it back here. Let's take it back to see how long it took for him to give the card. So he's blown 1, 2, 3, 4, 5, 6 seconds. He's decided. So he knew that Koulibaly needed a yellow card to miss a game. So he gave him that card. There was nothing in that whatsoever. Nothing. Absolutely nothing. This one. Nothing. This is a red. This is a red. What are we doing, bro? Seriously. This is assault. Another one off the ball. He got a yellow card for that. Another one here. They are just take him out. That's fine. You know, it's cool. Just take out Kuli. Yeah, step on his ankle. That's a red card as well. And here he's hit him in the stomach. Right? Okay, that's fine. No, it's fine. We're not gonna do anything. You know. And to lose to them. And look, let's get it right. And again, I'm not making any excuses. This game came at the perfect time for them. The president has gone, who they wanted gone for a long time. They feel that they've got a new lease of life. All right, okay. Which they don't. Okay, by the way. okay, listen. Be that as it may, this game came at the right time for them. All right. For me, I tell you what, and God is my witness. When Olayenka came on, I said, do you know what? It will be so typical for him to come on after being, joining their club 2-3 weeks, however long it was, right? Hardly playing a game this season. Well, I don't even know the last time he played. And for the first thing that he does is to score the goal that ends up winning the game. And lo and behold, it happened. It's like, he just couldn't make it up. Δείχνει ότι είναι ο παίχτης με το χειρότερο condition στην ομάδα. Να μην έχει αντοχές καθόλου. Φίλε, εν τέλος του Φεβράρι, έκαμε όλη την προετοιμασία από την αρχή της χρονιάς και να μην αντέχεις να παίξεις 40 λεπτά και να μου κουράζεσαι και να μου πέφτεις χαμέ και να μην έχεις δυνάμεις να τρέξεις, να μου μαρκάρεις αντίπαλο. Φίλε, εν το δικαιολόγο. Δεν μπορώ να το εύρω δικαιολογία αν πας σε τούτο. Το condition είναι condition, ρε φίλε. Το condition είναι condition. Δεν γίνεται μέσα σε τόσο χρονικό διάστημα να μην έχεις condition. Pedro, there was one moment in the first half, I can't remember which minute it was, right, where he's close to the edge of our box, and I think it was Rosa. Yeah, Rosa's just like bumped into him, and he's gone flying. And I'm like, what is this guy like? Is he the human version of one of those beach balls? Like you touch him and he just goes flying. I was sitting there thinking, what the fuck is going on here? But it goes back to what I keep on saying. Like there is a player in there somewhere. He's got something. He has something. Okay, we can't say he's completely shit. He has something, right? But just like Rijeka, just like today, he gets in the same part of the pitch with the same opportunity. And he drags his shot wide. He doesn't even make the goalkeeper work. And this is a concern for me because these are two opportunities. Exactly the same part of the pitch. You're free, you're open. Make the goalkeeper work. And both times the goalkeeper's just standing there with their hands on their hips going... Some people have, Maya, give me your shirt. Fabi, give me your shirts. This guy's like, Francis, give me your underwear. I want to sniff it. Weirdo. Absolutely weird. Anyway, so yeah, a bullet strike, as they call it. I call it a daisy cutter, but you got to be saving that. I'm sorry. And you know what? It's not as if the ball bounced. Like it bounced in front of him. Fine, I'll give him that. But it's his near post. Look at that. His vision is fine. He's not even moving. Where's he moving? When's he moving? Now he moves. Now he moves. Now he moves. And look how far away he is from the ball. If he moves earlier, he gets something on it. Now, you could argue, well, he was worried about it being deflected and wrong footing him. That's his near post, guys. He does get something on it as well. He actually does get something on it. Anyway, this is the equalizer. Great work from Maya. And to be honest, that is a very difficult finish. And I'll tell you why, because Maya plays it behind him. Maya plays that ball behind him, and Tankovic has to adjust his body, take a step back, and he digs it out of the ground. Because if you watch it, Kvida's sliding in. He's sliding in.
So if Tankovic hits it along the ground, or he puts his foot through it, Vida blocks it, and he's dug it out of the ground. That's a really good finish. To be honest, I think their goalkeeper would be a bit disappointed as well. It's a good height for him, but then again, actually, no, I take it back. It's not a good height for him, actually. I don't know, Pedro. I just think first half we moved the ball so well. The interplay was good. The link-up play was fantastic. And you saw with Doddy's goal, the passing, the one-touch passing. And I think there's something that we need to, someone that we need to credit for the first goal. I mean, we could talk about Evandro, how well he did, and Maric getting on the end of it. But what Diunco did, in fact, let me bring it up, Pedro. Because what you'll notice when the ball goes in the box, here's Diunco. He's basically turned his body and he's blocked off the fullback, right? The fullback's gone to head the ball, but it's that little turn where he's backed into the fullback. He's kind of moved him out of position, right? So he's not getting out quick enough to stop Evandro. But look at Diunco's movement and then the centre-back. Diunco goes wide and the centre-back follows him. And because of that, look at that gap. Evandro can now see clearer where the goalkeeper's positioned. And it's just from that little movement from Diunco to set it up, which I think was fantastic, you know? And όχι μόνο το Ρεστέλ, πάρ' το ξανά πίσω, αλλά δεν πώς δεν επέρασε την μπάλα ο Εβάντρο και βρέθηκε στη διαδρομή ο Μάριτς. Επέρασε την μπάλα ανάμεσα από δύο παίχτες της Αραδίπου. Εκπληκτική μπαγιά. Εκπληκτική μπαγιά, ναι. Very good. Πολλά χαγιά ο Θάνδρης. Συμφωνώ, Λοΐζο. Συμφωνώ. Τόσο ο μαλάκας, ο Κέλης Δαμέ. Τόσο μαλάκας, ο Κέλης Δαμέ. Εν κάνει που έκαμε και το Θάνδρη που έμπηξε Δαμέ. Φουσκώσαμε κάμε και όπως τη μάπαν οι καρακιόζιες. Και τούτος και ένας άλλος που έγραψε μήνυμα στο πάνω. Omonoia Football Town for that. I was just the guy that uploaded it. He did all the work. I'm pointing the finger at him. Να σε σάσω ρε, να σε σάσω. Ξανά είπα το και εγώ φίλε μου, ότι πρέπει να σκοράρουμε 4 τέρματα για να καταφέρουμε. Εσύ λαλείς 4, εγώ είπα 5. Ότι με τον άνθρωπο στο τέρμα πρέπει η Ομόνια να καταφέρει να σκοράρει 5 τέρματα κάθε παιχνίδι για να νιώθουμε safe. Μπέρκο μου που να έχω στην ερώτηση έκανε τον Μπέκ αυτός ο δημοσιοτύπος, λέγοντας ότι ο Μπάκοβιτς είπε ότι πήγαμε χαλαροί στο δεύτερο ημίχρονο. Δεν το έθεσε σωστά, αφήνοντας υπόνοιες στον Μπέρκ. Ο Βατής, οκ, βάλες με σε περιέργεια τώρα, ρε Βατή, μόνο να τσακάρω να μου είπε τον Μπέρκ. Να σου πω κάτι, στο τέλος της ημέρας ο Μπάκοβιτς δεν είπε ψέματα. Όντως, η ομάδα πήγαινε πιο χαλαρή το δεύτερο ημίχρονο. Ο άνθρωπος δεν είπε ψέματα. Όπως επίσης είπε ότι νιώθει ότι το δεύτερο τέρμα που δέχτηκε η ομάδα μας ήταν πολύ εύκολο. Και τούτον είπε το. Και τούτον είναι ψέμα. Αν χρειάζεται κάποιος παίχτης όπως τον Μπάκοβιτς για να τους τα μπει μες στα μούτρα τους συμπαίχτες του, να το κάνει ρε φίλε. Δεν έχω πρόβλημα. Sack the goalkeeper. Why Kyriakidis doesn't deserve a chance? Έλαντε. Κάθε σούτ, κάθε κεφαγιά πάει μέσα. Η γιαγιά μου έχει καλύτερα ριφλεξές, μάλιστα. Βλέπουμε η πίεση του Διονγκού. Ο Εβάντρο, η πρώτη παγιά στο ΜΑΕ που στάθηκε στα πόθηκια του και ευκαλέντει στο Βίλι για να βάλει την ομάδα μας μπροστά με 1-0 στο 10 λεπτό. Επομένως, το πρώτο τέρμα ήρθε από μια πίεση μεταξύ Διονγκού και Εβάντρο, υψηλή πίεση, κλέψαν την μπάλα και ήβρεν ο Εβάντρο ξανά την τρύπα για να τη στείλει για μέσα στο ΜΑΕ και να το βγάλει σε εκείνη τη θέση. Και να δείτε ότι κάτι παρόμοιο έγινε και στη δημιουργία του δεύτερου τέρματος. Απλά ήταν πιο εξωπραγματική και άμα ήταν πιο εξωπραγματική η παγιά του Εβάντρο, η παγιά του στο δεύτερο, τούτη ήταν εύκολη. Τούτη ήταν εύκολη η παγιά που την εύκολη μες στην τρύπα του ΜΑΕ. Η δεύτερη ήταν... Ρε, αν δεν κόλ που βάλε ο Σεμέδο ρε, το άλλο έχασε τώρα, για όνομα ρε.
Ρε, για όνομα, ρε. Εγώ λαλώ ότι είπεν του ΜΑΕ, να σου πω, να του πάρουμε ισοπαλία, αν έτσι έναν εσύ, έναν εγώ, ως το τελευταίο παιχνίδι και μπορεί να είμαστε και δυο μαζί, να μας δώκουν δυο. Αγιά μου, ρε. Well, family. This team, not just the players, but everyone involved within the team, has made us believers. We believe again. And what can the devil do to believers? What's he gonna do? Nothing. Because no matter what he does, it's not enough. You can give us a list of injured players. Not enough. You can give us strange referees. It's not enough. You can make bad decisions go against us. Not enough. You can try and force transfer embargoes on us. Not enough. And they can try all they want to stop us from winning the title. But right now, we're 10 points clear. And it's still not enough. Fuck no. It's not enough. Fuck no. I will tell you something. We took another step closer to this title. And when it comes, because it's going to come, they will all, Pedro, they will all bow down to the Queen. You see that what that person put in the Discord when he showed the odds, and he goes, Abwa was 6.66. 666, yeah. Hey, The number I of told the you, beast. man. Yeah. Exactly, man. They're the devil. They're the devil. I told you that. Για μας το που είχε σημασία είναι να πιάμε τους 3 πόντους και να προχωρήσουμε για να το πιάμε όσο πιο γλύωρα γίνεται. Και το πράγμα είναι να γίνει. Και ξέρετε κάτι ρε, ούτε Μάης δεν θα πάει. Ούτε το Μάιν δεν θα το δούμε μπροστά μας. Εμπού τον Απρίλη που να το σηκώσει η σιλάκα στον ουρανό της Λευκωσίας. Από τον Απρίλη ο Μάης καταργήθηκε. Και όχι μόνο καταργήθηκε ο Μάης για την Ομόνια, η Ομόνια φέτος θα κάνει ρεκόρ διαφοράς πόντων από τη δεύτερη ομάδα στη βαθμολογία. Ήδη με τους 13 που είμαστε τώρα, είμαστε πρώτοι. Η πιο μεγάλη διαφορά που υπήρχε μέχρι τώρα, όσον αφορούσε τα group stages με τον πρωταθλητή, ήταν 11 βαθμοί. Ήδη η Ομόνια κατάρριψε το ρεκόρ και θα το διατηρήσει και όχι μόνο θα το διατηρήσει, θα το μεγαλώσει. Όπως σας τα λαλώ. Τώρα, πιάνουμε και εμένα οι άλλες σκέψεις μου γιατί είπα σας το. Play-off, 7 νίκες, μια ισοπαλία, μια νύχτα και ένα παιχνίδι που δεν ήξερα εντάλλως να είναι. Τώρα προβληματίζουμε στα πόσα παιχνίδια να μπουν μέσα με το φραπέ στο χέρι. Σίγουρα δεν τους θέλω. Προτιμώ το δικό μου το σκεπτικό. 7 νίκες, μια ισοπαλία και ένα παιχνίδι ότι θέλεις γίνει. Μας κόφτει. Το τελευταίο παιχνίδι ότι θέλεις γίνει μας κόφτει. Που ήταν και η Fiesta, που ήταν ούλον πράσινο το γήπεδο. Γιατί το τελευταίο παιχνίδι είναι στο γάσιπι και να γίνουν οι μεγάλοι πανηγυρισμοί και να πρασινίσει ο ουρανός του γάσιπι για ακόμα μια φορά δικαιωματικά. Να μιλήσουμε λίγο για το παιχνίδι. Μπαίνει η ομάδα μας μέσα, τυπικά πράγματα. Να μπούς εσύ, είστε να παίξεις μάπα, λεωφορείο ευκαιρώσεις για να χτίσαμε. Όχι, και δανεικά για να χτίσεις. Πάρε έτσι ως το 15 λεπτό, 2 τερματάκια, να τελειώνει η υπόθεση, να κοπούν τα πόθηκια σου τέγια μια και έξω, να με ρίζεις τίποτε, να σιωπήσουν και γίνει 800 που ήρθασαι, και είναι και πολλοί που ήρθασαι, αν με ρωτάτε εμένα. Που για μένα και πέρα, γιατί ρε Μπέρκ μου να μην τους διασύρω, γιατί. Μπορούσα να τους κάνω επίθεση και τέρμα ρε. Έπρεπε να τους βάλω 3, 4, 5 ρε, να τους αποτελειώσω ρε.
Γιατί να τους δω το chance τους, μα είναι τα chance, δεν μπορείς να έκαναν τίποτε. Το πρώτο shoot που έκαναν ούτε καν προς την εστία δεν ήταν. Ήταν και 3,5 μέτρα μακριά από την εστία που ευκήγε το πρώτο shoot που έκανα στο 31ο λεπτό, γιατί ως το 30 μόνο η Ομόνια ήταν μες στο γήπεδο, ό,τι θέλαμε να κάνουμε τους, όποτε θέλαμε να κόφκαμε τους, με όποιον τρόπο θέλει σε περνούσαμε τους. Και είναι το τριάρι που βρέθηκε μεταξύ του Διουγκού και του Εβάντρο, ο καημένος σύγκαψε, αποφκάστηκε. Εν ήξερε τώρα να πάω στον Διουγκού, ξανά να πάω στον Εβάντρο. Και άγγεν τον γιάμε και με λαφογέ του στο ΑΠΟΕ. Ευχαριστούμε, να είσαι καλά, δεν έχει πρόβλημα. Η δική μας που το 30, όπως δηλαδή και σωστά και ως θείο μου, διπλώσαν τα. Διαφύλαξη δυνάμεων, γιατί πρέπει να αρκεψούν να φιλούμε δυνάμεις για το Champions League. Ρε, εντάξει, τώρα που το λαλούμε, φυλάξτε ριάγια, να έχουμε πολλά ταξίδια ευρωπαϊκά. Φυλάξτε ριάγια για να μπορούμε να πιένουμε στα ευρωπαϊκά ταξίδια να υποστηρίζουμε την ομάδα μας. And even now, I'm just thinking about it, thinking about the roller coaster that we've had since we last won the league in 21, the managerial changes, the players coming in and out, the excuses, the arguments, this and that, and it's now just kind of exploded. It's disintegrated. It's gone. It's gone. And there's going to be certain people in and around the club saying, see, you shouldn't have worried this whole time. We knew what we were doing the whole time. I call bullshit on that. But hey, listen, doesn't matter. The past is the past. Now we need to start looking forward. We need to confirm that league title, which we will do next week against Ari. Mark my words. We're going to do Ari next week. Sorry, any Ari fans who are watching, or any Ari players that are watching. You boys are going to get one hell of a beating next week. Trust me, daddy. And then that's it. Your job is simple. But you're near the end of the game. You've just come on, right? If your opponents are on the counter-attack and you've got the chance to win the ball back, win it. And if you can't win the ball back and you see that you've only got two teammates ahead of you and they're going to struggle, take one for the team. Give away a free kick, whether it be near the halfway line or near the touchline. Take a yellow card, break up the momentum, help your team. Take one for the team. Because that's what captains and leaders are supposed to do. Lead by example. This guy, I told you a long time ago, I'm done with him anyway. Yeah, so anything I say now is nothing new. And before anyone starts saying, oh, you have to have a moan about something, I do have to have a moan about something. Because need I remind you lot that are about to start having a moan at me for criticizing this guy, need I remind you that when we win the league, we'll be in the Champions League qualifiers and we'll be playing higher level teams, especially when it comes to the playoffs. Our squad needs to be at a higher level. This guy, can you imagine if we get one or two injuries? God forbid we get one or two injuries in the middle of the park. And we're going to have to rely on that guy to play against maybe Dinamo Zagreb or Red Star Belgrade, whoever it is. That guy. But let me show you what I'm talking about. Because this is the main moan I've got. So as you can see, they're moving the ball forward. Here's Gusula. Foul him. No. Okay, I'm going to run away now. I'm going to let Koulibaly deal with it. Run away. Koulibaly says what he has to say. He's stupid, to be honest, to argue with the ref. He gets 2 yellows in the space of 10 seconds. Foul him. No. And then he runs away. No. Yeah. Captain. Those who oppose us, that try to derail us, that try to stop us, when the day of reckoning comes, they will bow. They will drop to the knees. They will bow. They will all bow.
They oppose us now, they will bow. They abuse us now, they will bow. They insult us now, they will bow. They will try to stop us by fouling our players and getting them injured. They try and do that now, they will bow. And at the end of the season, when we lift that braslima, they will all bow. Και άλλο κανένας πιο, για πιο μίτσα ποσά όμως του τι ένας πιο, εν τον 5-6 χιλιάδων ο καθένας. Ο ένας για μεγάφωνα που κανονίσετε, που βαστούν οι οπαδοί σας, ξέρεις, από ούλτρα, και αφήκαν τον απκαιρό τον άνθρωπο με τα μεγάφωνα. Γιατί είναι ευκαιρνό οι άνθρωποι να μιλήσουν? Όχι, να του στείλω του Κρίς να πιέει και λίγη πελατεία, άρα θέλω να βγάλει λίγα λεφτά. Είμαι και εγώ, ρε. Α. Αλλά... Θέλετε κάτι άλλο, κύριε Κρίς, να σας στείλουμε για να πιάσετε τα άτομα που παρανομούν και χρωστούν λεφτά του κόσμου και δεν τους καιρώνουν. Να σου τους στείλουμε, να τους κάνεις πελάτες σου, να... Και ο κόσμος τα λεφτά του σίγουρα, δεν είναι κρίμα οι άνθρωποι. Δεν είναι κρίμα. Okay. Να μιλήσουμε, κύριε Κρίς. Να σε πιάω, σου δώκω τα τηλέφωνα. Βάση περιπτώσει, απλώς για να κλείσω το κομμάτι που τη δική μου την πλευρά, ενώ ότι παιδιά δεν έχει κανένα θέμα ανησυχίας, τούτο είναι απλά ένα κομμάτι το οποίο στη χείριστη περίπτωση 300.000. Edo! Welcome to the Champions edition of No CHOFTES. The Champions edition of No CHOFTES. Because I'm going to remind you guys of one thing. When we started this podcast many years ago, we became champions. But we carried on. And we carried on and we carried on through the good, through the bad, through the ugly. And here we are again. Champions. No days off, no breaks. We didn't go hiding when our team didn't do well. We weren't here for a year, 2 years, and then disappeared. No, we took the criticism. We didn't run away. And here we are. Petromu, what is going on, my brother? What's happening? Γεια σου, Στελάκι μου, γεια σου, Στελάκι μου. Happy resurrection. Κατακτάει ίσως ένα από τα πιο εύκολα πρωταθλήματα των τελευταίων χρόνων. Pause it. I know what you're going to say. I know what you're going to say. Να το πω, να το βγάλω από μέσα μου. Εν το τζέρατο σου των Ζαβών, που ήταν το πιο εύκολο πρωτάθλημα των τελευταίων χρόνων. Πιο εύκολο πρωτάθλημα των τελευταίων χρόνων έκαμε το η Ομόνια Λευκωσίας, ρε αχαπαρίλο. Εν ήφτε η Ομόνια, αν όλοι οι άλλοι δεν μπορέσαν να σταθούν δίπλα της και είχαν τη δύναμη. Η Ομόνια Λευκωσίας είχε τα μπαλάκια και την ομάδα να τους κάνει περίπατον. Όχι ότι ήταν εύκολο. Εύκολο έκαμε το η ομαδάρα της Ομόνιας Λευκωσίας. Και να το κάνει ακόμα πιο εύκολο, ρε. Γιατί είπα ότι να τελειώσει η Ομόνια το πρωτάθλημα με 16 πόντους διαφορά. Μετάνοσα, ρε, μετά από σήμερα. Είναι με 16 που να το κάνει διαφορά, ρε. Με 19, ρε. Με 19 διαφορά που να το πιάει, ρε. Και δεν είναι επειδή ήταν όλοι οι άλλοι αχάπαροι. Έκαμεν τους για ομάνι Ομόνια καησιλάκα. Δεν μπόρεσε κανένα να τις κοντέψει. Αλλά δεν μπορείτε να το παραδεχτείτε ορισμένοι. Καλέτε τσούνες. Το τζέρατο σας το Ζαβόν. Πέτω, ρεστε. And I'll tell you this for now, everyone that's watching now, and again, clip this because if I'm wrong, I'm wrong. But I am 120, 130, 400, 500% certain that he's going to do all he can for us to get into that Champions League. I'm telling you, I've never been so certain about this in my life. And this is, it shows you how remarkable things have changed, what he has done, and the people around him, not just him. Obviously, the people around him have made a massive difference, you know.
what they have done as a collective to make us, me, the person that was Andy Omoniadi, to think he's actually got shit in order. And we can turn around and say, bro, like, this man is serious, so no one can chat to him. And if next season, I said in the Patreon, if next season we go through a bad patch and people start moaning, I'm going to remind them, you can't chat to him. But Garabadagi can't chat to him. Bedridi can't chat to him. Girzi can't chat to him with his lasers. Like, no one can chat to him. No one can chat to him because he's put everyone on blast now. Yeah? That's the benchmark. Τα αναμενόμενα. I'm glad you said that. I'm glad you said that because it's reminded me of something. Oh, you're brilliant. You're brilliant. I know. Guys, there's something I forgot to mention, and Pedro has kindly given me a little bit of a nudge. Wiggling room, yes. As to what you did, what? Wiggling room. Okay, I thought you say you wiggled me. I don't want you wiggling anything of mine. Thank you very much. But do that myself. Flipping hell. It ain't that kind of. Νομίζω κάνει φοβερή δουλειά στην Ομόνια. And we called taxi, and with Kilian I opened the door behind, I put him in the taxi, and I closed the door, and I want to go inside, and Kilian go out there. You're gonna get someone messaging you afterwards saying, "Why did you mention me?" Hey, fuck them. She say, I cry because you are here today. Πάμε σιλά καμουθιά βρεγά βρεγά βρεγά. Fucked it. Edo, welcome to part 2 of our Champions Fiesta. Pedro's here. Gocho's here. But this guy is back. What's up, boys? Hello, γεια σας πρωταθλητές μου. Να παίζει το ίντερνετ τώρα. Βίαν άδικα οι ώρες που τρώμε να παίζει το ίντερνετ τώρα πάλι. Πειράζει ρε, που έτσι λίγο δράμα θέλει το η εκπομπή. Εν είχε δράμα φέτος φίλε μου, εντάξει, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Ναι, μα γι' αυτό που σου λέω ότι θέλει λίγο τώρα που ευκήκα εγώ. Χαμήλωσε το επίπεδο μάνι. Χαμήλωσε το επίπεδο μάνι. Θα πήγαμε του κόλου πάλι. Άντε. Να μου πήρετε μωρά μου, είσαστε καλό. Hi guys, nice to be back for this festive show. Yeah, looking forward to it. Yeah. Bro, come on. The last time Petro, darà serio ρε, νομίζω ότι μαγκώνει το ίντερνετ. Κοίταξε, ταράξω, δεν ταράξω, μαγκωμένος να σε παλέντζε. Μαθημένα τα βουνα πασόνια. Yeah, man. Yeah. Bro, the last time we won the league, you and I were doing this pod together. How does it feel, the difference between this time and last time? Okay, I'll be honest with you. Okay, last time it was COVID. Obviously, you know, the 30,000 plus people in Ilias Poulos made it special, let's say, in that sense. But when you win the league, there's a way you prefer to win it, let's say, yeah? And this year was a dream. I think the way we dominated in all statistics, 7 players in the top 11,
top scorers, 2 top scorers, best defensive duo, most wins, most points difference from second position, most points ever won in the league. So as far as the championship campaign's concerned, for me it was amazing what we managed this year, and people should know that what happened is not the norm. So even if we do win it by 1 point next season, we should be happy. And every championship is special in its own way, you know? You can never get tired of winning the title. It's like you're saying, oh, you know, I'm tired of winning a game or tired of winning consecutive games. So for me, and to be honest with you, I prefer it this way. I don't like the stress anyway. So I like having a party every fucking week. And it was well deserved, man. The team was amazing this season. Γεια σου Παντελή μου. Καλησπέρα. Είπα να σε αφήκω να τελειώσεις και μετά να πω καλησπέρα. Εντάξει, είπα ότι να μιλώ ελληνικά και πάλι άρχισα να λέω αγγλικά, τέλος πάντων να μιλώ ελληνικά τώρα και να πάει. Αφού είσαι σαν τα νομένο ρε, στάνταρτον το πράγμα, δεν αλλάζει. Που λες, τούτα ρε στέλ μου νομίζω και παιδιά, ήταν πράγματι μια ονειρική σεζόν για την Ομόνια στο θεσμό του πρωταθλήματος. Πολλά λίγοι θεωρώ εμπιστεύκαν ότι μπορούσε μια οποιαδήποτε ομάδα, δηλαδή ακόμα και στην αρχή της σεζόν που ελαλούσαμε ότι ναι μένε μες στα πρώτα 3 φαβορί η Ομόνια ας πούμε, νομίζω να περίμενε κανένας ότι η ευκολία και η διαφορά με την οποία κέρδισε το πρωτάθλημα ήταν κάτι που περίμενε και ο πιο αισιόδοξος οπαδός. Αλλά θεωρώ ότι αντιπροσωπεύει πλήρως τη διαφορά δυναμικότητας που είχε η Ομόνια από όλες τις ομάδες. Όμως τούτον, έτσι αν μπορώ να πω και κάτι για τη νέα σεζόν, υπάρχουν οι προϋποθέσεις για να χτίσεις κάτι καλό, αλλά μην ξεχνούμε και που πιάσαμε το πρωτάθλημα την τελευταία φορά που πάλι πάνω κάτω λαλούσαμε τα ίδια πράγματα. Ο Ομόνια θέλει 3-4 παίχτες και να χτίσει ο δικό της σερί και να μείνουν και οι περσινοί παίχτες στο ίδιο επίπεδο και τα λοιπά και κατάληξες να γράψεις ιστορικά χειρότερη πορεία. Δεν λέω ότι τούτο είναι να γίνει, αλλά ούτε ο κόσμος να περιμένει ότι ξέρει το χρόνο να πιάμε με 20 πόντους διαφορά 25. Είναι κάτι το οποίο συμβαίνει, δηλαδή το ότι το μνημονεύουμε ως κάτι που έγινε πρώτη φορά στα ιστορικά του πρωταθλήματος σημαίνει ότι είναι εύκολο μόνο του να επαναληφθεί. Οπότε θεωρώ ότι είναι σημαντικό η Ομόνια να κρατήσει την ίδια δίψα του χρόνου, την ίδια νοοτροπία, να μείνει η οικογένεια η ομάδα, να πετύχουμε στις όποιες μεταγραφές να κάνουμε σε θέσεις κλειδιά και μαζί όλοι να βγάλουμε έναν πρόσωπο το οποίο να μπορούμε να υπερασπιστούμε τον τίτλο μας. Παντελή. Ναι. Καλώς όρισες Παντελίνιο μου. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Καλώς σας βρήκα ξανά. Πρώτη φορά μπαίνω και εγγυωρώ μέσα με τους άλλους. Ποιος τον εγκαλέσαι τώρα. Καλέσαι τον κανένα σου, ξέρετε μόνος του. Φίλε, θα μου πεις εσύ απ' ποιον να με καλέσει εμένα. Ας θέλω και δεν είναι ένα που λαλώ ρε, για τον Παντελή που λαλώ, μάνι να απαντήσεις και ζουνί. Που στο Ομονιά. Στέλφ, κάρτον έξω. Και είναι και μόνος μου. Αλέξε, να τα πλάσαι ευκά. I'm joking. Πίσω στον Παντελή, ας σου αρεστούμε τώρα. Δεν είμαστε επίπεδο ραδιού ρε φίλε, sorry. Όχι, είσαστε και το επίπεδο. Γιατί που είπε ο Ρόι, ναι, επειδή είμαστε προειδιασμένοι με την προηγούμενη φορά, δεν νομίζω να γίνει ξανά τέτοια πορεία, ας πούμε, να είμαστε δεύτερο γκρουπ, αλλά νομίζω μάθαν από λάθη τους. Ούλοι, επειδή είναι περίπου τα ίδια άτομα για μέ, νομίζω να δούμε κάτι παρόμοιο και χτες ο Πέτ είπε τούτο με τον ένα βαθμό. Λέει και με ένα βαθμό να πιάσουμε το πρωτάθλημα του χρόνου να πάμε μια πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία. Κάθε πρωτάθλημα είναι ξεχωριστό. Του χρόνου και οι άλλες ομάδες πιστεύω να έχει ομάδες που να είναι πιο ανεβασμένες. Γιατί φέτος η αλήθεια νομίζω ποτέ πέρα από τον Απόλλωνα μετά το πρώτο μισό μας πολέμησε καμιά ομάδα ας πούμε, νομίζω για το πρωτάθλημα. Οπότε του χρόνου να δούμε ξανά τι να γίνει, αλλά νομίζω να δουλέψουν και να γίνει ξανά, ίσως όχι με τόση ευκολία να το πιάσουμε, αλλά με κάτι παρόμοιο.
Τι θεωρείς ότι είναι τα κλειδιά για να συνεχίσει η Ομόνοια να έχει την εικόνα τέλος πάντων? Δηλαδή, είναι η δίψα, είναι η νοοτροπία, είναι η ποιότητα, το βάθος, είναι η θέληση, είναι η δυναμικότητα των αντιπάλων? Τι πιστεύεις ότι είναι τα πιο σημαντικά για να κρατήσεις? Ναι. Φέτος, εντάξει, ξεχώρισε κυρίως η δίψα, νομίζω. Γιατί που εμένα, έχει... Αν θέλει να μην και μετά, γιατί έχει γάμο τα με κοντά και νομίζω... Είναι ομονιάτες, δεν κάνουν πάτη. Πανηγυρίζουν κόμμα για το πράσινο. Πανηγυρίζουν, ναι. Θεωρώ ότι είναι η δίψα γιατί έβλεπες το και στους παίχτες, ας πούμε, αποκλειστικά από την ΑΕΛ. Επειδή και κερδίσαν την Πάφο 4-2. Ενώ όποτε έρχεται η αποτυχία, θέλουν να αποδείξουν ότι διψούμε, θέλουμε το προάθλημα μετά. Και την περίοδος με τη Ριέκα και το ΑΠΟΕΛ πάλι μετά έκαναμε ένα σερί απίστευτο που μας έφερε και ο πρωτάθλημα. Οπότε πιστεύω ναι και η ποιότητα, γιατί είχες έναν άκρος ποιοτικό σύνολο. Ακούνται ακόμα. Ακούνται ρε, άστος ομονιάτες να πανηγυρίσουν. Ναι, πιστεύω ότι είναι η ποιότητα. Και πιστεύω ότι μπορεί να γίνει πιο ποιοτική ακόμη η ομάδα, γιατί είχαμε κάποιες μονάδες που ναι μεν βοηθούσαν, αλλά ναι μεν ήταν παίχτες βάθους, αλλά μπορείς να φέρεις πιο καλούς που του χρόνου, αφού να έχει και το κίνητρο του Champions League, μπορείς να βελτιώσεις την ομάδα ποιοτικά, αλλά φέτος θεωρώ ότι ήταν η δίψα το περισσότερο, το κλειδί και το κλίμα στα ποδητήρια, γιατί η αλήθεια με όποιον παίχτη μιλήσεις, βοηθούν και οι νίκες σε το πράγμα, αλλά όλοι οι παίχτες λένε ότι το κλίμα, ας πούμε, στο Ηλίας Πούλο, στα ποδητήρια, κάνουν τους να το θέλουν ακόμα παραπάνω. Ήταν παρέα φέτος. Δύσκολο να το κάνεις το πράγμα σε μια ομάδα. Μπορεί να σκεφτόμαστε εντός της σεζόν και να λέμε τα ομάδα ήταν ο Μασούρας, ενώ παίχτες που να φύγουν τώρα, αλλά εντάξει, μπορεί να τους αντικαταστήσεις με πιο ποιοτικές και να μένουν τόσο παρέα, να δούμε τι να μας φύγει. Και το άλλο όμως, γιατί είπετε και ο ένας και ο άλλος, αλλά εξηγάσετε ένα πράγμα. Που μπήκαμε στα play-off, δεν ήταν τόσο μεγάλη η διάφορα μας από τους υπόλοιπους. Είμαστε στους 6 πόντους. Νομίζω ήμασταν 8 και μετά το πρώτη αγωνιστική πήγαμε 6, που ήρθαμε ισοπαλία με τον Άρη. Ναι, στην πρώτη αγωνιστική ήρθαμε ισοπαλία εμείς με τον Άρη και έδερεν η ΑΕΚ. Έδερεν η ΑΕΚ και ήμασταν στους 6 πόντους στην πρώτη αγωνιστική. Και που για και πέρα αποδείξαμε ότι η πρώτη εξάδα πάζαν πας στην Ομόνια, δεν είχε chance να πιάει. Και αποτελειώσαμε τους ούλους. Δηλαδή, δεν έχουν το που λαλούν για εύκολο πρωτάθλημα, έχουν πάρει 6 πόντοι ήταν. Δεν ήταν διάφορα από τη γη των ουρανών. Δεν ήταν διάφορα που είναι καλύφκετουν. Όλοι είχαν να παίξουν ούλους. Απλά η κουβέντα πια έμπανε, η Ομόνια έπλυνε τους ούλους, που τον πρώτον ως τον έκτον. Δεν αφήκε κανέναν να έχετε οποιασδήποτε παραμικρές ελπίδες για οτιδήποτε. Προφανώς και είχε, εντάξει, άφησα τον κότσο να μιλήσει, προφανώς και είχε παιχνίδια κλειδιά ρε φίλε για να μεγαλώσεις, επειδή ναι ήταν 6 βαθμοί και όλοι ήταν να παίξουν όλους, οπότε και τα παιχνίδια ήταν 6 βαθμοί. Δηλαδή, άμα κέρδιζες, μεγαλώνε η διαφορά αντίστοιχα και θεωρώ ότι ναι, όταν λέμε ήταν εύκολο, δεν ήταν εύκολο με την έννοια του δεν πρέπει να προσπαθήσει. Έκαμε το η Ομόνοια εύκολο με την απόδοση της, με τον τρόπο της που αγωνίζεται και από τη στιγμή που κέρδισε χωρίς ουσιαστικά να έχει παιχνίδια που έπιασαν και άδικα βαθμούς, ενώ σου είτε με την τύχη είτε με ο κούντιμα. Δηλαδή μιλούμε για μια ομάδα που χάσαν 3 παιχνίδια και το ένα ήταν πρώτη αγωνιστική με την Άχνα, το άλλο με τα ΑΠΟΕΛ και με τον Απόλλωνα που θεωρώ αν τα δεις τα παιχνίδια θα μπορούσε μάλλον Τζίνα να μην τα έχανες παρά να χάσεις τα παιχνίδια που κέρδισες. Να πεις ότι τέτοιος είναι το παιχνίδι και ήμασταν κόλλοι σήμερα που έδεραμε, είναι δορκούμασταν και έδεραμε. Ήταν επιβλητικός ο τρόπος με τον οποίο αγωνιστήκε και προφανώς είχε παιχνίδια όπως είπαν και ο Παντελής πριν μετά από τις ήττες που από και τον αποκλεισμό που ήρθε έκαμε bounce back, κέρδισες, έπιανε μια διαφορά, αν και οι 8 βαθμοί και αργότερα οι 6 δεν είναι ευκαταφρόνητοι
τα play-off, ενώ σου είναι εύκολο μια ομάδα που είναι 6-8 πόντους να σε περάσει μέσα σε ένα πρωτάθλημα 10 αγωνιστικών. Οπότε, ναι, χωρίς να μειώσω την προσπάθεια. Δηλαδή, το ότι τέλειωσες στους 18, προφανώς είναι ότι έδερες τους και εσύ. Κάποιοι που κύριους μπορεί ύστερα να σκέφτονταν το κύπελλο, Πάφος Απόλλωνας, ας πούμε, φορές τον Απόλλωνα που έπιανε τρένον και τώρα στα τελευταία παιχνίδια έχασε, αλλά ξεκαθαρό και η Πάφος με προσπάθεια που αλλάξε τον προπονητή της, προφανώς έχουν τον νου τους στο κύπελλο, όπως το είχαμε εμείς τις χρονιές που και εμείς δεν πιέναμε καλά στο πρωτάθλημα και φορές ότι χρησιμοποιούσαμε τα παιχνίδια στην φάση για να προετοιμαστούμε για το κύπελλο. Παντελή, να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Εσύ που ανήκεις σε έναν διαφορετικό κύκλο που εμάς που είμαστε απλά οπαδοί. Εσύ που οι μάπες είναι η δουλειά σου ρε κουμπάρ. Καλό. Γίνεται ο Ρόης να μην κάνει μαλακία. Γίνεται να κάνει μαλακία του. Ευκολάκι. Πρέπει να παίξεις στα πούκικα εδώ. Άλλο, κατάφερε τα. Ότι κατηγόρησα σε τώρα, είναι καθαρό. Είμαι σίγουρος. Είδα κάτι άλλο και πήρα να το κλείσω κοινό και τελικά κλείσα το stream. Εύκολα, κουβέντες του Ρόι. Για να σκάνετε κλίψ πάλι, ναι, sorry. Πρέπει να πάει πίσω, θα ήταν που είπα. Εμπήξα σε την καρδικά. Πήρας. Που λες ρε Παντελή, εσύ που την άποψη του ότι η μάπα είναι μέρος της δουλειάς σου. Είναι σαν εμάς που είμαστε απλοί οπαδοί. Σίγουρα, εσένα περιβάλλει σε διαφορετικών επίπεδων παρά εμάς. Ναι. Μιλώντας και με τους άλλους συναδέλφους σου στο επαγγελματικό σου περιβάλλον, ποια είναι η αντίληψή τους για τη φετινή Ομόνια και εκείνον που είδα στην Τζίνη. Και εντάξει, ξέρω ότι οι παραπάνω είναι ομονιάτες και είμαι περίεργος να μάθω για τούτο. Εντάξει, όχι και οι παραπάνω είναι ομονιάτες, νομίζω ένα μεγάλο ποσοστό είναι. Τουλάχιστον με τους παραπάνω που συναναστρέφομαι έχει και από άλλες ομάδες, αλλά είναι και ομονιάτες. Νομίζω όμως και από άλλες ομάδες που πολλά νωρίς, ήταν Νοέμβρης, Δεκέμβρης, έλεγαν που είναι ότι είναι να πιάσει Ομόνια και που πήγε Φλεβάρης, ας πούμε, ήταν όλοι κάπως μια από τις πιο καλές ομάδες στον τελευταίο χρόνο στο Κυπριακό πρωτάθλημα. Και νομίζω φάνηκε με το τέλος του με όλα τα ρεκόρ που έγιναν. Επομένως ήταν κοινής αποδοχής το ότι η Ομόνια ήταν η καλύτερη ομάδα. Δεν πήγαινε ποτέ στην εξίσωση το θέμα η Ομόνια πιάνει τυχερά αποτελέσματα ή κάτι. Ήταν νομίζω όλοι ότι φέτος είναι να πιάσει η Ομόνια και πολλά δίκαια και με τα ρεκόρ που είναι να κάνει και επειδή έχει ομαδάρα, ας το πούμε. Εγώ μπορώ να πω για να προσθέσω σε τον που λέει ο Παντελής που τυχαίνει στη δουλειά μου έχω οπαδούς διάφορων ομάδων. Μπορώ να σου πω ότι οπαδοί των άλλων ομάδων αποδεχτήκαν ή παραδεχτήκαν ότι η Ομόνια να πιάει το πρωτάθλημα σε μια φάση που ακόμα και οι ομονιάτες δεν ήταν τόσο σίγουροι ότι να το κληρώσουν. Δηλαδή έρχονταν και λαούσαν μου συγχαρητήρια Ρόι που ξέρω εγώ 3 μήνες πριν. Λάω τους μα αφού και τελειώσε το πρωτάθλημα. Ποιος είναι να σταματήσει δηλαδή. Δεν έχει κανένα να σας σταματήσει. Και τούτον άκουσα το που οπαδούς άλλων ομάδων. Ακριβώς το ίδιο, ναι, τούτο. Ήταν πριν να συνειδητοποιήσουμε εμείς ότι είναι να πιάσουμε, αλλά να πιάσετε και είναι η καλύτερη ομάδα. Αλλά εσύ ως ομονιάτης, επειδή έζησες πολλά πράγματα, ας το πούμε, λαλείς, εντάξει, να το σιγουρέψουμε, ας πούμε. Μπήκαμε στα play-off, είχαμε και μια διαφορά 8 βαθμών και ακόμα λαλούν και εγώ, μάλλον είναι να το πιάμε, ήμουν σίγουρος, ας πούμε. Και μην ίσκα 7 παιχνίδια που είχε. Thank you. Still, why the serious face? It's been one of those afternoons, I tell you. Been one of those afternoons. I want to ask you guys something, all of you actually. What do you think the major difference between this season and last season has been? I know people are going to say obviously Henningberg, but in terms of
the club in general, do you think everything has just fallen into place? Has there been one specific thing that stood out? Well, αν με ρωτάς εμένα, κοίτα, είχα την τύχη να μιλήσω και με τον Παπασταύρου και τον Γρηγόρη που βρεθήκαν τυχαία, γι' αυτό λέω την τύχη. Και ρωτούσαμε, ας πούμε, τι νομίζεις για την ομάδα φέτος, ρωτούσε μια κούκλα η ομάδα. Και όπως συζητούσαμε σε κάποια φάση, δηλαδή, ξέρετε ότι και κάναμε και κάτι πολλά διαφορετικό από ό,τι κάνουμε άλλες φορές. Οπότε, στην πρώτη θητεία του Μπερκ, ρωτούσαμε, έτυχε ή επέτυχε. Εγώ θεωρώ ότι προσπαθούν να κάνουν κάποια πράγματα, εντάξει, προφανώς η περσινή σεζόν νομίζω ήταν σε πολλά επίπεδα λάθος. Δηλαδή, να θυμηθούμε λίγο την περσινή σεζόν, ξεκινάς με τα Μπράουσκας, 10 νίκες σε 11 παιχνίδια, χάνουν γλύωρα την εμπιστοσύνη, βάλουν Αναστασίου που ότι τίτλον του έδωκασε, ξέρω εγώ, μάστρος προγραμματισμού, εργολάβος, έριξε έναν που ήταν για μέ, προπονητής, ύστερα ο Ρούτερ που ήταν ο τεχνικός διευθυντής να πάει βοηθός, ο Λουγκρίτης έφυγε από τις ακαδημίες ξαήρθε πάνω, έφυγε ο Μάριος, ενώ σου έγινε ένας αχταρμάς μες στην ομάδα που προφανώς δεν ξεπέμπε επαγγελματισμό. Φέτος θεωρώ ότι σε μεγάλο βαθμό η ομάδα κράτησε έναν κορμό του περσινού προβληματικού, αν θέλεις, ρόστερ και με την προσθήκη 3-4 έμπειρων και ποιοτικών ποδοσφαιριστών είδες μια ομάδα εντελώς διαφορετική. Προφανώς σε τούτον έπαιξε ρόλο ο Μπερκ, επειδή και ο Γκονζάλες. Θεωρώ ότι η Ομόνια ήταν διαφορετική σε σχέση με την Ομόνια του Μπερκ. Θυμίσε παραπάνω την πρώτη χρονιά που διακόπηκε λόγω COVID παρά τη δεύτερη που έπιασε το πρωτάθλημα, το στυλ που έθελε να παίξει. Όπως είπε και ο Παντελής, τα αποδυτήρια ήταν μια οικογένεια ούλη. And you remember still when we won the league, when we had all the players say it was the best dressing room we've ever seen, and I've played in big teams, but you could see, you could feel that. Και νομίζω ότι παίζει ρόλο να έχεις έναν προπονητή ο οποίος εκπέμπει και σοβαρότητα και εμπειρία και έχει την κατάλληλη απόσταση που τους παίχτες. Και τι είναι να του πει κάποιος, ας πούμε, κάποιου που έπαιξε Premiership, έπαιξε Champions League, έπαιξε εθνική, δηλαδή, ναι, sorry, I don't want to say names, αλλά κάποιοι άλλοι δεν ήταν του level, οπότε θωρείς μόνο και μόνο το Γιώβετιτς, ο τρόπος που ήταν, δηλαδή ο Γιώβετιτς για μένα νόμιζα ήταν μια ορολογιακή πόμπα, σκεφτείς κάποια περιστατικά πέρσι, ας πούμε, με τον Αναστασίου και την όλη συμπεριφορά του μερικές φορές, και χωρίς φέτος πώς αντιδρούσε, μιλούμε ότι εντάξει ρε φίλε. Οπότε είχε διαφορές σε σχέση με πέρσι, αλλά ήταν η σταθερότητα, ήταν η επιτυχία να κάνεις μια ομάδα, επειδή όπως λέμε πάντα οι 11 που παίζουν μαζί καλύτερα είναι καλύτερα από τους 11 καλύτερους, η πειθαρχία, η νοοτροπία, το μέταλλο, η ταυτότητα, η σοβαρότητα, ειδικά και όταν εκκρίθηκε το πρωτάθλημα, ξέρεις, παρτάρεις και εγώ την μέρα πήγαινες και βρίσκες κίνητρο να κερδίσεις πάλι, έμπαιναν προσωπικοί στόχοι ύστερα, να βγει πρώτος σκορερτσίνος, να με δέχτεις γκολ, να έχεις clean sheet, να. So, νομίζω ότι έχω αμφιβολία ότι για να πετύχεις τον που πέτυχες φέτος, χρειάζεται να αλλάξουν πράγματα, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν ήταν τόσα πολλά στο τέλος της ημέρας. Ήταν λίγα που αλλάξαν τα άλλα γύρω-γύρω. Bro, have you noticed that the football that we've been playing this season was, no disrespect, but it was much more effective than the football that we played in the the year that we won it under Berg. The thing is, when we won it under Berg the first time, we were effective, but it's almost as if that we were grinding out results, which again, no disrespect, because like you have to grind out results to win titles, you know. But this season, it was so emphatic, and some of the football that we played, you're talking about elite level football here, man. One touch passing, movement, etc., etc. That a lot has changed in terms of Berg's, I'd say, philosophy. Yeah.
Yeah, he has. He's a changed man as well, I think, and that's why I mentioned Gonzalez as well. It seems to me like he's listening to him a lot, and you see they always talk together. It's as if he's a changed manager. He's progressed as well in these years. Ήταν κάτι το οποίο ένα ελάλλον και προλάβε με τώρα ο Ρόι. Για μένα φέτος ο Μπέρκ προπονητικά ευκήγεν και 2 βήματα πάνω. Όχι επειδή η Ομόνια έπιαν το πρωτάθλημα, αλλά ας συγκρίνω τον Μπέρκ της Ομόνιας, τον Μπέρκ της Πάφου, τον Μπέρκ της ΑΕΚ, βλέπεις που ομάδα σε ομάδα να γίνεται καλύτερος και στην προπονητική του, να τολμήσω εγώ να πω. Όπου που έφυγε από την Ομόνια και λαώσαμε ο Νορβηγός και ξέρω εγώ και δεν έχει λάθος. Επίσης στην Πάφο δεν επέτυχε για μέ, αλλά μπορώ να πω ότι στην Πάφο ήταν στο ίδιο επίπεδο προπονητικά όπως ήταν τον καιρό της Ομόνιας, απλά δεν επέτυχε το σύστημα του στην Πάφο, για ποιους λόγους δεν ξέρω εσύ. Στην ΑΕΚ μπορώ να πω ότι είδα έναν πιο σωστό προπονητικά που είχε κάποια αλλαγή στο ρεπερτόριο του το προπονητικό και το αποκορύφωμα να έρχεται φέτος στην Ομόνια και να βλέπω ακόμα έναν καλύτερο προπονητικά Μπέρκ που σίγουρα για τούτο συμβάλλει και οι παίχτες. Γιατί όσον καλός προπονητής κι αν είσαι, αν έχεις τους παίχτες που μπορούν να υποστηρίξουν εκείνο που θέλεις εσύ ως προπονητής, δεν πάει που ποτέ. Εγώ να προσθέσω και το εξής, ότι σε αυτά που πάτε δηλαδή, συμφωνώ απόλυτα και παυξάνω. Σίγουρα και οι παίχτες ευκάλαν ασπροπρόσωπον τον Μπέρκ και το οικοδόμημα όμως της Ομονίας, ο οργανισμός Ομονία έπαιξε σοβαρό ρόλο στο να διορθωθούν τα λάθη του παρελθόντος. Άτομα τα οποία ήταν διοικητικά, ήταν στα αποδυτήρια, ήταν στο, ξέρω εγώ, στα set piece tactics, οτιδήποτε τομέα και να ήταν, αντιληφθήκαν πλέον ότι δεν είναι μόνο να λαλείς ότι είσαι στην Ομονία, αλλά να δείχνεις κιόλας ότι είσαι στην Ομονία με τις πράξεις σου. Διότι το δίσαν αντικατάστατος εν τέλει πήρε χρώμα και ουσία τη φετινή σεζόν και μαζί με τον Μπέρκ να πω και ένα όνομα που ίσως να πειράξει λίγο κόσμο, ο Σίμος. Ευκήγε πολλά ψηλά φέτος, έπιασαν αρκετά credits και στον κόσμο της Ομονίας αλλά και γενικότερα στο φετινό κατόρθωμα. Αλλά ναι, σίγουρα υπάρχει αμφιβολία ότι ο αρχηγός, ο που έβασαν τη σημαία τέλος πάντων στο φετινό στόχο ήταν ο Μπέρκ και να πω πολλά κοντά ή έστω δίπλα του ο Σταύρος ο Παπασταύρου και οι παίχτες. Εγώ να πω πίσω στον Μπέρκ το ότι οι πιο μεγάλοι παίχτες π.χ. 30 συν έχουν το μεγάλο respect, ας πούμε. Με όποιον μιλήσω, πιο μικροί επειδή δεν τον εζήσαν, ίσως να μην ξέρουν ακριβώς την ιστορία του Μπέρκ, αλλά οι πιο μεγάλοι όντως έχουν το μεγάλο respect, ας πούμε, και τούτα με τη United και το ότι ήταν σε μια ομάδα που ήταν προπονητής ο Σερ Άλεξ. Έτυχε να μου το αναφέρω και ο τρεις το ότι ίσως να πιάνουμε και εμείς κάτι που τον Σερ Άλεξ, ας πούμε, που τον έτσισε τον Μπέρκ, που ζούμε τον Χένικ Μπέρκ τώρα. Και το άλλο που μου τονίζουν είναι ότι η ελευθερία μπροστά, εν τούτο που είπαν και ο Στέρς με τις συνεργασίες πολλές φορές, το flexibility μπροστά, αφήνει τους ελεύθερους μπροστά. Δεν υπάρχουν ενώ σαφείς οδηγίες, αφήνει τους, ή και να υπάρχουν οδηγίες, αφήνει τους να κάνουν κάτι, θα τους φωνάξει ή κάτι. Έχουν την ελευθερία μπροστά, ακόμα και τα μπακ, αυτό είδαμε και παραπάνω να φανεί ο Μασούρας, ο Κίτσος, μετά ο Ντιουνκού. Οι μπακ έχουν ελευθερία μπροστά
Και τούτο που είπαμε το respect ήταν κλειδί. Ας πούμε οι μεγαλύτεροι παίχτες, όπως το Γιώβετης που μπορεί να κάνει πρόβλημα πέρσι με τον Αναστασίου, το ότι δούλεψε με ο Σερ Άλεξ, σκέφτονται το ότι ως πλεονέκτημα. Δεν παίρνουμε και εμείς κάτι που το Σερ Άλεξ τώρα που βλέπουμε τον Μπέρκ. Γι' αυτό του έχουν το μεγάλο respect οι μεγαλύτεροι. Τώρα οι πιο μικροί δεν ξέρω σίγουρα, αλλά οι μεγάλοι είπαν μου το σίγουρα. Τούτο το πράγμα. Επειδή δεν ξέρω όταν που συζητούσατε τις προηγούμενες 3 ώρες και κάτι που ήμουν δάμε. Απλά κατηγορούσαμε σε εσένα. Ωραία. Να συνεχίσετε να με κατηγοράτε. Τι θεωρείτε αγωνιστικά ότι χρειάζεται? Πριν, Παντελή, εσύ είπες ότι προφανώς μπορεί να έβρει σε κάποιες θέσεις κάποιους ποδοσφαιριστές που μπορεί να προσφέρουν. Προφανώς μια ομάδα χρειάζεται και βάθος και ποιότητα και ποσότητα για να βγάλει μια σεζόν, όπως είδαμε. Δεν μπορείς να έχεις το που λαλούμε 2 εισάξιες εντεκάδες που ακούεται πολλές φορές σαν κλισέ. Αλλά βλέποντας ότι ήδη έφυγε ο Ιωβετιτς, ο Μασούρας, ο Ευάγγελος Αντρέου να κλείσει στον Απόλλωνα, ο Μουσαλόφσκι να φύγει, ο Εράκοβιτς να φύγει, θεωρώ να φύγει σίγουρα ένα center back, έφυγε ο Κυριακίδης. Εντάξει, με τούτα που λαλώ, προφανώς να πεις, ωραία, ναι, να πάω να γυρέψω, να έβρω κοινούς που έφυγαν, αλλά έχει κάποια άλλη θέση που θεωρείτε ότι θέλει ενίσχυση η Ομόνια? Βέβαια, ρε Ροή μου. Εγώ να σου πω, σίγουρα θέλει έναν αντισεμέδο, διότι να το χάσουμε αρκετά από το Μουντιάλ, είτε να ανανεώσει ό,τι και να συμβεί σε αυτή την περίπτωση. Σίγουρα, πίσω, παντού θέλουμε ενίσχυση. Ο λόγος που το λέω είναι ότι, ξέρεις, να έχεις σίγουρα έναν κορμό 7-8 παιχτών που να μείνει, και συνήθως λέω το για τα πρώτα ευρωπαϊκά που ξεκινάς και θεωρούμε με όλες τις ομάδες ότι πάνω κάτω ξεκινούν με την ίδια ομάδα που τελειώσαν την περσινή χρονιά για να έχουν όσο παραπάνω ομοιογένεια. Και επιπρόσθετα το λέω ότι, ξέρεις, για μια ομάδα που έπιασε το πρωτάθλημα με τόσο επιβλητικό τρόπο, θα σου πω ότι να φτάσουμε διψήφιον αριθμό μεταγραφών, αλλά υπό κάποιες προϋποθέσεις μπορεί να το πλησιάσει. Δηλαδή είναι έντυπο που λαλείς, θέλω 2-3 παίχτες και κλείσα. Μπορεί να πάμε 7 και αναλόγως και το να γίνει την μεταγραφική, να φύγει και κάποιος που είναι εκτός προγραμματός ή πάει κανένας υποσχετική, μπορεί να κοντέψουμε και στις 10 μεταγραφές, που είναι μεγάλος αριθμός θεωρώ εγώ για μια ομάδα που έφκαλε την εικόνα αντιθέτηνη. Επαναλαμβάνω, σημαίνει ότι όλοι είναι εντεκαδάτοι. Σας πω, ο Μουσαλόφσκι, ο Ευαγγέλος Ανδρέου, ήταν παίχτες που έπαιξαν πολλά. Ένας ο Πορτάρης που ήταν τρίτη επιλογή. Αλλά προφανώς να έχεις ένα center back, να θέλεις που τα δεξιά, να θέλεις αντιοβέτιτς, να θέλεις, θεωρώ εγώ, έναν εξάρι, θέλεις winger, θέλεις center for. Μιλούμε... Σίγουρα, ρε Ροή μου, θέλεις αριστερά, πίσω, κέντρο, θέλεις. Αριστερά πίσω γιατί αριστερά πίσω? Θέλεις left full back, έχει που 2 χρόνια τώρα. Είχες τον Κίτσο, τώρα έχεις Πάκοβετς Χρήστου και να έρθει πίσω ο Κίτσος. Γιατί να πάεις να... Εγώ νομίζω ότι που τα αριστερά θέλουμε παίχτη. Εγώ νομίζω το Χρήστο δεν θα το χρησιμοποιήσει. Δεν θα το χρησιμοποιήσει για μένα. Όμως είναι μια επιλογή, επειδή αν επιστρέψει πίσω ο Κίτσος, ρε φίλε. Τον Κίτσο δεν τον περιμένεις, ρε φίλε, πίσω πριν το δεύτερο γύρο. Τώρα Χριστούγεννα λέω, ρε φίλε. Μπορείς να ξεκινήσεις με Πάλκοβετς. Και πώς θα έρθει πίσω, Ρώη μου. Εγώ προσωπικά βασίζουμε στον Κίτσο για την επόμενη ποδοσφαιρική σεζόν. Ότι να έρθει πίσω, να έρθει. Αλλά θα βασιστώ στο ότι να έρθει πίσω ο Κίτσος και όπως έρθει να μπει μες στο γήπεδο και έναν ο Κίτσος ο φετινός. Εγώ του χρόνου δεν τον υπολογίζω καθόλου τον Κίτσο. Τον Κίτσο για τον χρόνο θεωρώ το δεύτερη με τρίτη επιλογή. But Pedro, I think the point Roy is trying to make is that even if Gitso isn't back until Christmas, we've got enough players to cover that position.
So Balkovets can go there. We've got Christou that can play there. We've even got Odubajo that can play there. Diunku can play there. Do you get what I'm saying? So it's not as if like the left back position is one of the weakest parts of the tactics field. You know, right back. That's exactly my point. Yeah. Right back, we definitely need cover. Well, we definitely need a right back because losing Masura is a big loss as far as I'm concerned. Ναι, σίγουρα. Να μην ξεχνούμε ότι και φέτος που είδαμε τον Διουνκού να παίζει left, ήταν εκτακτή ανάγκη να το βάλεις να παίξει left. Τον Οντουμπάτζο έβαλες του να παίξει left. Ήταν εκτακτή ανάγκη που τον έβαλες να παίξει left. Εν ότι έχουμε τους παίχτες για left. Εβάλαμε παίχτες να παίξουν left, αλλά δεν σημαίνει ότι ήταν και η ιδανική λύση για την κατάσταση. Ήταν λύση εκτακτής ανάγκης. Ναι, επειδή κολλήσαμε στο εγώ θεωρώ, προφανώς συμφωνεί ο Στέλ μαζί μου, ότι είναι μια θέση το αριστερό άκρο, επειδή ναι, μπορεί να μην προορίζει ο Χρήστο όπως λάρεις εσύ, αλλά ο Χρήστου τα 2 χρόνια στον Ολυμπιακό είναι και που έπαιζε, οπότε μπορεί να παίξει τη θέση. Έπαιξε παραπάνω και αμέ παρά οπουδήποτε αλλού και ο Μπάλκοβετς πας καλύτερος παίκτης και αν δεις ότι ως το Γενάρη ο Κίτσος είναι και αμέ, μπορείς στο Γενάρη να πάεις να πιάσεις ένα left back αντί να πάεις να έχεις 3 left backs και να περιμένεις και το να γίνουν 4 και να κατάλαβες, νομίζω να έχει πολύ κοσμία και αμέ. In any case τώρα είναι υποθέσεις του τα που λάλλουμε τώρα, ναι. Anyway, ούτα, έχει κάτι. Τερματοφύλακα σίγουρα, να χρειαστούμε. Τερματοφύλακες. Well, I think the important thing is we sign a player with not only the right mentality, but a player that can settle straight away. We've seen players in the past that haven't played in Cyprus or haven't played in the country with a similar culture, and they've really, really struggled. And I think that's why this year we got the balance right. We brought in Balkovets that played in Turkey, you know, similar sort of environment. If you want to talk about weather, if you want to talk about various other things. Other players that we signed, Mayo has obviously played in Cyprus. Tankovic came from a Cypriot club. I mean, how many players did we bring in this season that haven't played in a similar environment? Maybe Eiting, because he's been in the Netherlands or the UK. But which other players have we signed this season? Aguzul, again, he's from Morocco. I mean, it's again a similar sort of environment. Worse, you know. And actually played in France or whatever. But so if you think about it, a lot of the signings that we've made, it makes sense. Even though Dubajo came in January, was in Greece. Yeah. He's in Greece. So again, I think when Simo went on, was it Sidavision the other week, and he said we're going to look at players primarily from Cyprus or whatever. Yeah. I get it because we want to concentrate also on the league. I know, obviously, if we do have a great season and get into the Champions League, incredible. Allah, we can't be like other teams that qualify for the Champions League and then they fall off. I mean, look at historically, no Cypriot team that's entered the Champions League has had a good league season. No. So we don't want to be one of those. We need to focus on the league. So again, I think it's not just the playing ability, it's the players that obviously will fit into the system and also will understand the demands of the culture and the club. You know, there's to add to that, you know, there's definitely a pool of players you can shop from in Cyprus. And it's different seeing players who played for 2 years in the league, rather than, you know, depending on the analysis of a scout or like watching a few DVDs or some highlights or whatever. Because, you know, you live in Cyprus, you watch a player for like 70 games, you know, it's not the same. Plus, you know, a lot of times they say, we can't approach or attract players from other leagues because we have to wait till August or whatever. But you can't find the same excuse if you want to buy players who are already playing in Cyprus, you know, because they know the league, they know the culture, they know the country, they know where they are, they know the level of the league, you know, so it narrows it down to the financial bit, you know, because all the other factors that come into place when you sign a player, which is
the adaptation that they need, the time they need to adapt to the new style, culture, weather, religion, whatever the fuck that might be, you know, doesn't exist. And I believe that there are some really good players who can help us in the Cypriot League, even though we had 7 out of 11 best players in the if you look at some of the teams, there's definitely some players who would have been on my list, let's put it this way. Yeah, and I think also it's important to remember that, you know, when you're going for the league, you're going to get teams that will play a certain way against you, and you need to have players that know how to play against these teams as well. Yep. You know, so look, I think, do you remember, was it the last couple of years we've heard about transfer rumors over the summer, and the logical explanation from the club has been, we want to see how far we can get in terms of the qualifying for Europe, because the deeper you get into the competition, the more chance there is of signing a better player. Obviously, they're going to want to come or whatever. And I think this summer is the same, really. You know, obviously, we've qualified for the Champions League qualifying rounds, but there's still a chance we won't get in there. So the further we go into the competition, the better chance there is of signing players. I just hope that people are going to be patient. I know it's too much to ask, you know, because the moment July the 1st hits and the window opens, on July 1st, they've started 2 weeks ago already. All these other clubs are going to be signing players, and our fans are going to be like, we still haven't signed a player yet. And I'm just going to be sitting there, you know, all these years I've been saying these lot, I'm going to go with these lot. No, I'm going to go the other way. I'm like, you know what, let them do what they need to do. I'm going to be like, fuck this. I ain't getting involved. It ain't my fight. I'm staying well away from it. Απλά αυκρώνω και λίγα μηνύματα. Γιάννο μου, ναι, συμφωνώ μαζί σου ότι σε σχέση με το παρελθόν γίνεται fully treated. Απλά πάντα έχεις και εκείνο στο πίσω του μυαλού σου ότι ένα σάσει. Ναι. Φίλε, είναι ψυχολογικό, είναι ρυθμός, αγωνιστικός, ενδυνάμωση. Ακριβώς, εν τούτον που εννοώ όσον αφορά τον Κίτσο. Ο Φοχέρ, δηλαδή goalkeeper, left center back, right back, center mid striker. Είδε Ρεστέλ, είδε τα κέψαση, ο Άντης εκουρτίστηκε δάμε. Πολλά ωραία ερώτηση του Μιχαγιό μου. Αν την επόμενη χρονιά προκριθούμε στο League Phase του Champions League και τερματίσουμε δεύτερη στο πρωτάθλημα, το οποίο οδηγεί στα προκριματικά του Champions League. Να μην ξεχνούμε ότι του χρόνου η Κύπρος έχει 5 ομάδες. Επομένως, ο πρώτος και ο δεύτερος πάσει για ομίλους Champions League. Θα είναι πετυχημένη χρονιά, θα είμαστε ευχαριστημένοι. Εγώ να πω πρώτος και είστε να βγω έξω για 2 λεπτά. Όσο με αφορά εμένα, είμαι προσγειωμένος. Ναι, είμαι τρομερά χαρούμενος που κερδίσε το πρωτάθλημα η ομάδα μου. Αλλά δεν σημαίνει, όπως έγινε το πρωτάθλημα στην Κύπρο φέτος, και ας πάρουμε παράδειγμα τα τελευταία 6-7 χρόνια, δεν είναι τόσο εύκολο πλέον για μια ομάδα να γίνει πρωταθλήτρια Κύπρου. Για οποιαδήποτε ομάδα μπορεί να είναι τούτη. Είτε Άρης, είτε Πάφος, είτε Ομόνια, είτε ΑΠΟΕΛ, είτε Απόλλωνας, όποιος θέλεις πια. Για όλους το ίδιο είναι. Δεν είναι τόσο εύκολο να γίνεις πρωταθλητής Κύπρου. Φέτος ήταν ευχής έργων το ότι κατάφερε και έκαμε η Ομόνια. Η απέτηση που έχω εγώ ως Ομονιάτης είναι η ομάδα μου να είναι ανταγωνιστική, να παίζει μάπα και να μην τα παρατά όπως έκαναμε πέρσι που ρίξαμε λευκή πετσέτα που το Γενάρη. Εκείνο που να με ενοχλήσει ως Ομονιάτη. Τώρα αν παίξω μάπα και μου βγουν τα αποτελέσματα ή ο άλλος είναι καλύτερος που μένα και μου πάνω μου και πιάει εκείνο στο προάθλημα και το πιάω εγώ θέλω να μπορώ να βαστώ και λέμε ψηλά και να πω ότι ως Ομονιάτης, ως Ομόνια έπαιξα, έκανα το καλύτερο που μπορούσα
στις συνθήκες που αντιμετώπισα φέτος μπροστά μου. Δεν κατάφερα να διατηρήσω τον τίτλο, αλλά ήμουν αξιοπρεπής ομάδα και ήμουν με το κεφάλι ψηλά, ας πούμε, δεν παράδοσα τα όπλα. Εγώ τούτο θέλω από την ομάδα μου. Θέλω να παίζει ποδόσφαιρο μέχρι το τέλος και να μην τα παρατά. Τούτο είναι για μένα. Και ναι, Μιχάλη μου, και αν έρθω το δεύτερο στον χρόνο, με μια αξιοπρεπή, σωστή παρουσία ως Ομόνια Λευκωσίας, εγώ να είμαι ευχαριστημένος, δεν θα έχω παράπονο. Εντάξει, να πω και εγώ κάτι, επειδή σε λίγο πρέπει να φύγω και εγώ πάλι. Και είναι έξω. Επειδή ο Μιχάλης είπε ότι αν καταφέρουμε να μπούμε στο Champions League Phase, προφανώς είναι κάτι πρωτόγνωρο, πρώτη φορά να γυρίσει η Ομόνια, ιστορικό και οικονομικά, όπως είδαμε και από την πορεία της Πάφου και πιο παγιά του ΑΠΟΕΛ, να φέρει έναν πολλά μεγάλο ποσό στα ταμεία της ομάδας που, εντάξει, σαν οπαδούς μπορεί να μας κόφτει λιότερο το οικονομικό και το business της μαπάς παραπάνω το αγωνιστικό, αλλά τούτο συνδυάζει και αγωνιστική επιτυχία το να μπει στο Champions League. Το γεγονός επίσης τούτο ότι είπαμε ότι καμιά κυπριακή ομάδα στο παρελθόν που αγωνίστηκε στο Champions League δεν κατάφερε να υπερασπιστεί τον τίτλο της, δεν ξέρω αν έτυχε το ΑΠΟΕΛ, προφανώς και να έτυχε το ΑΠΟΕΛ να το είχε καταφέρει κάποια φορά. Αλλά ναι, αν πω Champions League Phase και έρθω δεύτερος, να συμφωνήσω και με τον Πέτρο ότι παραπάνω που όλα είναι η νοοτροπία, είναι ο χαρακτήρας, είναι η ταυτότητα, να μην τα παρατάς προφανώς και όλα τούτα. Αλλά ναι, αν πω η απάντηση τέλος πάντων μονολεκτικά είναι ναι. Δεύτερη θέση και αν πω Champions στο Face και αμέ, I'll take it που σήμερα. Yeah. Κότσο μου. Έτσι εγώ ναι, το ίδιο πράγμα. Που τη στιγμή που έχω μια ομάδα η οποία κατεβαίνει γήπεδο και προσπαθεί, δείχνει μου ότι είμαι ευχαριστημένος, ακόμα και όταν έχασα, είμαι ευχαριστημένος που την παρουσία της. Ναι, εννοείται. Και προφανώς θέλω να είμαι κάθε χρόνο πρωταθλητής και τα λοιπά, αλλά θεωρώ ότι η προτεραιότητα αυτή τη στιγμή της ομάδας είναι να μπει στους ομίλους στο League Phase του Champions League και γιατί όχι να ανταγωνιστεί όσο καλύτερα μπορεί. Αν τερματίσει, αν μπούμε μέσα στους ομίλους του League Phase, μπούμε στο League Phase και τερματίσουμε δεύτερη με τούτα που είπε και ο Πέτρος πριν, θεωρώ ότι είναι επιτυχία, ναι. Και να είμαι απόλυτα ευχαριστημένος. Αν έχεις μια Μπάφον, έναν Άρη, μια ΑΕΚ, Απόλλωνα, ναι, sorry, ξέχασα Απόλλωνα, να ανταγωνιστούν με τέτοιο βαθμό και να μην ξεχνούμε, θεωρούσαμε τα πριν, είναι σου ρόι εσύ, τη βαθμολογία. 23, 23, 20, 20, 18, από τούτα μέχρι το 15η-16η αγωνιστική. Έτσι ανοίξαμε και πήραμε τεράστιο κεφάλι. Στα play-off έγινε η μεγάλη διαφορά. Οπότε ο δεύτερος, ναι, θεωρώ ότι είναι εξίσου μια καλή θέση. Νοουμένως όλας ότι περνάει ο δεύτερος πλέον στα Champions League. Παντελή μου. Ναι, και εγώ να συμφωνήσω με όσα είπατε, αλλά να το κυνηγήσουν πολύ, δηλαδή είναι κίνητρο η δεύτερη θέση. Επομένως, και η Ομόνια να έρθει δεύτερη, να είναι επιτυχία, γιατί αρκετές ομάδες να κυνηγήσουν το δεύτερο εισιτήριο που υπάρχει του χρόνου διαθέσιμο, ενώ να επενδύσουν όλοι για να βγουν οι πρώτοι ή δεύτεροι του χρόνου. Νομίζω είναι πιο δυνατόν το πρωτάθλημα, γιατί όλοι να έχουν το κίνητρο του Champions League. Τώρα ξέρω αν αρκέψετε να ακούετε πουρούες, γιατί πανηγυρίζουν κομμάτες. Ρε, μα πού μυρίσει ρε. Είναι που η δουλειά σου που μου μηνίσκει, ήταν να λαλούμε όλα. Ξέρω πως δεν είναι, αλλά δεν ξέρω αν μηνίσκει και που είναι. Είναι κοντά από εκκλησία και πρέπει να έχει κάπου, γι' αυτό. Πετρό,
Ναι. Εντζον και Κάρλο και. Εσύ μου χτυφάει. Εντάξει, sorry. Παντελή μου, πριν να συνεχίσεις να γιώσεις τη σκέψη σου, 5 του μήνα έχουμε το φαΐ, μην το ξεχνάτε, το φαΐ του CHOFTES. Γι' αυτό κανονίστε την πορεία σας και εσύ Παντελίνιο. Εμένα πότε να μου στείλεις μήμα ρε κιλίντζι ρε. Να σου απαντήσω ύστερα προσωπικά. Λαλώ σου τώρα, έτσι σου καμνεί, άντε. Παντελή μου συνέχιζε. Αυτά είναι. Άφησε το μετά. Εντάξει, αφήνω το μετά. Μπαίνω σε κύριε Στέλ. Ναι. Look, I always want to win. I want a trophy. I want something. But if you think about it from the bigger picture, getting into the Champions League brings you what, 20 to 25 million 30 minimum. Okay. Εντάξει. Fine. We get into the Champions League group stages and we finish second. You got to think about the long-term vision here, right? I know money isn't everything, but it is to clubs our size, okay? There have been many clubs across Europe, the elite clubs, Bandeli will know this, that finishing fourth is almost like winning a trophy because it gets you into the Champions League and they're Bandeli more. The old French manager at your club in England was celebrating finishing fourth every season because Arsenal got into the Champions League. So, and I'm not even having a dig here. This is how it is because getting into the Champions League gives you an opportunity to not only bring in more money, it improves your brand presence. It allows you to bring in sponsorships, everything, and higher level. It's the highest level, man. It's the highest level of football in the world. It's where the money is. Right. So we get into the Champions League and we finish second with an opportunity to get to play in the Champions League again. It's a no-brainer. And we've got to think about the longevity, the long-term benefits to this. All right, one season without winning a trophy, big fucking deal. As long as if it hasn't happened before. But the mere fact that we'd be playing Champions League football and finishing in a place that allows us to fight to get back into that competition is huge. So from a business and a I guess footballing standpoint, long term, it will be brilliant. Έμεινε μας τώρα ο Παντελίνιος. Αν τελειώσαν τα... Βρούμ, βρούμ. Νομίζω σε αυτή τη φάση είναι και καλύτερη ώρα για να κάνουμε το stay or go. Ναι, αλλά δεν τον να κάνουμε το stay or go άμα ο Παντελής θα μπορεί να κάνει έτσι. Τώρα προσπαθούν να καλμάρουν, αλλά ακόμα... Ναι, προσπαθούν να καλμάρουν. Είναι έτοιμοι για εκκίνηση, ρε. Εντάξει, να φύγει. Παντελής gonna open the παράθυρο and go, shut up! Hello, δουλεύουμε! Guys, I gotta go, okay? It was nice jumping on. Thank you, bro. Love to the family, man. Πάμε σιλακάμ. Let's go. Σκάρτε με έξω, kick me out. I don't know what to do. Θέλω να στα καλύσω ούλα. Περίμενε, θα τον κλωτσίσω εγώ. Κλώτσα. Studio, yes. Kickest. Τράβησα το ίδιο. Kick and ban. Flipping out. Right, so we got the what's this stealth clip you've got there? What is this? Εγώ? Εξιάσεις να το βάλεις, οπότε είπα να το βάλω εγώ. What do you want to do it now or do you want to do it afterwards? Just do it now, whatever. Okay, I don't know what this is. It's probably me saying some shit and getting okay, fuck it, but It's been so long. It's been so long since I did this show. I forgot how to do it. Hello. Gocho's gonna fucking clip this, aren't you? You cunt. What's going? That wasn't that bad. Του τον είδα ρε. Νομίζατε να κάνεις τίποτε να κατακεραυνώσουμε το παγιό χέλι. Το άλλο που ξεκίνησε και μίλαν 3 λεπτά
Και ξέχασε να ανάψει το μικρόφωνο. Ναι. Έβαλε μας εμάς, καταλαβες. Έβαλε μας εμάς. Αυτόν το αφήνει τον πάντα πόξο. Yeah, but that's why you gotta be in the Patreon to see it. Ναι, ο Παντελής μείνει στη Μόντζα, ρε κουλή. Δεν μου μείνει και ο Παντελής, άλλος Παντελίνιος τους. Καλησπέρα κοπέγια, ακόμα μια απολαυστική Ομόνια χτες. Μπράβο στην ομαδάρα μας, την καλύτερη Ομόνια που έχω δει ποτέ, την Ομόνια του ρεκόρ, Ομόνια ως προάθλημα, Ομόνια ως το τέλος. Άλλος που πάθε ροή. No, that's my fault. Come back. Εκλώτσισες το. Να μου γίνει. Sorry. I tried to close the one that you had and it kicked both of you out. Alright. It's still two in this one. Όχι ρε, δεν τελειώσε ρε, Μιχαγιώ. Μαυρογέρι με Τζεσόνι. Right, shall we do the kick? The keep or where is it, man? I thought I uploaded it. Δεν έχεις τίποτα άλλο να upload it. Hold on a second. You have to upload it. Εμείνω ο Παντελής να μας πει την άποψη. Ακόμα... Τώρα είμαστε... Να μας πει για την πρώτη θέση, δεύτερη θέση, Champions League. Ναι, το ότι κίνητρο η δεύτερη θέση για πολλούς είναι πιο δύσκολο το πράγμα. Οπότε και να έρθει η δεύτερη θέση, αν θεωρούμε μια Ομόνια ικανοποιητική που παλεύει, με χαλάμε. Ενώ αν πιάσουμε... Βέβαια στόχος είναι το πράγμα, αλλά... Εξαρτάται και πώς είναι να πάει το πρωτάθλημα. Αλλά αν έχεις πολλούς ανταγωνιστές για τη δεύτερη θέση, αν έρθει να είναι επιτυχία αν μπεις στο Champions League. Που είδαμε την Πάφο φέτος με το Champions League, εντάξει, παίξαν πολλοί παραγόντες ρόλων, αλλά πέσε μετά η απόδοση της. Οπότε ναι, θεωρώ το επιτυχία αν τα καταφέρουμε ή πιάσεις το πρωτάθλημα με έναν βαθμό ή έρθεις δεύτερος, ό,τι και να γίνει, εννοώ είναι επιτυχία αν είσαι στους πρώτους και με μια καλή παρουσία. Τούτο θεωρώ. Rafi says that there's a problem with my document. Let me convert it to PDF because I got it as a PowerPoint. My voice is so fucked right now, man. Hay fever's killing me. No, man. Rebaña. Right, let's have a look. PDF. Hopefully this will work. A PDF file. PDF. Nah. Right, Cobelia. This is the... Oh, for fuck's sake. God, you can bring up something very many. Ο Γκούλης φταίει ο Γκούλης, και τούτος. Είναι γι' αυτό που πάντα δημιουργά προβλήματα. Να γράφετε και εσείς stay on go. Εντάξει. You ready? Yeah, we're ready. Okay. So I've got the whole squad from this season. I might have left out a couple young players, but so these are the goalkeepers. We know that Kiragidi is going to Buffer. So, yeah, your thoughts, guys. Yeah, those remaining three. Are we going to go name by name or just... Yes. So, we're going to start from number 23? Please, get him over and done with. Please. Bye-bye. For me, he's a bye-bye. Okay, why is he a bye-bye for you? Please explain, elaborate. Oh, come on, it's already 4.5 hours. Yeah, I don't need to say why he's bye-bye. It's because every Omonia fans know why he should be a bye-bye. Okay, let's ask the professional journalist here. Ναι, μπράβο. Εντάξει, για τον Ζόχο θα πω πολλά, αλλά αν σκεφτούμε πολύ ότι ίσως ο Φαπιάνο να μην τον έχουμε για πρώτο, πρέπει να φέρεις έναν number one και δεν ξέρω αν ο Παντελής Μιχαήλ μείνει ως τρίτος ή φέρουμε κάποιο άλλον Κύπριο για τρίτο για να μην μας πιάνει θέση ξένου και πάει ως τετάρτος πάλι ο Παντελής. Αλλά ίσως αν είναι τρίτος και ανεβάσουμε έναν άλλο μικρό ή φέρεις κανέναν πιο μικρό του δεύτερου καταλόγου ξένων, αλλά ο Φαπιάνο θα εκπλαγώ εν τέλει να μένει ο πρώτος μας του χρόνου και να φέρουμε κάποιον άλλο, αν φύγει ο Ζόχο. Παντελή, θεωρείς ότι ο Ζόχο μπορεί να πάει τρίτος τερματοφυλάκας? Όχι, λόγω του και των θέσεων. Ξέρω αν φέρεις κάποιον, ενώ εγκρίμα να σου πιάνει θέση να έχεις τρεις ξένους τερματοφυλάκες. Βέβαια ο Φαπιάνο δεν πιάνει τώρα, αλλά νομίζω να το... Αυτοί ο Ζόχο να φέρουν άλλον ξένο. Και ο Φαπιάνο νομίζω να μείνει ο Ζόχο για τρίτος.
Το μόνο που θέλω να πω για τους τερματοφύλακες είναι ότι ο Φαβιάνο Χρυσός και Άγιος, αλλά φέτος είναι η χρονιά που η Ομόνια πρέπει να ψάξει τον αντιφαβιάνο, τον αντικαταστάτη του Φαβιάνου. Νομίζω είναι αποδεκτό πουλούς, νομίζω καταλάβαν το και ήδη και αυτό είναι να ψάξουν number one για του χρόνου, ίσως. Αλλά πρώτα πρέπει να ξεκαθαρίσεις σκηνικό γιατί ο Ζόχο έχει συμβόλαιο, ενώ μπορείς να είσαι σίγουρος αν θα αποχωρήσει ή όχι, οπότε... Ναι. Αυτό. Can I just say something about Giriagidi leaving? Yeah, go on. I know there's going to be some people that are probably going to be upset that he's gone or annoyed with him or whatever, but I think we need to bring in some context with this. This is the guy that joined us in 2019, νομίζω. Είχε 7 χρόνια. 7 χρόνια, ναι. So, and between 2019 and 2022, he only played 7 games. Okay. Now you can understand that Fabi's been in goal. You're not gonna replace Fabi, especially during that period where he was absolutely insane. He went to Aradipur. I think he played 11 games. Yeah, and then his next game was in 2025. I think January 2025 when we beat Spartakos 7-0. Yeah. And he didn't even start this game. I think Zoho started and he got injured. He was subbed on. Bravo. So from January 2025 until April this year, he hadn't touched pitch for Omonia. He comes in the team and he's been brilliant. Okay, I don't think anyone can dispute that. He's been excellent for us. Okay. Now, he's had an offer from probably Buffer, likely to be Buffer. It is Buffer. Okay. He's probably going to be the number one because Mikhail is going to go. The club want to improve their Cypriot player quota. So it makes sense for him to go there. Now, if you're Giriagidi and you're thinking, well, Omonia are going to be looking for a new goalkeeper anyway, which I think we all know. Okay. Where is he going to be in terms of priority? He's not going to be number one. He might be number 2, but what about the new guy that comes in? So he's going to be number 3, and maybe he might even be number 4 if Uzoha stays. So what you're going to do, you're going to be sitting on the bench the whole fucking time in your whole career when you've got the opportunity to go to a club where you're going to play regularly. I don't blame him. He's 27 years old. He's 27. He's played what, 20, 30 games, 30, 35 bear in his career, professional games. I don't blame him. I really don't blame him. Να πάει που τρίτος, δεύτερος, επειδή στην Ομόνια πιστεύω να ήταν πίσω από Φαβιάνο, αν φέρουν ακόμη ένα. Κινήτρον και για τον ίδιο είναι μόνο θέμα λεφτό. Θέλει και να παίξει, 27 όπως είπες. Yeah. I don't think it's got anything to do with left though, bro. I think he's getting his opportunities at Buffer. I think they've told him you're going to be first choice. So I don't blame him. I really don't. Αν και πρώτος δικαιολογώ τον πλήρως τότε. Δεν υπάρχει αφιβολία για το πράγμα, ναι. So, Ουζόχο, stay or go. Πάλι να πω, πόσες φορές να πω ρε κοτσό. Είπα όχι, να φύγει. Εσύ είπες μας το, οκ. Είπες σου και ο Παντελής. Ο Στέλεν να εγκιάσω πιέσει που το 1881 που λαλεί να φύγει. Άντε, next. Okay, next screen. Ναι. Εντάξει. Right, here we go. All right, we know Alpha. Mascherino's gone. Simic is staying. Signed a new deal. Shall we start with Alpha? Yep. Stay as a number 2 choice. I'd keep him too, because μετά τον Γενάρη έδειξε ότι μπορεί να βοηθήσει και αριστερά και ειδικά δεν πιάσουμε άλλον αριστερά. Μπορεί να δίνει αρκετές βοήθειες και δεξιά και αριστερά. Ή όχι για βασικός, ας πούμε, να φέρουν κάποιον βασικό άλλον, αλλά ακόμη και για βασικός, εντάξει, έδειξε ότι μπορεί να το Κύπρο. Και άμα μπορεί να σε βοηθήσει και αριστερά, ο παίχτης τα τελευταία μάτς βάλει τον αριστερά, ίσως για τον λόγο, ότι μπορεί να μην κινηθούν άμεσα για αριστερό μπακ. Οπότε, πιστεύω ότι να τον κρατούσα. Εμένα άλλαξε μου γνώμη το Γενάρη-Φεβράρι. Οντιουγκό. Αν με ρωτήσεις το Γενάρη αν το θέλω ή δεν το θέλω, θα σου λέω να φύγει εχτες. Από το Γενάρη μέχρι και το προχτές
Κέρδισε την εμπιστοσύνη μου για να του δώσω ακόμα ένα χρόνο, ας πούμε. Ναι. As a number 2 όμως, όπως είπε και ο Πέτρος. Keep as a number 2 choice. Τέλειο. Στέλ. I still don't know. Part of me thinks it makes sense to keep him. He's got the experience. He had a good back end of the season. You know, he knows the club. He knows what's to be expected. If we do sign another right back to replace him, how long is it going to take for them to settle? But there's still some elements of his game that worry me, especially defensively. But I guess if we're going to be sensible and we're going to be, think logically, do the things that make sense, I think it makes sense to give him at least one more year and see what happens. He's still young as well, I think. You know, πόσο χρόνο είναι, 24, 25. Ναι, κάπου 25. Κάπου τζαμένει, ναι. So he's still got, Next one, Gitso. Εντάξει, Gitso is still again. Yep. Cooley, no choice. Next. Cooley, Aguzul's gone. Bye. Bye. Simic has signed a new deal. Right, Odul Bajo. Wait, I want to talk about Simic first. Okay, can I go toilet while you do that? Ναι, πήγαινε. Okay. Για μένα η επιλογή του αν θα μιλήσει ο Σίμιτς ή όχι ήταν η πιο εύκολη απόφαση που είχε να πάρει η Ομόνια όσον αφορούσε τους παίκτες που θα φύγουν ή θα μείνουν. Ο Σίμιτς είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει πολλή εμπειρία, είναι πολλά καλός στα καθήκοντα του ως αμυντικός παίκτης, ξέρει πολύ μαπά και το κυριότερο απ' όλα ξέρει ποια είναι η θέση του. Καταλαβαίνει ότι είναι δεύτερος, ότι δεν είναι ο βασικός σου παίχτης και το αποδέχεται με τα χίλια και δεν έχει κανένα πρόβλημα να περιμένει και όποτε καλεστεί να μπει μέσα στην ομάδα και να αποδείξει, χρειάζεται να αποδείξει οτιδήποτε άνθρωπος. Ένα αρχηγός, ξέρει μάπα, όχι πελάρες. Επομένως, για μένα ήταν η πιο εμφανής και εύκολη αποφάση που θα μπορούσε να πάρει η Ομόνια όσον αφορά το συγκεκριμένο παίχτη. Και εγώ το ίδιο είναι άλλο, δηλαδή χρειάζεσαι ειδικά, αν δεν πεις Champions League π.χ. να έχει Europa League, 8 extra match, χρειάζεσαι έναν ποδοσφαιριστή που να είναι επαγγελματίας, να μην έχει παράπονα, να μην έχει... ενώ πάντα θέλουν να παίζουν οι παίχτες, αλλά είναι απόλυτος επαγγελματίας, καλείς τον να παίξει για το 100%. Και είναι ένας ποδοσφαιριστής πολλά ποιοτικός, είναι τυχαίος. Μπαίνει και στη λίστα της Ευρώπης δηλαδή για σένα. Ο Σίμιτς. Ναι. Είναι καθαρό ρε φίλε, ναι. Δεν πιστεύω. Τώρα, ποιοι να είναι άλλοι, πρέπει να το σκεφτούμε όλους, αλλά νομίζω ναι. Και φέτος, ναι, βοήθησαν και στην Ευρώπη, άρα να έβαλα και τον χρόνο. Να φύγω Αγκουζούλ, οπότε πρέπει να τα δούμε τούτα, με αριθμούς, πρέπει να τα... Μα εντάξει, αν είμαι σωστός, ο Σίμιτς δεν μπορεί να παίξει από την πλευρά του Αγκουζούλ. Όχι. Αν θα με αντικαταστάσεις του Κουλιμπαλί. Μα παίξαν και μαζί ο Σίμιτς με τον Κουλιμπαλί, μπορεί να παίξουν. Παίξαν, αλλά νομίζω ήταν που θέμα ανάγκης που παίξαν μαζί ρε Παντελή μου. Ναι, αλλά συνεργαστήκα μια χαρά δηλαδή. Ναι, σίγουρα. Ποιο τους ήταν νομίζω. Έτσι ο Μπέρκ στην Ευρώπη έχει πολλές φορές που έβαλε και 5 αμυντικούς, οπότε είναι αποκλείω να παίζει με 3 center back και να παίξει ο Σίμιτς πάλι και στην Ευρώπη αρκετά. Ο Τουμπάτζο είπαμε εντά, Μπάλκοβετς. Όχι, δεν είπαμε τίποτα για τον Τουμπάτζο. Sorry, ναι, για τον Αγκουζούλ που είπαμε, συγγνώμη. Ο Τουμπάτζο. Πες πρώτο ρε κότσο. Με κερδίσει, να πω όχι. Θέλω να δω δεύτερη ευκαιρία, άλλο ακόμα μια σεζόν. Εμένα δεν με κέρδισε. Ούτε εμένα με κέρδισε, αλλά νομίζω να τον κρατούσα, γιατί πρέπει να σκέφτεσαι τα... Ενώ έχει και τούτο σύμβολο. Αν δεν βρεθεί κάποια λύση, μπορεί να βοηθήσει και τούτος και δεξιά. Τα αριστερά με κέρδισε καθόλου. Δεξιά δεν ξέρω αν με προετοιμασία καταφέρει να μας δείξει κάτι. Αλλά προς το παρόν ούτε δεξιά, έτσι ψηλό διάφορος, εμπογίνει τους παίκτες που
δεν ξεχωρίζουν καθόλου, ενώ δεν τον παρατηράς σχεδόν μες στο παιχνίδι. Δεν υπάρχει κάτι να ξεχωρίσω. Να τον κρατούσα όμως που άποψη το με συμβόλαια, δεν μπορείς να κάνεις κάτι νομίζω. Οπότε μάλλον είναι να μην. Αν είμαι σωστός, εγκαλύφθηκε μέρος του συμβολέου του η ΑΕΚ. Δεν το ξέρω σίγουρα. Δεν είμαι 100% για το, αλλά νομίζω ότι μέρος του συμβολέου του καλύφθηκε το η ΑΕΚ. Anyway. Του δεις πρωταθλητή. Ναι. Το λοιπόν... Στέλ. Να πω και εγώ για το πάτσο για να μην τελευταίος, θέλει να πεις εσύ πρώτος. Go on. Προβληματίζει με πολλά το θέμα του πάτσου. Που τη μια λέω ότι όπως και τον Μαντελίν και τον Κότσον, ότι μου έδειξαν αρκετά. Που την άλλη όμως, δεν θέλω να είμαι άδικος προς τον παίχτη. Ήρθε το Γενάρη σε μια φορμαρισμένη, στρωμένη ομάδα, χωρίς παιχνίδια στα πόδια του. Που την πρώτη μέρα που ήρθε, έβαλαν τον να παίξει που την πρώτη μέρα σε θέση που είναι η θέση του και σε μια ομάδα που ούτε καν τους συμπαίχτες, τα ονόματα των συμπαίχτων του δεν τους ήξερε. Και ήταν ο λίγο χαμένος στα πρώτα και παιχνίδια που έπαιξε. Ύστερα έρχεται ένας τραυματισμός, ο οποίος κράτησε τον έξω από το γήπεδο και που προπονήσεις και που ούρλα, και έχοντας τη φόρμα που είχε η υπόλοιπη ομάδα, θα ήταν πάρα πολλά δύσκολο για τον Οδουπάζο να πιάσει θέση. Αλλά βλέπω και το έναν το παιχνίδι με τον Απόλλωνα, να θυμούμε καλά, εκτός, το εχτεσινό το παιχνίδι με τον Απόλλωνα και ακόμα έναν παιχνίδι μες στα τα τελευταία τα τρία που τον είδαμε, που θέλω να τον αδικήσω. Που την μια λαλό θέλω με κάποιον καλύτερον, που την άλλη λαλό ίσως να αξίζει την ευκαιρία ο παίχτης να κάνει την κανονική προετοιμασία με την ομάδα και αν αξίζει να μείνει, αλλιώς να φύγει. Δεν μπορώ να πω ότι κατακεραυνούν τον πουτά τώρα. Δεν ξέρω. Still. Yeah, just echoing what you said. Odubajo joined in January. He hasn't had a pre-season. Let's not forget, he only played 6 games for AEK before he joined us. And I think 4 of those were in the Cup. So he'd only played 2 league games. One was the first game of the season, which was for 9 minutes. And the last one was, I think, 2 weeks before he joined us, which he played the full 90. So he hasn't had long to adapt to his teammates. Also, let's not forget, and again, I'm not trying to make excuses, but let's just get down to it. He's a right back, and he's only played twice as a right back for us. The other games, he's been left back the whole time. So I think we need to cut him a bit of slack. Granted, his first game, I think, was it Ari? Ναι, he wasn't great. No. He wasn't great. And to be honest, he hasn't impressed me much. But I've seen glimpses of a fullback that can get forward, that can cross the ball, that can contribute. And I think just like other players that join in January, it's such a difficult period where you're expected to hit the ground running straight away. And I think that's a good segue to our next player, who is Balkovets, a player that also came in January and made that left-back spot his own. But let's not forget, Balkovets played almost every game for the club that he was at before he joined us. He was a regular. So while, yes, he's in the same situation as Odubajo in the sense that it's a new team, it's new this, new that, he's got that sharpness, that match fitness under his belt. So it's not going to take him as long to settle. And again, in Odubajo's defense, Balkovets has got a squad full of, I say full, but there's a lot of people that speak his language. And while English is a second language in Cyprus, I get it. And people will say to me, well, Odubajo's played in Greece for the past couple of years. It's still difficult for a London boy to get used to Cyprus. Trust me. Still. I'm done.
So, Next one. It's a yes or a no. Είπαμε την άποψή μας ο καθένας, φίλε. Kovacs, yeah, 100% stay. Oh, and Odobajo stays. Odobajo stays as well, yeah. Ναι. Είπα ότι θα το δίνουν την ευκαιρία να το έστω στην προετοιμασία. Μπορεί στην προετοιμασία να αποφασίσει ο προπονητής ότι κοίταξε να δεις, έφερα τον και προετοιμασία να δω την ευκαιρία του, θεωρώ ότι μπορεί να κάνει catch-up, δεν μπορεί να βοηθήσει την ομάδα στο τέλος της χρονιάς, πριν να τελειώσει η προετοιμασία να φύγει ο Ντουμπάτζο, δεν ξέρουμε ποτέ. Δεν είναι η πρώτη φορά που είδαμε έτσι πράγμα, να φεύγει παίχτης που την προετοιμασία γιατί he's not up to standards and being replaced. Να δούμε. Okay. Μπαλκόβετς νομίζω... Εν το συζητώ για τον Μπαλκόβετς. Ο Ζουνόπελος δικός μας, εντός να γίνει παραπάνω γωνιαρές που πολλούς. Εγώ τον Μπαλκόβετς θωρώ το στην Ομόνια για τα επόμενα 4 χρόνια. Αύριο να ανεβάσω συνέντευξη με τον Μπαλκόβετς. Πραγματικά, όπως είναι και έξω από γήπεδο, κύριος, εννοώ, είναι πολύ καλός άνθρωπος. Και τα όσα είπαν και για τους συμπαίχτες του και για το ότι ήρθε σε μια ομάδα και ήταν θα με, ξέρω εγώ, 2 χρόνια που με τον τρόπο που παίζει. Αλλά και εγώ πιστεύω ότι μπορεί να βοηθήσει πάρα πολλά, σίγουρα. Ενώ σίγουρα κρατάς το, αν είναι το ερώτημα μας και για τα επόμενα χρόνια, όπως είπε και ο Πέτρος. Για τους 2 μικρούς, τον Παναγιώτο Νικόλα και τον Χρήστο Ανδρέαν, δεν έχω άποψη, γιατί εντάξει, ναι, οι παίχτες δεν τους είδαμε. Ξέρω ότι και οι 2 μητσοί έχουν δυνατότητες. Αν κρίνει ο Μπέρκ ότι μπορούν να βοηθήσουν την ομάδα, ξέρω ότι να τους βάλει. Επομένως, ένα του Μπέρκ να... Δεν μπορώ να πω κάτι για τους και τους μητσούς. Ρε, Christou, for me, is one of the most versatile players we have in the squad. He's played left back. He's played left wing. He's played right wing. He's played centre mid. He's played as a Degari. That's ridiculous. Μα ρε φίλε, τούτον που είπα, δεν εννοώ να φύγουν οι μητσοί. Απλά είπα ότι it's up to them when Burke is going to put them in the team. Not that they're leaving. There's no doubt that they're both staying. There's no doubt. But my point is, you're going to need players that are versatile and players that can play in set position when they're given the opportunity to. And I think that that Crystal feels that straight away. But the other thing I will say is, hang about, Gocho's had a bit of a power cut. Oh dear. Oh, okay, fair enough. But look, I think with Pana, for me, as much as I want him to stay, it's likely that an offer is going to come in for him, right? Whether it be from a Polish club, for Pana. It's likely an offer is going to come in, and I don't want us to step in to stand in his way. Εγώ νομίζω, ρε φίλε, ο Νικόλας πρέπει να μείνει φέτος στην Ομόνια. Εγώ θέλω τον να μείνει για ακόμα μια χρονιά και ύστερα να φύγει. Γιατί φέτος να παίξει σε πιο ψηλό επίπεδο στην Ευρώπη και να έχει την ευκαιρία ο Μιτσής να πάει σε καλύτερη, ακόμα καλύτερη ομάδα. Και νομίζω και τον Νικόλα τον ίδιο θα τον εχάλαν ακόμα ένας χρόνος στην Ομόνια και ύστερα να φύγει. Αλλά θα είναι το μάξιμο που θα του διούσα τον Νικόλα. Για να μείνει στην Ομόνια για ένα χρόνο. Που για μένα και πέρα θέλω τον να φύγει να πάει στο εξωτερικό. Όχι να φύγει από την Ομόνια, να φύγει για να πάει σε ανώτερη ομάδα στο εξωτερικό. Και εγώ για τον Παναγιώτου το ίδιο για το εξωτερικό. Εντάξει, αν θέλει να πιάνει την ευκαιρία του τώρα, αλλά δεν είναι και όσο παίχτης που καίγεται για μεταγραφή. Ακριβώς, ναι. Που είδαμε Κύπριο να θέλουν να παίξουν εξωτερικό, ενώ αν του πεις παίξε στην Ομόνια του χρόνου, είναι οκ. Και αν έρθει τώρα μια πολλά καλή πρόταση, να πάει, γιατί να το ζήσει και ο ίδιος. Ό,τι και να κάνει ο Παναγιώτου, δεν νομίζω να έχει θέμα κάποιος οπαδός της Ομόνιας που τον Νικόλα. Και θεωρώ ότι είναι παίχτης που μπορεί να σου δώσει και βοήθειες. Αν μείνει πάρα πολλές, έδειξε το και φέτος, μαζί με όποιον έχει δίπλα του, πάει τα σχεδόν πάντα καλά. Έτσι για τον Ανδρέα τον Χρήστου, αφού είπατε και εσείς, παίξες σε οποιαδήποτε άλλη θέση εκτός που left back στην Ομόνια.
που έπαιζε στο Ολυμπιακό. Η αλήθεια ο Ολυμπιακό παρακολουθούν πολλά φέτος πριν να έρθει και είχα συζητήσεις, ας πούμε, και που τον Νιόβρη έλεγα τους, ας πούμε, τους παίχτες μπορεί να έρθει στην Ομόνια, μπορεί να μείνει στην Ομόνια και φέτος. Τελικά ήρθαν έτσι τα πράγματα και ήρθαν το Γενάρη, αλλά δεν έπαιξε στη θέση. Αλλά του χρόνου πιστεύω να δούμε πολύ χρήστου, ίσως και βασικών, αρκετά παιχνίδια. Του χρόνου πρέπει να απολύνουν τους Κύπρους, ρε Παντελή, μες στην αρχική δεκάδα, ναι. Νομίζω για το κύπελλο. Στο πρωτάθλημα αθκιό, στο κύπελλο... Για το κύπελλο. Για τούτον που είπες, ρε Κούλη, τούτον ισχύει για όλους τους παίχτες. Τούτον το αν πάει πολλά μακριά, ρε Κούλη. All right. I think that top row, there's only one I would say goodbye to, but I'll let you guys speak first. Για το Nightingale το συζητώ, για το Nightingale το συζητώ καθόλου. Για τον Εβάντρο, ο πιο ολοκληρωμένος παίχτης της Ομόνιας φέτος, αν με ρωτάς εμένα, και ο παίχτης ο οποίος αναπτύχθηκε στο 150% σε σύγκριση με τον περσινό Εβάντρο. Για μένα είναι ο καλύτερος παίχτης, ο πιο ανεπτυγμένος παίχτης της Ομόνιας φέτος. Ο Μάριτς, φουλ επαγγελματίας, απόδειξε την αξία του και πάντα είναι μια καλή επιλογή για το κέντρο. Να μην ξεχνούμε ότι πέρσι που ήταν μια πολύ ασχημή για τη χρονιά την Ομόνια, άμα δεν είπε ο Μάριτς που ο κέντρο εκλέαμε εμείς οι Ομονιάτες. Γιατί χωρίς τον Μάριτς έτρεμαν τα πόθηκια μας. Ποιος ήταν να κρατήσει ο κέντρο. Επομένως να μην το ξεχνούμε, γιατί φέτος τον Μάριτς είχαν τον κάπως πεταξούμενο, αλλά ως σωστούς επαγγελματίας και εκείνος δέχτηκε την επιλογή του προπονητή του ότι πρέπει να αποδείξω ότι αξίζω θέση στην δεκάδα και έτσι έκαμε και μια χαρά είναι ο Μάριτς. Μόνο να μάθει να κόψει λίγο τις τσίτρινες τις ευλοημένες. Τούτο είναι το ελάττωμα που βρίσκω στον Μάριτς. Πρέπει να μειώσει λίγο τις τσίτρινες κάρτες που δέχεται. Για το Γιαννάκη, νομίζω πλέον επεράσαν τον τα χρόνια για να μπορεί να είναι σε τούτη την εντεκάδα της Ομόνιας που θέλει να θεωρείται ανταγωνιστική. Και εγώ να τους κρατούσα όλους που είναι προϊστήρα, ακόμη και Κούσουλον, σίγουρα ο βασικό, απλά ίσως ακόμη ένα χρόνο, και ψάμπα. Εντάξει, ρε, συνέχισε. Ακόμη ένα χρόνο ως αρχηγός, ενώ που τον πάγκο, όπως και φέτος που δεν έπαιξαν τόσα παιχνίδια. Έχει συμβόλαιο για τον χρόνο. Ναι, οπότε να τον κρατούσα. Εντάξει, που την κάτω σειρά, νομίζω Μουσαλόφσκι, Ράκοβιτς, θα κρατούσα. Αντρέου σίγουρα να παίξει και εκείνος αρκετά και του χρόνου. Μόνο στους 5 που τούν τους 7 να τους κρατούσα σίγουρα. Για τον Ράκοβιτς, εντάξει, ήταν ένας παίκτης όπως τον Σίμιτς περίπου, όποτε προσπαθούσε, αλλά σίγουρα θέλεις upgrade. Τούτος είναι ο λόγος, δεν μπορείς για βάθος να είναι ο Ράκοβιτς. Για βάθος χρειάζεσαι κάτι καλύτερο. Συμφωνώ. Στέγιο. Right, so the three at the top, I'd keep Aiting, Evandro and Maric. Hands down, you keep them. That guy, the guy that's got the captain's armband, I'm sorry. I've been done with him for a long time. I don't want to elaborate. You know my thoughts on the guy. I've got my concerns. I really have a lot of concerns now. He's got a contract until the end of next season. I can understand why they're keeping him because of the Cypriot footballer quota, whatever it is you want to call it. I know he's highly respected within the club, but for me, I don't get it. I don't get it. But whatever, it is. I'm done with that. Mushalovsky has let me down. I had high hopes for this player, and he's probably the most disappointing signing that we've ever made. With the reputation that he had, with the high hopes, with the expectation, he's been non-existent for 2 years. Non-existent. So he needs to go. Irakovic, for me, I would keep him simply because A, he's been here long enough to know what's expected of him. B, when he has been put in the team, like the back end of this season, he's done very well. And C, this is the kind of player that you want in your squad when you come against the likes of Krasava and Anorthosi and Ayel, a lot of these teams where
we might struggle against, or we want to rotate or whatever. I think he's a very, very good player. But again, you know, unfortunately, he hasn't set the heights that I would have wanted him to. That's what Dodd is, right? Listen, any Omonia fan that thinks that this kid should go needs their head tested. So anyway, good. Yeah. We're moving on. Okay. Right. So Jove's gone, so we don't need to worry about that. Yeah. Willy Semedo. Willy. Okay. I have my doubts. In what respect? MVP 2 out of the last 3 years. Are you mad? Let me clarify it, Malaga. What I mean, I have my doubts. Okay. I know that he's got an offer for a very good contract, and I wouldn't blame him if he goes. This year was magic for Semedo, but this year, if you compare him with Willy last year, bye bye. I didn't even want to see him in front of me. Willy this year, I love you to bits. Can you keep it up after a World Cup? That's my worry. Will you be able to make a back-to-back appearance? That's my only worry about that. Other than that, with the surrounding players that he has, και η συνεργασία που έχουν μεταξύ τους, yes, stay. Και εγώ Willy να κρατούσα με τους προβληματισμούς που είπε ο Πέτρος λαλούντος πολύ το τελευταίο διάστημα, αλλά εντάξει, και ακόμα και να μην μου βάλει πόσα γκολ έβαλε φέτος, 20. 17. Και να μην βάλει 17 και να μου βάλει 10 του χρόνου, είμαι οκ εγώ, αν έχει κάποιες, ακόμη και αν δεν είναι ο Willy ο φετινός. Ένας Willy λίγο πιο κάτω και να το δικαιολογώ και να λίγο πιο κάτω, γιατί να πάει συνεχόμενα World Cup, μετά ξανά προετοιμασία δαμε, αν μείνει. Οπότε να κρατούσα σίγουρα, ενώ μιλούμε για έναν ποδοσφαιριστή που για νούμερα εξτρέμ έξω πραγματικά και τα πράγματα που κάνει στην Κύπρο. Ενώ με την γκολ και ασίστ, να κρατούσαμε σίγουρα, νομίζω. Look, personally, I'd give him a new deal, give him what he wants. Okay, and I understand what you're saying, Pedro, about him going to the World Cup and is he going to be ready for the new season? He's obviously going to need a break. He's going to be away for what, 3 weeks in America, if that. Might be. I don't think they're going to get out of their group, but obviously you got the training, the preparation. Maybe he's going to need a break as well. Να το ξεχάσεις για ένα μήνα, ρε φίλε. Ένα μήνα, he's dedicated to that. Yeah, but και είπαν ότι είναι να πάει και διακοπές μετά το Μουντιάλ, ό,τι θα γίνει. Ναι, πρέπει ρε φίλε, αφού στην άλλη εβδομάδα είναι να φύγει, να πάει... Ενώ να του δώσουν λίγο χρόνο μετά τα βιολογικά προκριματικά της Ομόνιας. Να κρούσει ρε φίλε, να πεθάνει. I also think it's important when you've got someone like him who had such a brilliant season and has got a fantastic relationship with many players in the squad. I mean, don't get me wrong, you know, he didn't play against Apollon, but you could tell that something wasn't right. Something wasn't right. And I think to have him around the squad, even if he's not playing until the first month of the season or whatever, just to have him in and around the squad or being available to talk to his teammates or whatever, I think it makes a massive difference. And when you've got players that are leaving, like Giriagidi, for example, that, you know, he's a character. It's looking likely that who else is going to leave? Obviously, Jovetic has gone, so they're losing that senior player. You know, losing Semedo, I think it will hurt us. I hope I'm wrong, but I really think it will hurt us. That's just my opinion. My opinion. Πάνω κάτω είμαστε στο ίδιο level και οι τρεις ρε φίλε, είναι ότι we shall see. It's up to him to decide now. Right. Amisha. Who goes first? I'm going to go last. Pandelimo? Yeah, I'd keep him. I mean, he's shown glimpses. He needs better fitness. He needs some other stuff.
to work more with the team. But he's a player, even if he's not starting from the bench. I think in a Champions League side, if we make it to a Champions League or maybe Europa League, I mean, starting there, even if he doesn't start in some crucial matches in the league, I totally keep him here. I think he has a lot of quality, maybe one of the most quality in our squad. So I totally keep him. He on the wing, he's amazing. I mean, dribbling, even finishing that he's shown lately. Some passes. He just needs to be more concentrated, I think, at times, and better on fitness levels, and he can give a lot more than this season. I hope we see a lot more than him next season. Yeah. Well, he joined us last summer. He had injuries when he joined us. He struggled a little bit at the beginning. Obviously, the confidence wasn't there. You know, he scored goals against Agrida and Krasava, which is fantastic. And then he fell off a little bit. And we were critical of the lad. But I think, as I said earlier, as the season's progressed, especially after we won the title, it's almost as if the pressure was off. And because the pressure was off, he was able to be himself. Now, this season, we've seen the Jekyll and Hyde of Hagi Ioanni. We've seen the Hagi Vasili, and we've seen the Amisha. So I think from next season, with him having that added responsibility, especially if Semedo doesn't stay, I think next season he could be a very, very key player for us. And as Bandeli said, we've seen what he can do when he's in top form, whether it be the dribbling, whether it be beating 2 or 3 players, that first touch against Apollon, the finish against Apollon, the free kick against Buffo, the assist against Buffo. The lad, it's almost as if now it's clicked into gear. And to be honest, I hope he does relax over the summer. And I'm pretty certain next season we'll be talking about him being one of our key players. Okay, so the okay. Hagi Βασίλειους. Ποτέ δεν είπα ότι ο παίχτης δεν έχει ικανότητες. Τούτο που έκρινα πάρα πολλά το Χατζη Ιωάννη φέτος ήταν το θέμα των αντοχών του. Εν τούτο που ενεδέχτηκα όσον αφορούσε το Χατζη Ιωάννη. Γιατί ως παίχτης που έχει ικανότητες και εμπειρίες και μπορεί να κάνει πολλά πράγματα στο γήπεδο, σίγουρα τώρα τα χαρίσματα έχει τα. Είχα τα όσον αφορούσε το fitness level του, που εγγίζαν το και πέφτεν, έκαμε μια κούρσα και μείνησε χαμέν, έσονται να βρήσει άλλον, ήταν παίχτης του 20 λεπτού, 25 λεπτού, αλλά ποτέ δεν αμφισβήτησα ότι έχει ικανότητες ως ποδοσφαιριστής που να μπορεί να σταθεί μέσα στην Ομόνια. Και τα τελευταία, ίσως δεν ξέρω αν είναι τόσο το ότι έφυγε το βάρος στέλπου πάνω του, αλλά τα τελευταία 2-3 παιχνίδια που τον είδαμε στην ομάδα, είδαμε τον να έχει και παραπάνω αντοχές και να τραβά παραπάνω κουμπί, με παραπάνω πιο έντονα τρεξίματα, παραπάνω καλύψεις, παραπάνω πιο σωστές κινήσεις. Έχει συμβόλαιο για τον χρόνο, θα φύγει. Ο Χατζη Ιωάννης είναι ένα από τα αγαπημένα παιδιά του Χένινγκ Μπεκ. Αγαπά τον πολλά, γιατί δεν ξέρω. Και σίγουρα να μείνει του χρόνου. Ελπίζω με μια σωστή προετοιμασία το καλοκαίρι και έναν καλύτερο fitness level. Σίγουρα δεν ξέρουμε και τι θα γίνει με την περίπτωση Σεμέδο, αν θα μείνει, αν θα φύγει τελικά. Επομένως, πρέπει να βασιστείς στο Χατζη Ιωάννη για το αριστερό επιθετικό κομμάτι της ομάδας σου. Ελπίζω να τα πάει καλά. Απλά είπα, fitness. Συμφωνώ με Παντελίνιο μου. Fitness level. Να πάω στο Μαϊαμπέλα τώρα. Όλοι ξέρουμε τον Μαϊαμπέλα. Ο Μαϊαμπέλα θα φύγει. Να μείνει στην Ομόνια, δεν το συζητούμε. Είναι ένας παίχτης που όλοι ξέρουμε να μου μπορεί να κάνει. Και είναι ο πιο μεγάλος άτυχος της χρονιάς για μένα ο Μαϊαμπέλα. Στο πρώτο 10 λεπτό παρουσίας του στην Ομόνια έπιανε έναν τραυματισμό, ο οποίος έπαιρνε τον πολλά πίσω και φάνηκε τους στα τελευταία παιχνίδια που μπήκε να παίξει, ότι ο τραυματισμός του έπαιρνε τον
πολλά πίσω. Ελπίζω ότι με το τέλος της προετοιμασίας που να γίνει το καλοκαίρι να έχουμε στα χέρια μας τη μεταγραφή του Μαϊαμπέλα. Γιατί φέτος η Ομόνια δεν έχαρε Μαϊαμπέλα. Εντάξει, και εγώ συμφωνώ ακόμα. Δεν είδαμε τον Μαϊαμπέλα καθόλου. Ακόμα και 90 λεπτό. Χτες έπαιξε, θυμάμαι να παίξει κι άλλο παιχνίδι. Δεν είδαμε Μαϊαμπέλα, ελπίζω θέμα ρυθμού. Νομίζω αν βρει ρυθμό του χρόνου μπορεί να βοηθήσει αρκετά. Σίγουρα εκεί, απλά πρέπει να δούμε και τον παίχτη. Με μια προετοιμασία πιστεύω μπορεί να μας δείξει εκείνα που έδειξε και στον Άρη. I think Mayambela obviously is going to stay, and I think he should stay. You know, this season hasn't been great for Ari, and it wasn't great for Mayambela, but we know that statistically, he's the best winger in the league. Statistically, if you want to look at crossing, you want to look at assists, he's the best. And again, he's still, we're still waiting to see the best Mayambela. But again, he's come from a club where the pressure is very, very low. The level of expectation is nothing in comparison to Omonia, and it's going to take time. But I think he joined at the perfect time. He's got the experience of winning another league title, and again, in the summer, he's going to have his break. He's going to fully recover from whatever injury he has. I'm pretty certain he'll be working hard to boost his fitness. The one concern I have with Mayambela, and it's not his fault, is the amount of hamstring injuries he gets. That's the only concern I have. And it's normal for a winger when you got a quick burst of pace. But at the same time, I think if he keeps himself injury-free, and I'm pretty certain that Berg will do what he can to prevent him from getting these injuries, I think we've got a player here, man. Yep. Anyway, Maya, I don't think that is anything. No. Dafi, engami. Dafi. Έχω και ο καπέλος του πανηγυρισμού που κάνουμε. Nice. Andreo, okay, well, we've heard that he's going to Apollon. Are you guys a little bit disappointed that we're not going to keep him? Ναι. Ναι, Κύπριο. Πρέπει να βάλεις πολλούς παραγόντες μέσα. Το ότι είναι Κύπριος, το ότι είχε παιχνίδια που έδωσε βοήθειες. Ειδικά στην Ευρώπη. Ναι, όμως που την άλλη έχουμε δικούς μας που του χρόνου ειδικά να πάρουν ευκαιρίες. Οπότε, εντάξει, ακόμα και να φύγει νομίζω να είναι τόσο το πλήγμα. Είναι τραγική κατάσταση, ναι. Ναι, γιατί έχουμε παίκτες που όντως του χρόνου πιστεύουμε τον Μπέργεν να πιάσουν ευκαιρίες. Που την Ακαδημία εννοώ. Yeah, you know what? It's very easy for us to fall into the trap of comparing players, especially young players. And I'm gonna fall into that trap that I've set myself. We were blessed to have someone like Loizu come through the academy, and at 17, 18 years old, he was turning up in big games, big moments. We're talking about, you know, big goals like the one against IL at the Sirio, like against Antwerp in the Europa League qualifiers or whatever it was, conference. I can't remember which one it was. I think it was Europa League. And then we bring in this player, Andreo, that again had a lot of promise at IL. He went to Paralimni, did okay, and we signed him out of the blue on loan. And here's me thinking, and Daxi, this might be the stepping stone that he needs to show the whole island what he can do. He ended up getting called up to the national team, made a couple of appearances, and yes, I think he's a good player, but I don't think he's done enough to say that yes, we need to give him a couple of years contract, you know. And it's not his fault. I mean, it partly is, but at the same time, when you've got Mayambela coming in, when you've got, you know, Tankovic was playing right wing at the time and then moving in as a Degari, and then Evandro making that right wing his own, it's very difficult for the lad to come in and, you know, just make an instant impact. So would I want him to stay? Yes, but I can see why the club wouldn't offer him a new deal as well. So I've got no arguments. Ναι. Next one. Τάνκο, δεν το συζητώ. Δεν έχω να πω κάτι για τον Τάνκοβιτς. Νομίζω όλοι εκεί.
Ναι. Ειδικά από τη στιγμή που πήγε δεκάρι, τσάμε φάνηκε ο Τάνκοβιτς. Ναι. Σίγουρα θέλουμε τον Γεννάσης. Ναι, 100%. Yeah. And Nelfidl, I love the kid. I think he's brilliant. And he's got a big future. Big future. Εν το συζητώ καθόλου. Me too. Ο μόνος τρόπος να το χάσουμε είναι αν έρθει κάποια πρόταση από εξωτερικό. Που αν δεν το χάσουμε τζάμε μπορεί να βοηθήσει σίγουρα του χρόνου πάρα πολύ. Και φέτος βοήθησε πάρα πολλά. Υπήρχε μια περίοδος που ήταν τραυματίας Γιώβετιτς ΜΑΕ. Φίλε, βάλε 7 ή 8 τέρματα ο Μιτσής. Και αν πια συνεχόμενα παιχνίδια, βάλε στο League Phase του Conference, βάλε 3 γκολ συνεχόμενα. Ναι, στην Ευρώπη είναι κουάλιζε μας. Ναι. Σίγουρα να κρατούσα. Και τα παιχνίδια που δεν πήγαν καλά, τα ευρωπαϊκά, δεν είναι επειδή ο Άγγελος δεν πήγαν καλά. Εν είχε υποστήριξη από την ομάδα. Αντί να είναι επιθετικός, κατάντησε να έρχεται πίσω να παίζει αμυντικός και κεντρός για να τους κόφει και να πιάνει μάπες. Ο Μιτσής έχει πολύ μέλλον μπροστά του και θα τολμήσω να πω ότι το μέλλον του θα είναι και καλύτερο από του Κακουλή. Ναι, υπάρχουν κάποια σημάδια ότι είναι πάρα πολλά. Νομίζω ότι είναι γενέθλια του εντεμάξι. Κλείκω 21 σήμερα. Να ζήσει αν είναι τα Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, αν είναι τα γενέθλια του. Yeah, it is. It is, yeah. I think the other thing with Nelfidl is in terms of natural centre forwards, I think he's probably the only Cypriot that's a natural centre forward. You could probably argue that Gudstager has got that in him, but I think that, you know, when you look at, you know, Nelfidl in general, the type of goals that he scored, you know, the goal against Buffalo where he peeled on the back stick, you know, the goal against Lausanne, poacher's finish, he's got that in him. The one thing I will say, he's only 21, yeah, but so I'm keeping that in mind. He needs to bulk up. He needs to hit the gym, you know, get bigger, because you're gonna be coming up against defenders that are strong and physical, and you're gonna have to try and hold them off. You know, that's the one thing. But again, he's only 21. He's only 21. So, yeah. Πριν να προχωρήσουμε στην επόμενη καρταστέλ, να δούμε λίγα μηνύματα. That's it. That's the last of it, bro. Εν έχει άλλους. No. Να μας δείξει τον Μπέκ. Να μας δείξει τον Μπέκ. Θα μας δείξει τον Μπέκ του Σιμών και τον Παπασταύρου. No. Not going to do that. Not going to do that. Παπασταύρου, go! Έξα! Ο Παναγιώτης δηλαδή κύπελλον πλέον θέλει να καστική χρήση ενός Κύπρεως στην εντεκάδα. Ναι. Ο Φοχέ, Erakovic is a good backup, but if you want to level up, you need to get a midfielder that will be starting. Kousulos as a fifth ain't terrible. Yeah. Ο Παντελίνιο. Λέμε πιο κάτω ρε Παντελή, σημαίνει λιγότερη πόντι, άρα όχι πλάσμα, γίνεται τα πράγματα πολύ. Ήταν και που είπα για ως Σεμέδου. Βάλε 17 γκολ στο προάθλημα και λαλό και 10 να βάλει χρόνο είμαι οκ. Εντάξει, αν φέρεις πιο ποιοτικούς παίκτες, να περιμένεις πως Σεμέδου πάλι να βάλει 17 τέρματα στο προάθλημα. Ναι, σίγουρα. Ο Πάμπος δηλαδή κρατούμε το Σεμέδο και ελπίζουμε ο Αμισιά να είναι ο παίκτης που ξέρουμε πως μπορεί να είναι του χρόνου, για να μπορεί να αντικαταστήσει το Willy όσο ξεκουράζεται. Κούλα, μόνο για 5 εκατομμύρια τα πράγματα είμαστε για ΜΑΕ και μόνο τέλη Αυγούστου. Αν μείνει ο Ανδρέος, σημαίνει ότι κάποιος άλλος Μιτσής που την Ακαδημία θα μείνει πίσω. Έχουμε καλούς παίχτες που πρέπει να πιάσουν ευκαιρίες. Εντάξει ρε Παναγιώτη μου, αλλά δεν μπορείς να τους βγάλεις και όλους. Έχεις και εσύ, ως Ομόνια, έχεις και εσύ κάποιους στόχους. Δεν είναι απλά το θέμα να έρθει παίχτης για να πιει ευκαιρίες. Που ο Μπέρκ απέδειξε σε όλους στην Κύπρο ότι άμα αξίζεις να μπεις μέσα στην εντεκάδα, να σε βάλει και να σου πει όχι, επειδή έχω τον Ανδρέου, να βάλω τον Ανδρέου και εσύ να μην είσαι στον πάγκο. Άμα βρεθεί κάποιος που είναι καλύτερος του, και κοφτεί τον Νορβηγό να του πει έλα πάνω Μιτσί, Ανδρέου, πάγκο. Απέδειξε μας το πράγμα, δεν μπορούμε να πούμε διαφορετικό.
Ποιο μίτσι είναι που έβαλε χτες με τον Απόλλωνα στο τέλος, τον Παναγί, να πω το όνομα του... Κωνσταντίνος Παναγί. Κωνσταντίνος Παναγί. Έβαλε το δεκάρι που τον έβαλε. Έβαλε το δεκάρι. Νομίζω είναι εξτρέμα, δεν κάνω λάθος. Να το τσεκάρω σίγουρα, αλλά είναι μέσος. Πάντως είναι πιο πρώτο. Ναι. Δεν ήξερα. Ο τρελός ναυπηγός. Εκτός παρά το γεγονός αν είναι καλοί παίχτες ή όχι, πόσο σημαντικό νομίζουμε ότι είναι να έχουμε παίχτες που πας σε αντίπαλες ομάδες σε θέμα ότι ξέρουν το που γίνεται μέσα στο δικό μας το σύλλογο κλπ. Εν επηρεάζει καθόλου το πράγμα, νομίζω, τρελαίνω πήγε. Η κάθε ομάδα έχει το δικό της τρόπο λειτουργίας, το δικό της χαρακτήρα και κανένας δεν εγγυάται ότι η Ομόνια που είδες φέτος να παίζει με τον ίδιο τρόπο του χρόνου. Ότι οι παίχτες που είδες φέτος μπορεί με τους παίχτες που ενάρτουν να είναι μια τελείως διαφορετική ομάδα γιατί να έχουν διαφορετικά χαρακτηριστικά, διαφορετικά χαρίσματα, διαφορετικά λαττώματα. Επομένως, νομίζω η άποψη μου για το πράγμα είναι ότι δεν παίζει ρόλο. Δεν ξέρω να ποτέ να πει ο Παντελής για τούτο. Ούτε εγώ το πιστεύω τόσο. Ενώ το πιο σοβαρό είναι να φεύγουν σε rivals όχι για τα insights from the club, απλά για τους ανταγωνιστές σου. Δεν θα έχω έναν πολύ καλό παίχτη σε κάποια ομάδα που σε ανταγωνίζεται. Η Ομόνια νομίζω ότι θα το κάνει. Οπότε, τούτο. Αλλά για το insight στο club, όλοι ξέρουν πώς λειτουργεί ο ένας και ο άλλος. Δεν νομίζω κάποιος παίχτης να φύγει και πάει να πει... Στην Κύπρο που είμαστε στο ρος της ημέρας, You want to say something? Don't forget, bro. Like you've got analysis software. You got Y Scout. You've got Step Out AI. You've got all sorts of bits of information to find out how your opponents play or the tactics, all that kind of stuff. Or if you're Southampton, where you've got someone that goes into the training ground with binoculars and you know. Σκέφτηκε να κάνουμε κάποιο στην Κύπρο να πάνε στο Αρχάγγελο, ας πούμε, με τα κιάγια και να... Ούτε με τα κιάγια θέλει να πάει να δεις. Να μπουν να δεις. Να μπουν να δεις. Δεν έχει κάτι να δεις. They're going to charge them to get in. They need the money. Ναι, να σε δούσει και να σου πω, ας μην ξέρει πώς ήταν, 5 ευρώ. It should be like my... Δεν ξέρω από ποιον είναι, μάλλον για τον νεοφίδου μου, δηλαδή, μάλλον. Γεια σου ρε Θανασάκο! Αρχηγέ! Γεια σου ρε Ρισβάνη μου! Συγχαρητήρια Ρισβάνη μου! Συγχαρητήρια φιλούι μου! Καλησπέρα σας, Ομόνια και δεν είμαι καλά. Γιατί έμεινε κανένας που είναι καλά ρε Θανασούι μου. Πάμε τώρα για τα αστέρια και ξανά με στόχον του 23ο. Μαζί σου ρε Θανασάκη μου, μαζί σου με τα σίγια. Ναι ρε Πέτρο, αλλά στην πρώτη ομάδα δεν μπορεί να έχει 40 παίχτες, έχει 25 παίχτες. Αφού ο Άγγελος Ανδρέου να φέρει ένα από τους μητσούς στην πρώτη ομάδα να το δει, παρά να πάει δανεικό στη ΜΕΑΠ. Έχουμε πολλούς παίχτες Παναγιώτη, δεν ανησυχείς. Έχουμε και παίχτες στα U17, έχουμε και παίχτες που είναι ακόμα πιο κάτω. Ήδη έχω υπόψη μου παίχτες οι οποίοι είναι πανέτοιμοι για να μπουν μέσα στην πρώτη ομάδα, ούτε τις ακαδημίες της Ομόνιας. Και νομίζω φέτος που να πάει στην προετοιμασία η ομάδα να δείτε και καινούργια πρόσωπα που να πάμε μαζί τους για προετοιμασία. Εσύ να πεις κάτι εσύ, Παντελή. Για ποιο, για τους παίχτες. Για το τελευταίο που είπα, ναι, ότι να πάνε πολλοί παίχτες στην προετοιμασία που είναι ακαδημία, ναι. Και εγώ έχω ελπίδες για τον χρόνο ότι να μπουν κάποιοι παίχτες. Ήδη είδαμε τον Κωνσταντινίδη φέτος, έπιανε ο Κωνσταντίνος ο Παναγί και ο Χρήστος Ευαγγέλου, εντάξει, ήταν άτυχος τραυματίστηκε και πιστεύω εκείνος δεν μπορεί να παίξει τώρα. Ναι. Να δούμε κι άλλους. Έχει πολλούς. Έχει πολλούς. Εντάξει, κάποιες φορές... Were they doing pre-season, Bologna? Ναι, έτσι από κάθε χρόνο. Νομίζω είναι ήδη προγραμματισμένα τα πάντα.
Οπότε και ήδη ετοιμάσαν τα όλα. φιλικά παρόμοια με άλλες χρονιές, ενώ πάσουν ομάδες του Ισραήλ, έτσι επίπεδου και μετά κάποιον πιο δυνατό φιλικό να το κάνουν... Shall we go? Πάμε. Στην προετοιμασία. Στην προετοιμασία. Γιατί όχι. Η Πολωνία είναι ωραία. Ωραία, αρέσκει σου ρε σάτανα. Τώρα την Άριαν τηλέφωνο. Εξιάσαμε τον τούτο ρε παιδιά. Ο Κέτης Junior. Προπονείται. Ενώ τώρα που τέκειωσε η δεύτερη κατηγορία ήταν στις προπονήσεις. Ναι. Ίσως να τον έχει και τούτον υπόψη ο Μπέρκ. Ή απλά ήθελε να δει παραπάνω. Ο Κέτης είναι και striker, winger που είναι, ναι. Νομίζω παίζει και σταθκιό. Παίζει και striker και winger, αλλά νομίζω είναι και αριστερός νομίζω. Πέρσι ήταν στην προετοιμασία, έφυγε λίγο πριν ξεκινήσει ο προάθλημα δανεικός. Και όποτε είχε διακοπή νομίζω έρχεται και έκαμε προπονήσεις μαζί μας, αν δεν κάνω λάθος. Ενώ ήρθαν και πριν που τώρα πολύ σε δικαιώσαν το προάθλημα της δεύτερης κατηγορίας, ως τα προχτές έκαμε προπονήσεις με την Ομόνια. Και νομίζω και που είχαν καμιά διακοπή πάλι έρχεται. Αν πιάνε άδεια που είμαι up και έρχεται και προπονήσεις πολλά. Δεν ξέρω. Ο Μπέκα από ό,τι κατάλαβα θέλει 11 καλές πρώτες επιλογές και οι υπόλοιποι σύνθετοι παίχτες all around. Κοίταξε, νομίζω φανερό πλέον ότι οι πλήστοι προπονητές θέλουν τους παίχτες γρανάζια που μπορούν να παίξουν minimum 2 θέσεις, να μέσα σου πω το minimum 2 θέσεις, για να μπορούν να έχουν περισσότερες επιλογές και εναλλακτικές λύσεις. Χαρίτο, είναι τα γνώμη για τον ούτω ρε φίλε μου. Άντε ρε Χαρίτο μου, να πάει στο καλό ρε φίλε μου. Έτω ποια είναι η γνώμη μας. Και τους τρεις δάμε για τον ούτω. Δικός του στέγιο. Sorry. Να δούμε το λακούλι, σιγά σιγά. Παναγιώτης Αγγελή πετανικός στο Ολυμπιακό, τι είναι να γίνει, να χτύπησω, δεν ξέρω για τον Παναγιώτη Αγγελή, δεν ξέρω αν ξέρει κάτι ο Παντελής. Όχι, ούτε εγώ. Εντάξει, τώρα μπέρδεψα και λίγο, δεν ξέρω αν είναι που σκέφτομαι, καλύτερα να με... Εν το... For youngsters like Amin, Shakoni Naek, να δούμε ρε κουλί, να δούμε. Αφού λαλό σου ρε. Η Παγιομονία, ήδη έχει και δύο εβδομάδες αρκεψαν τα μεταγραφικά παζάκα, που μόνοι τους. Transfer market, το έναν, το άλλο, που τούτος γυρεύκει μου Αργεντινούς μητσούς, γυρεύκει Ιρακινών, γυρεύκει από όλους τούτος, αρέσκουν του έτσι ξενικά πράγματα του πουλί. Αυτά. Δεν έχουμε κάτι άλλο κοπέγια, νομίζω ήταν αρκετό. 5,5 σχεδόν ώρες. We're done, yeah. Well, we've done 5 hours and 22 minutes. That's about half an hour less than last year. So I guess we're good in that respect. Yeah. I want to say thank you to Bandeli for joining us. Also want to say thank you to Gotcha. Unfortunately, he's had a power cut. So he wasn't able to stay the whole time, but you know, he was here from the off. I say thanks to Roy, obviously. Thanks to Ernest Asante for joining us. And thank you to everyone. Είδα σας το πρώτο τέταρτο, μετά είπα σας είχα κάτι, οπότε δεν έβλεπα πολλά, επέστρεψα. Έχασες το νεύες, ναι. Έμπειρας. Yeah, and thanks to everyone for supporting us. Not just now, but for the last 6 years. From next season, it's going to be year number 7, isn't it, Pedro? I'm not mistaken. Year number 7. Να μπούμε στον 7ο χρόνο. Yeah, it's going to be the 7th. Flipping hell, bloody hell. But yeah, I can't thank people enough for their support. We've got a little community, and hope that we continue. That's all I have to say about that, really. Καλόν καλοκαίρι σε όλους. Θα εξαφανιστούμε.
Ειδικά ξέρετε όλοι ότι πάνω στο μεταγραφικό παράθυρο όποτε υπάρχει κάτι να σας κρατήσουμε ενήμερους, όχι μόνο απλά με το όνομα της μεταγραφής, αλλά να προσπαθήσουν να πιάσουν και πληροφορίες για οποιοδήποτε παίχτη ενταχθεί στη δύναμη της ομάδας μας, με κάποια συνέντευξη. And they will, any signings that we make will be on the Patreon, where we do analysis of these players. And I think I'm going to add more and more shows on the Patreon and on obviously the YouTube and on the members page and on the YouTube members area, which is right here. Oh, by the way, if you want this fanella, they will all bow. You know, it's there at the bottom. Gives you the information if you want to buy it. It's all there. We are on Instagram at CHOFTES. See, look, we should have done all of this in the first place. Yeah, we should have. Shoulda, coulda, woulda. Of course. That's it. Earlier. Oh, and thanks to Kiriako for singing. Thank you, Kiriako. Ναι, thank you, Kiriako. Που ευκαιρίες και τραγούδισες, μάλιστα. Έχασα τα ζητούτα. Μα, ειδικά εκείνο πρέπει να το δεις. Ειδικά εντάλλως ξεκίνησε, πρέπει να το δεις. Όλα τα λεφτά. Who is this and who is that? Yeah. Well, look, before we finish, boys and girls, we have to do this because, you know, we promised a song. I've done it. I've taken words from the chat, put it into my AI software, and it's the, I guess, the Champions Fiesta comments song. That's it. Bamishila Kamu. The Best Green Podcast. Can't wait for next season. Start with the mission, then you continue. If it kept raining the same rate for an hour, the whole Nicosia would have flooded. By the way, which of our players haven't scored this season? Hi guys, hope you are well. I've been in Cyprus since 1984, but this is the most complete team. Yeah, πρωταθλητές! Μπήκα για 5 λεπτά να σας χαιρετήσω. Θα σας δω μετά. Αμίσιαν Λόπ! 2, 1, 2, 3, 5, 48. Πέτρο, γιατί υποτροπίαζες? Remember this, Tassos will carry us to Champions League. Where is Tassos? Where is Stel? Η Κράσαβα ίσως να ήταν η ομάδα που μας δυσκόλεψε παραπάνω που τις υπόλοιπες μικρές. Κερδίσαμε δύσκολα και στα 2 μάτς. It's not raining, it's Berg's wrath. Smashing the sky. 2, 1, 2, 3, 5, 48. Πέτρο, γιατί υποτροπίαζες? Omonia looked elite many times this season. You lot were enjoyable to watch. Any non-Omonia fan needs to be honest with themselves and respect the football played at times this season. Madonna έφκε, σαξ. Τούτο μπορεί να θεωρηθεί και λόγος να μην ξαναπιάμε πρωτάθλημα. 2, 1, 2, 3, 5, 48. Roy's the goat man. Sorry to everyone else που του ρόφ ακούγονται μοτόρες. Αν στην επόμενη χρονιά προκριθούμε στο League Face του CL και τερματίσουμε του E στο πρωτάθλημα, το οποίο οδηγεί στα προκριματικά του CL, θα είναι επιτυχημένη χρονιά, θα είστε ευχαριστημένοι. If we're gonna keep Alpha, Berg has to force him to make laser for his eyes. Αν πιάσουμε δεξιμπαξιμένοι, Διόγκου, Ιον του Μπάτζο πρέπει να φύγει. Πιο πιθανόν Διόγκου που λυγεί το συμβολέο